Grand. Okay. Ballybougall le féchan na chaláit in éir an chaláit ar fud a Downey agus fáilte rúg go dtín stáid náisiúnta Dornálaíochta an seo lá clia. An stáid náisiúnta is sinne san Eorp, seo an chéad stáid náisiúnta san Eorp a tógiú go speisialta le Dornálaíochta. Well, tá na mrágus na firin seanocht na elites na Balti Canis tá fiche trí trid ar fad an teagan tá ihe ada amach rúm na chórthachtarí tá Casey Rock dús báid am clé agus teutó ó grífa. Casey, some great fights tonight. Se cinnta tá lantrid na éagsú le anocht agus tá mé sú go mór lena cínas fear tá si ar level anna ord agus ceapan go mai iad an sco ar siúla gine anocht. Teutó? Cinnta gan dubh mar tá lúta sinna Casey agus bhain tá sú go mór dóchasach mé tred bhí mór macrún Jonas go háirid should have leads to pulling a gear hotel in the Baltic Collie and Olympica, so it's ikke more so not to was keen the going Fich three trades Shingalore. Two fast could do not either, yeah. Two fast not either. I guess so lay ikke mornish or two scooter I guess my sort of question is to the kid only for Rickey and got it so there's a similar Special special. Now, he tried to talk on 8-2 Dearbhla Tinnelly as Doonbalgan as Bethany Doocey as Clonmel. And then I got double showcase. Tá now I go my Bert Colleen and Scott Dornálaíocht and Scott Dearbhla Tinnelly Neilstown och blin day D Sugas Browne Cave na rudi tá rolas aquí Hannah tá Ben Rickey and shins na crave na horpa agus and shin toshi trash Ben crave all and shin coma crave and Dearbhla is Colleen tuki. Ar no thought so Dornálaíocht fós agus bhí tú sam out le Canis na Amy Brothers na yeah. By Dan Dakar vi agam an chakta chakacha, you know, shin there on scale, you know, kind of top bootor one egg there on logs by Amy Brothers and Dornálaíocht Erniha. Agus ar nói ní gá go leor bailí seat óra na bhíon. Singa Holland fad óra na bhíon agus bratach na héireann agus bartach na Eorp agus bratach na Ucraine agus bratach an Dornálaíocht fad le follúnt an sean slua bailúisteach ní de slua olmhór is de fós a chu nói bai go divan hain. Ní he dir an bhóra má bhfuiltar sa bátaí Canis daoine seotóta na Leeds. Ach ní an na sin bhahastait. Beda díon se más na ríach brehanse tá John high performance on the coach lead tá Zor an agus tá Nicole head coach agus staig be turn seach na lad eile freisin bís na bótaí le Canis agus beidir thuir seach le couple test match agus feiceir go gaiir lob ach chuidir se go mór na rían mar bhain tú buan seo nach so be sé summa leis. Tá Portach an high performance nach chuil. Tá mé season sin train all man sin ó an gach mórte go gaci ina agus bhí mé tá mé an sin le haid blian inis agus thu mé hall goí na mórtas ar fad legus is átín okay hon. Agus ar nói bhí lachtú páirte go mórtas thar lear go minic nar lá. Glacham bhí mé hart ag cúpla go mórtas an blin seo Caracín na cuacín
imlína agus cosí lang go mai mér níos mó cín techt. Ach tá Seán táhachtach fannach san high performance bhfuil? Tá sé tágta golóir sin an áta fáin tú na cummórtas idirnáisiúnta tréad. Agus cén sais cúna aige dáanta? Agad? Níl. Ní leon agad le fála gomsa. Cai tú bean áil, bean cummórtas mór áil an sin agus man aon tú an bean sin, níl tú aon agad sús an sin agus anna Jackar. Right, tá muid beagnach ré mar sin leis an géadthreidin seo siod 8 kilo, siod trom gománach, ha? Tá sé trom go bhaid cinnta, agus siod an túsma den na Clann mórs, tá Dearbhla, Tinnelly, Clann Naofa, Winnie agus tá Bethany Doocey. Mar tá bhútaí tuisce sort burt Downey tá nearttaí go frisin agus bé bhirt go súil go bhís an cumasach go chuin cín hitrééis sí nacht mai dear. Se dáóg, níl Dearbhla Tinnelly 8 de déag agus níl. Doocey níl sí ach 5 bliain lís. Dornálaíocht An ógur fád. Ach tá sú héin óg fós. Tá mé fós óg. Cinnta, tá neartta mai dear tá nearttaí acu go Clann go frisin agus is táchaí go bhirt an Clann seo amachrún, so be sé sumú leis cean go seachta bé chun le sú go mór cean go sa trid. 8 í dóna gúil an meachan seos na Olympics, bhfuil? Níl am meachan seos na Olympic na Chalíní ná níl. Creekníonn sé ag 7 Lehane na Chalíní. Well nó I láda muid níos fuide gan na hí ar nílis agan fós a mé Dornálaíocht na clufií Olympicacha 2028. Agus muna mé is tubaiste. Is tubaist go Dornálaíochta achas tubaist go éirinne, nacha? Is fáin. Tugann an fear Dornálaíocht óáile gach ile óras na Cléin Olympica leis an méid is mó bean ná aon sport eile, so is betrú aonach mechan. Be sé go donna tóta nach mé? Bé cinnta go mai lú céisi sin is tuisce le sin prísport an Olympica tá an agus tá an cum cin clufid bhí tá tá sin bháil le Bunclody agus is cáilint mór cinnta go Downeycht go generalta agus ní bháin sin ach go éan frisin le, so tásúla is mé dósa go agus go méon na clufií siúla roi ach ní bheits an é go dtí machchan seo. Ní bheis, well tá ceann bháin amachrún ar nó báras agus faoi láthir sin an ceann na stábhacht ar fad. Tá Dearbhla Tinnelly, tá sí Lehane iste sa bháine sa gúine. Tásúlam cúil Bethany Doocey ag techt amach, tá sí munis, tá sí díirech hís fún agus í fáil ré. Mar dúpa 8 kilo a seo Dearbhla Tinnelly sinní an Chalín itá san gula gearag, sa gairnéal dearag agus chrúsí críomh, chrúsí bún áir Bulgaria snás nó chamáile bún cré ua sa Spáin sé sin gona na bhí mar ógánach fiúáin faochttéag mar ógánach agus an sin an Chalín seo Bethany Doocey sí siempí na héireanna ní sí fós ach 5 bliain d'aois ach bhfuil sí Lisa Browne agus Diana go mar Lisa Browne, bhí sí Lisa Mair an mór ach an Chalíneog seo fuair an óige an ceann is fearr. Mar sin, tí bhálta, tí nóméid, nó ghánóméid, tí nóméid chola bhálta agus na mis rá leatsa. Bhí de bhálta dearnach go bhíonn se an díon an seo an tí nóméid dearnach. Tíocht amach mar sin, an gairneal buí tá Bethany Doocey cuisce na bhada agus gairneal dearag leis sin éadach dearag, clogad dearag, cholathórt dearag, Dearbhla Tinnelly seo. So, cholathórt ré, réite ar láir, náir láir, agus tamad ré, chéad treid seo. Cholathórt ré, tá an réite ar mo, tá sé tórt áirdaí ró, cid go tíirech le sé ceall is deasrad, chuí meanaí na homathóirí gillann siad córa de cruise gúnaí ruidir na treideanna. Mar sin, cholathórt faoi réad feicimiid tá Downey trom ag an mirtháin seo ní len dát faoi. Mar sin, tá an chéadhát an tosaí agus
Colleen Derek as Gunwide as Colleen Gorham as Christian the Wara. I can see it. Oh, Clann scored to Chin. Kate Clann scored to Doocey Lauren Anya. She took the largest after each by that. Each just spotted to Kayla Harpe to Shadan. Colleen Shadow Marshaw, New Wide on such a T of Volta. Brancher Noi Kate Hall scored all. Lock all destined like Tinnelly and Chin. Why can't Doocey of Doocey? Theatre and Nuncy couldn't she Tinnelly sheer Rumpe and the rope to the Ben and sheer a free all. Pay the desk or take Tinnelly and Chin. And Yekele and the say what sheer a cousin a score all Patisha. Acharum the least Downey Markate like Tinnelly and Chin. I guess Hannah Hain Tom Sroon Derek. Doocey as Christian Awara. Brennan she what is trimming a Kayla Corica. Shine on Grada Tashedan of 2 kilo. Shine Tashed tread Arianos. Marshin. Lauren Anya. Oh, can't Jackson the Kito against Bethany Doocey can't desk. Scored she Stachlan and Shin. Foul the closure. Scored she Lesson Law ve Clyde. Missalin she reached. Taran she paid and Shinach. Ni Riley on Split Amshu. She had Rickey, Lauren Arne, I guess a Rachel Roller Browne. Lads, they may get a treasure shop. You may get a Morahan. Tiwish Cahan Tinnelly Machan Lord Cleanchin. Can she make a Desi? She brehara. Oh, Tarn in Doocey and Shinach. Ni Aiden let up. Score on Shin Canchin and Ocean. I can see Gimmick walk. Near Rents Brecker, so down the shimmer, she Immy walk. I guess Nidina and Tannis more so down no ein Nyart. That means thinner Cadowna. I can say here no Saul. Harinos. Doocey Chucky Keen. Van the Fish and Spell. Van the oh! I'll pay the desk out to Chinek 10 leagues. She Doocey book, but Kintach and Chin de Hain. Oh, Tashi Tarrant, Downey, Ashtach, Achni Chiushka, Tatagan, Sprik, Dorida. So, Tinnelly, Togalaham, good ass, Mean Ray, Tashi Fida, scored on she reached. Arshend, Tinnelly, Doocey Chachachna Dia, Nichi scored all more on. Dorida, Keg scored all she couple counts son Kate Voutashin, Kate Voutaguni, yet Togan the Missouri Kale, Togin Shatamal, or Noi, after Doocey Cahagalur can the Fion, not well reached, Bertha Agassi, Tichtastach, Agus, Berin Tinnelly and Schnur, a couple of in Kale, so those Berin she reached her, she even Nochter, she Tichta Nochter and Shaw. Son Dano Major knock on Voltasha, can Doocey Mahalav, a clay shinted le Baltahini at the Togal, Missouri Hale and Shin, Toto, Corungomach, Beter Goil, Beter Good and Clonmel down, Tinnelly and Key. Yeah, that's sort two smart coalition the Hinnotis go Holish about Ta Bethany Doocey to she could go brewer Tinnelly ach Feculum to Glor Downey High Bethany after she falling Niamh, who was in she Nuncy, to Dearbhla falling Niamh there because basic and Rutgo Southpaw Tinnelly go and Stucker Doocey, you know. Ach Mesa Fekidisha basic bug on it to feed a good Tinnelly, ach it's their way, which is simple. Casey been to goose at Glor Funniv, not even to Car Dornálaíocht has gone to Bantamach and Spirik nach me. Being, I guess it's Larry Gwen and Colleen Shin, I carved on Funny Van Orden Shin, I should have carved a lot during a Hain in Tucker Shin, okay, Dara and back to Shin Captain Gerdime Shake Tinnelly, Ocker, I guess, Bishin and, you know, Flu Shock me says, guy in a bear. Castlebar, Marky Pest, Casey Rock, in Dal and Scale, Jim Rock, and the Dornálaíocht BEO, Nachwed, Doylem, Sagon Antasiri, but Intach and Dornálaíocht Jim Rock. Agus, well, Nachanini, come on, Martian and Darba, oh, Clonn Holland and Dalton Chin, get Tinnelly, Shachlan, Eddingeel, Welsh, and Agus Rish Dearbhla, Penny, she what is trimmer, no, Doocey, Tashi Moore, Tashi Oscarach, Tashi An Junta. Ballybougall, Agus and Rachel is the Antrim Shinnigs are allish. Right, lads, come on. Na Backlabe, Tarrant dedicated to the Stech, on the Canama score out to Gadisha, Edish and thought about the shot, like Tinnelly. Ni Henachul, Doocey, Tiachan Keen, Toshi, Tiachan Keen, Ach,
ach ní tí scóráil le mórán, bhfuil ní mórán scóráil sin le lá an áine ach an eile a strachart sa target, bolla faoi chéile, agus dóigh bhaine géar an réiteoir lob. Idí esanis, leis ríist. Bíon Dornálaí gur a buntáiste áiltíiste, bheice siad a bheice na moltóirí, bhfuil duine cín san an duine bhla na hasnacha agus sin áit má bhfuiln tú duine na hasnacha sin áit an tí cuma ceann deasach dúsín sin an péidir tí cín an cambós deise cuití lé fós agus tá an chohíon an si sin tá an Tinnelly ar eis a ríistí héin agus lendaí tí héin ceann má an slóin seo agus iad a grísa an na beste agus ní hála í grísa tá sé tre má olbhaithe a ggóir na hócáide seo lámh yes líd chumachchan sin ag Tinnelly agus a Doocey tíochtasteach ríis tá sé leor tarrant agus strachailt anseo agus cosint ba cuma cáma péad más ggóiltin sin ag Tinnelly a chu bhlacail si an canas fearr ar fad deile lé chuir si sos na Downey díreach ag an nám ceap an darbáta anseo agus a ríist tá siad a strachailt agus a ríist tá Tinnelly tíochan cín agus níl lochtaíocht an na burstí ní te sásta bhfuil an gramú se arsúil Dearbhla go bheicidís tiile tá sí caiint an réitear a caiint Tinnelly is agus breann se bhfuil sé cepa go mún bhíleán atá ar a sin mar ngeall go bhfuil an treid bhfuil it strachad tíobhste bhádro vinnig tein Tinnelly na dí scóráil siach Doocey a feire ar a seans tein sí stechan íochttar an sin steach beganí leis an gleican an sin agus beganí níisiil de an réitear le a bheith anchúramach go deo leis an gleican darbát an seo an tá dátrab bhí ar seinol le hen seo Casey Rock agus Toto béidir a réig an chrug sé an chéadhváta go Tinnelly agus déantán lo. Na déras me sin eita idir sé bris má sé de heile agus sin deire le báta a dó. Casey, tá som me leit nuair seo, cad a ceaptú? Ceap mé go raibh an ceann sin bhd níos cóngraí an céad ceann is léir go bhfuil lámh clé an láidir an sin ag Dearbhla Tinnelly a cai Doocey chuna chuineáil siar an lámh clé sin ach tháinig Doocey amach ag tús an beta sin agus bhí si géir tríal níos má dhéanamh i mo Tá go leor strachailt agus tarrant agus stoppas a treid nach chuil. Tá cinnta seán nach tá go leor funne bhús is freisin í mí a bh tús chébbáta agus darna bát freisin nach cisan thuca bar Clann tá Doocey chud a brúar ach agus tá Dearbhla sin tá sí fáil choúsa Bethany duine nutí tá sí fáil ar a counterattack an sin Tinnelly ach ceaping go bé cisan thuca bar Downey tá sáirtróide nach sé sumir cecha mé trí agus bhfuil Tinnelly beganí chun cín a gcónaí na bhúid sead cormanis, Casey? Ceap féin go bhfuil Tinnelly chun ach brahan chun hórtar máta dearna. Ok, an báta dearnach mar sin agus sé an báta chaisiad ghalabhain ar na brethónin seo tá Tinnelly cacha leor Downey seo berin seach sí Doocey tá tíochtasteach agus ní muidir gúsáid an chóras Americánach an seo mar siad a hainníos leis na Americánaí muna bhfuil tú scórán hain má tá tú dul chun cín tugann siad an ómás chuiteach ní hí len 6 córas agan seo caithe siad an seo néad an camad na Downey eiceáil go bhfuil siad a lendáil agus a go bhfuil steach a rééis agus Doocey de na 7,000 díal Tinnelly a bhrú siad bhfuilinn si ceannach anár des cí na gáirta ní raige le tá vertiáil tarseach tá sé sin inis siléir go má go le verti tarsú an se agus a ríist tá réitiúr a rá le Bethany Doocey na Downey a chuneáil suas an sin asúla nach chuí si éon fuagra effigiúil mar bantar hálann tú pointí ar rudí mar sin Doocey teachan cíine na sin ríist agus tá sí scóráil le bhfuil an fuinneamh go leor chun fuinneamh cáilte ag Tinnelly mar sí Doocey tá chan cín agus breann se bhfuil Bethany bhfuil Tinnelly beganín beag bídeach an sin bhfuil siad is stack a lá an áirláid agus go dí smó fuinneamh fáchaí ag Bethany Doocey ach ríist tá sin an sin agus tá Tinnelly geirí chas an sin
ní airíonn léir an réiteoide iste Antrim agus tá choilgáir na choile fointe choile cúide seamach agus ní léiream sa go Tinnelly scóráil go háirid mar a bhí si san géadmhálta ach mar tá Doocey iste na mólach a guns agus i ríis tá siad a lá an áne agus tochailt agus strachailt ó chéile agus gon mór an scóráil á dhéanamh siad an meach an mór scóráil Tinnelly can deasan sin rug siad a ríist tá Doocey i léimreach stechan sin agus caha Downey agus níor scóráil si tá sí sin níochttar ríist réiteoid rá Cynnig swas cynnig I swas na Clyde na a hain chipisteach. Doocey. Nis tiap Frankeen. Scored on Jig on the one and chin. With Tinnelly man half the ash. So the home of the hider knocking and see about her. Agus and see no met. And very gifty after see no met and ish. So the bounty is shock on the marach go hard. The shadow year of Stan Castakov. That shen no met there no. On no net is Kearney all contest. Stach. Need some score on chin. Doocey, well she stach at a gloshi, ach well she lesson, Tiwish on Downey, agus Kahatu on alt, knuckle part of the glove, Shanan real, Erenos, agus skin to walk on the rate, the Mulhuddart, Shinach Keta, need some Keta score all Tishte, agus Tashel Tamti, Kele, Shine, Shintirin no Trudder. You don't know good more on that, sub. Well, Toto? You don't make. Kids hurts go Doocey héisgur sé duna runsaí le chéamh ábáta ach sa tíobáta cheap mar gur sí beag an níos glide sa tíobáta ach be sé simla go dtíar na Mulhuddart ach Kids hurts cumla tar vis a Jodel le Kids hurts go Bert Downey hís áta spantas tu go Bert Downey agus Bhreime gur Dearbhla Tinnelly beag an íon torseach san báta dearnach sin mar a thugtar raid flat-footed mar dearna bhí sí fanal san áit céanna Shauna Capmaker, Gurhanig, Doocey Rai, about the shin, Gamavi ship, Bugga, Contosig, Nismo, August, Captain Browne, Tinnelly, Anna Tershak, Akfi, Visor, Ga, Bauta, Eki, Ektu, so it's there to make Tersha Urksa, so true about that. So, Tabisha Horka Tinnelly, what does it talk? Captain Shay. Toto. It again better a split, yeah, which is similar. Greg, what you dish? Oh! I shall go to Doocey. I can study the shampoo of washing on Fletching. Our own tools, she needs to start and unseen. Should I issue the Sean? My dear is down in Mulhuddart, better a shin, my dear, the whole Mulhuddart different, my dear. So, forcing kids in Hurtska, Tinnelly, Rickey Shachmilio, a better and Ruta Haska, Doocey. Garashi, Gara, Nunti, or Gooney, Agus, basically been a haste. Shag's gone out. Few on lab other region door about the Ficker Umsa Gora Tinnelly, Faltush. Fi Fiuka, Doocey Susan, and a pace and shin on Lewis, August, Cap May, and tree about to make Shay Eki, Cap May Yarna, Tinnelly, and made us mo, Sakade about August like Tucson and Dar about Ach fi na brehún éon líntse éon go. Yeah, sé eisech mai Cúigeach go rá fúsi. Mai dimmer cheimime bheith chéar ábáta beidir gur Tinnelly beidir bhar sí níos glunne na bulí níos glunne ach sa tíobáta gur Doocey bháin níos glunne ach. Tháinig sí agus tháinig sí steach. Agus beidir gur Spáin Dearbhla Tinnelly grosí beag an tuise agus beidir go chuirte sin na naí frisin beag an. So be sé simú cad bhí na Mulhuddart tógáil le seach ag an ná cinna. Well, bers charíní an nó gur nó Dearbhla Tinnelly níteach 8 bliain na déag agus Bethany Doocey as Cuisteán óhara. Nista, críomh na héir na lít go te siar a bhiccio go Cuisteán óhara. Críomhacha eile éireann ní hain mór an acu go muo a tá ceanna mí I siar a tsinnis agus fair play. Nis bei chéadbhá talibes ainar nói na fid ceadacha hocht. Ceadacha 8 kilo an chéad ceanna le. Paudraig Downey and I Rickey Nesbitt. Can I happen to go on the thread show, lads? Yeah, be sé simú go má, tá Rickey Nesbitt tá sé ar a fód le scahama agus tá neartaige bhí sin na críomh na Europa sin agus críomh down sin Europa a rábblion chun agus rú sé críomh na héireann
and sin the guys freshen ach poor Downey freshen ta free feed over brute get freshen agus Isha Tanata he get traded and ocean to get here and freshen so which is similar narira getting Osha Tá Rickey Nesbitt Casey tá sé písamán mór tá sé tici seach blian dís tá tahi Tá lá taí ag Rickey tá sé is anam mór clisan tú ag ga cuiile blion tá sé craibh na hhéan agus tá sé ar fear na hhéan faoi láthir chomá bhí sé craibh an down agus craibh na hórpa an sin inirí agus dairigh go má leisú sé má ceapan sa cluthe ceithú ceannis agus ceapan go bhfuil an cean seo aige. Captain go mór sé se. Well, réad an burt an léins caite ar gábhlí na hinnis craibh cúg ola chomá agus bhí an bua ag Nesbitt ach tá Paudraig Downey tá sé fósaigh ag tá sé fáin níos fear chuile trid. Sinné mar sin an Gentí dearg an sin Paudraig Downey as bil fediste na Rickey Nesbitt freshen as an Holy Family Coban sin ní mé an fediste tá sé sin ar ná a fós an dréhead so ledóg ní sóige tá Paudraig Downey Rickey Nesbitt leis an taí agus Nesbitt tá istisam out san Gabriel leis an festis gorum an sin 48 kilo dálinn scéil tá gist an seo agus well mar let ní skiltar ar ní skiltar am éana tá sé chahéadar a charnáid tá sé fíor chrúa amach agus amach tá sé atá gal misisiú a chéile san sa géad bhil tá sé a bhíon san gúnaí céim freil Clann chun deascóráiltin sin ag Downey scíad amach an láimh clé stíleanna éagsú acap agus ríist Downey áil chun cín a tarint nach Nesbitt a fannach leis an taithí an sin Downey gáil isteach íochtar an sin nach Downey Nesbitt a fannach leis an sin níos tá Downey scíad amach an láimh clé sin agus hana hain tá an láimh clé sin tá Bethany subláide is féidir rá go Nesbitt sa géad bhát an seach ní lá nach an chéad a bhát sa Stad Náisiúnta agus siad an 48 kilo an sin. Mlár an áine isteach sa gúine tá Rickey Nesbitt gead a bheith socrú síos agus gead a bailach a cíntáil a bhil isteach ar an láimh clé sin. An láimh clé tá tíocht amach anscipaí mar a bheith rásúrán. Berin sin ar a charíist tá Downey Beganín bebíideach níos scipaí a isteach an sin agus scóran sin 48 kilo. Críomh na héireann, críomh a Leeds BEO an seo ar TG Cahir agus antacicht ag chulagan an seach anúmas ar nóí a Spáins go chulagáir nolí an just sa stáid náisiúnta. Iad an mór, íon an ceart glán fós scóra an Nesbitt an sin a chuineal a gúil med hain tardín seach ní éidirn leis níl Downey an ar a harlín se lá an áine tá gan misisiúr. Tá can deas an sin péide ó Rickey Nesbitt rug se go háil an sin ar an dá gáirna is fearr a scóráilú a fós agus tá Nesbitt sin is Spáint is dóillimsa a chud taithí a fannacht an sin tá dheachtasteach a fannach le na chéile córic agus inis tá sé teachta dír nó beidir fáil cheanna saoir an stíl a bhí an cean áling scóráiltin sin ag Downey suas gláán faoi níl a bhfuil se an nuair sin as tá sé de taobh suas an sin deireadh le báta hína tótó bhfuil hééis sé suas an tíochas ag an Dearbhlach. Cínte, bhí sé a suspáin sin de réir green trid go le raí fecinn go Rickey pás seasta trid ach céad is go Downey tá sé duine a dhíhil an sin ach tá just a Rickey sin just spáins beag an taithí beag an glicanas tá sé fiúna sé jab duine sé jabs bhúscann sé mach sin sidí agus even tarann sé seach Tegann sé seach páric an sin agus leachas céim is dheafann sé a contract an sidí se so Casey cad ceapta go héad bhóta sin. Cínta ceapan go Browne Nesbitt an sin tá sé anna compórda go seach sin agus tá Downey ag denmh seach níhol tá sé agus tá sé ag denmh gomáin ar hagann sé isteach ceapan go an taithí atá ag Nesbitt tá sé denmh ag gomáin sin. Ar nó í rú Downey críomh
Clitsfechan fí rábhlíonn agus fithe a chu ríos chur béimir tá Nesbitt ar an mór le fada tá sé 7 bliana fíl agus tá sé a lán le taithí sin chéad nóméad gan Fred hí Downey sámachal láimh cléisisin agus bhí sé scóráil cabhair ceann scóráil an sin nach Nesbitt a ríist a fanachtain sin lá an áine go bheice sé Gechid an tablín sé péidir Nesbitt a ríist an taithí ag cén sé isteach blocáilinn sé ceann agus chun sé chloigeann sos síos fannacht a fannacht sé an policy bheits ag Downey ná bhfuil na dhé gan éon seans a chóirt go Nesbitt sucrú síos tá sé an éasca rá se an dechar é dhéanana tá rá le berin sin a Nesbitt go déas a choríisteach le Nesbitt agus berin sé héanaar stechan sin ceann gar go má go nniugáin a lá an áine agus siad spéráil go déas a chéile feidir a chéile gensaí godaman sin sinna Rickey Nesbitt agus gensaí dearag Paudraig Downey. Mór an átrúcht am an amach go Nesbitt chun cín hééis sin chéadhhailta sin scólan sé ceann stechan sin ar glíomhrach agus Downey Nesbitt ó ní scóla ceartrach am sin dá ríadach Nesbitt inis Browne agus a feire ar a hens agus na hain séisteach agus na ecinn sé éon ligecht chudinn sé combo dónú tí go gádaí le chéile. Mar sin ar an áine ríist agus siad a feire a chéile Nesbitt leis an taithí can deas péidir deas canál in sin agus a gimachhaid. Mór a bhá go sé gimachhaid mar bhí Tinnelly sin berin sé ríiste. Downey duna canál inis. Tá sé brehead choúid í gan sé éon a bhotún í len Doocey agus Rickey Nesbitt gar an chríomh se a ruchtáil tíochtta go héanta sé fásanna sé ríist. Bhí sé rud céanna san nóméid dearnach gan chéadhhailta sé fása ríist agus is scóráil na gan na Clann agus ní sé sin éasca go háil is fad. Is móistir ceartain an fearse na a cheapá go bhfuil sé titim siar tagann sé leis le dáú berin sé le canáil an éidir steachtíadach ar an ngéal an sin réitir a ráis brena chun suas an chloigeanna bhí sé giste an sin de samach a réanos berin Downey ceann deas ba Downey a ríist tá Nesbitt chóglic tá Downey réide an nonsaí tá Nesbitt an sin agus tein sé dír ar éon ligecht atá an gáda Downey seachtar sé ríis lá an áine don dárabáta an seo agus síú mé chaid an báta ar nói rís Nesbitt sálan go deo an Dornálaí an chátran putsi gar achtar tá sé go hálan ar fa fri ansaí ní an dótfí a chud sé head cín spáin má sé siar chud sálan sin ní le sé sesla cá le hí me go méidir go seobóting i bhír siúla fe secondige sé be go níon lu a bheith aonna sin nach chfuil Casey Tá sé cínta tháinig Downey Ryan sin sa bhaita sin ach fós ceap mar d'ir tá Nesbitt annig tá is ag nuirtá nuirtá Downey teach le hain ansí tá is ag Nesbitt bhfuil sé ag teach agus tá sé níos tapúla ná agus é fáis ansí. agus beag nach gúnaí berin sé. Keitty, gan Downey. Clyde an tuairce Downey, like, we just saw tústa se báil sin agus Rickey an leis an chéabáil. Sort agus ceapmús gur sé go tíach seachtras ach lebá tríd sin ar hosan Rickey Nesbitt puchas sús an péis agus háir sin cían agus just feiceann gur sé beagán níos glicas tríd agus beag ach Clyde an tuairce pár Downey sé fósán ach beidir beagán go glicas ag Nesbitt. Sé an báta deannach mar sin síú méid an báta ciniúnach a ríide a cholasréid agus ní an dót faoi nach tu go Downey machanis agus béis sé a 7,000 díal Downey a lendáil ar Nesbitt ach tá sé dechar tíideach agus secondúnach an sin a Nesbitt a chloigeann as an ealach agus cin a scóráil sé héin ar éis mar sin héin deá an glicas atá ban Downey ús a go leor fuinnihanis Tarrant go leor bulí ach na mé bheith scóráil ach tá sé mar tóta tá sé 7,000 díal berin sin ar go leor díach an amaiseach leanna sí gá bhaithe sin agus Caithe Downey ceapan beganí níos fearr berin Nesbitt sin go déas choúid beag nach go gúnaí ar a cheapá go bhfuil
Downey teachn cín tá Nesbitt in sin agus críochná tá Downey fion ó bhil na dhé gearra chúneáil agus chuisteach sa gúine agus gearra ach tagan Nesbitt amach an Europa. Tar in Cherry nuair sin contest scóráil an nuair sin agus inis Browne Downey go méidir go bhfuil luigecht an gáda Nesbitt go semach a leisna Nesbitt a ríist ag scóráil se leis an láflíocht. Tá antreid go deona sin réitúir a rá le Nesbitt an chluigean a chuneáil suas an seo san bouta dearnacha má cháilíonn Paudraig Downey an treid seo tá mar ráile bhfuil a 8,000 díal diontaige an é fear atá go hálainn fad. Cuide gan ealaí siofalin sin ag Rickey Nesbitt a lá an áine agus i gimimecht bhaine cean deisteisteach a glóisisin sin a scóráil Nesbitt scóráil sé sin go hálainn fad agus bíonn sé fear a gcónaí a dtí peann sé teachtasteach agus tá Downey á isteach tá sé gar a bheasca leis ní mór an am fáca dhéige agus tíirne go buinte se go sin má go gaiise Nesbitt a leagad amach má tá leis an treid seo a grúchtáil ach sin an Mulhuddart beidir nach chuide a feiceáil rud céan tá mi sé ceáil. Ó can deasan sin ríist bud amháin le tá ferse duchte tíir a fríhansaí. Ní acha me léidir go háil i ríist scóráiln sé siar leis ar na sála, dionann sé jig beag bídeach, fanan sin sin go de go Downey isteach, a ríist an counterpunching an fríhansaí, scóráilte bud amháin eige blocáiln sé ceann bhaid Downey an nuair se a ríist. Tá sé chu sleann le ascan, tá sé gimimecht, do glúiseach, tá sé an dechar éon bhuiile ceart áil ar a bheirseo. Tá sé chu sciúpaí sin chu cliste sin leis na cosa. Mar sin lá an áin níos na máta dearnachan seo, seo dar nói ceiricha 8 kg agus Rickey Nesbitt dréadátha sin an Kearney goram agus Paudraig Downey as Common St. John Bosco dréadátha trína an fearr atá san Yancy dearag sa Gabriel dearag agus tá sé deanna ghéal. Chosí sin a hangár chu gíal Rickey Nesbitt sin troin ar landáil sé sin mar a bhí fuinne le tan treid thar tótó. Kitty, yeah, sort of threads a two skidera agus kids and source Bert Downey agus go hol Paudraig Downey with your fair hook shot dog so churus Savania agus which I saw down lot mates for the winter yeah and then Rickey Nesbitt you should have to spawn chin feculum o dera threads the regular threads got a right where Rickey just tiach the shach agus you beg on clicking this agus a chi we should get on beg on these move these comfort na Paudraig kids and skirk first but just similar to the years and motor Tá stíl áil in Nesbitt nach bhfuil. Tá sé go hála sesbet leanúil. Feice man inis. Bhí muin mícheart sa géad ceann. Féidir meach man mícheart sa dára ceann. Ní dóla mai a chuicíns. Ní dóla mai mar sin. Champion for 2023 on a 3-2 decision. In the blue corner, bhí dá deara go tosaí teachta na trúra go na náide. Bhí cinnte seán ach Tíadó. Yeah, well tá ná eice ceá beidir bh tíadóán ach gus kids Urca Downey rin se sá down agus fuair cuppa géimear First gamer Rickey has a couple of ach bhí na bull níos láide tíocht bhfuil Rickey agus bhí sé beag an níos láidir agus beidir go ben a hasó na siú deire ach bhí sé simú go a hána muta maidir bhí mas mícheart a chéige an ach ag déala ní multú muid ach be sé simú leis. Híd mis sin is gomeachta brethún ar éon ru leis sin ach tíadó. Se ceap mé féin go meic siad ar fad ar an go leis an ceann sin comá ach nó tháinig Downey isteach bhí sé deanam isteach ní an tamar fad níor stub sé ó hús deire agus is lead anna cruúa é comá agus bhí sé go hinnta freisin ach ceap mé grabh Nesbitt níos glic agus níos fear ag teach chuntóigh níos mó agus níos compórdaach is cinnta leis na taithí ótá aige beic sé compórdaach go leir isteach an sin. Na bhuiine gáil timppla le muna le hálann sin sa stáid náisiúnta sin ráthreid críochnaíonn se agan chéann sé sin bud fiche hín treid fácaí.
Two smile and hype Súdam gur thug sé potta mealaí go a scór. Réanos. Sinné se a chétra déis na Chloe Gabriel as Mulhuddart nach lia na Nicole Clyne as Antrim. Casey Iniston Fubshaw. Chloe Gabriel tá sí go héach is Colleen ógaí chomá Neilstown ní bliana ag díis. Tá ben ó híos ag craobh na hórpa faoi is ceapan grúise go bhí ní ag agus tá sí Colleen ínta chomá Nicole Clyde, tá Nicole éis bugus sús agus síos I meachan bhí si 5 kilo am líon caite agus bug si síos go carcha 8 chun go chuig an Commonwealth Games ag carcha 8 kilo agus inis feicimidí sa réig an Chloe Gabriel 5 kilo so Déanam go meach tred chorm go ceapan go bhfuil tríd chorm ag teach an seo ínta. Feicimid linn mar sin so gáneal dearach mar sin tá Chloe Gabriel as Mulhuddart nach lia na Nicole Clyde as na Glenty in Antrim. Mulla náin scaga méisiad lá náin réitear a glécharab leis go breanhar in seo BEO an stád náisiúnta agus seo an tíba tred an seo an tróna seo agan siad 2 kilo a seo beganí níos trimmin a bhíon bheitlead sa ball agus ríist a sé seo tosaí amach fiochhar go agus bhean godaman sin Nicole Clyde Ger a ghalchan cín lán an óra fada agus í ger a scóra le scóran si can all an sin steach an na hasnach a scóran si agus tá Chloe Gabriel som Nancy Jarrett festus Jarrett is glogad Jarrett lá an áin seo agus níte a spára le chéile fusin tú an loch féchan an seo agus idir rá move Tá sé rá is a bertgánaí tá sé anteachar ag Dornálaíocht de lá an áin sin de géiste le tróracha í dóid an bhuisin sin táda a réile. Réitear an siar an sin agus tá rud a cí mícheart le clogad Chloe Gabriel tá fáisceann faoin mnáil tá sé imethe agus tá sé réisinis siar a lá an áin agus déta siad leanach orb an seo. Ar dúch me siad 2 kilo an seo agus tá clogad an is ríist I tá subláid an uairse de Nicole Clyde can descóráilta sin ag Nicole í fannach le na seans crumpta síos ach tá dá orm Clyde tíochttasteach go deasan sin ní chéile agus dí seo beit go bí tá scóir sí tá gunsaí a réanos tá Nicole Clyde a gunsaí Dyna na hansathe ber an Gabriel lera agus í I tíochttasteach an tá dátrúbadí seo a réanos agus cinál péireáil in bhirte scóráil go deasan sin ní len dat faoi lá an áin I bhirte scóráil head cín John Mangan in sin as gaiir a gaiile bheith ar náid sin an réiteoidir sin fergúir an nirid sin taithí aige bheith na réiteoir bheith na bhreithún bheith na chóteálaí freisin agus ferangéir sa bháine ní lici se le éon séiteoireachta ar bun bailach amháin nó bailach eile. A réanos a géad bhálta se teachcha chaile coppacán all in scóráil sin ag Nicole Clyde crumman Gabriel síos ní sam cen fá scóráil si héin can de péidir deasanis seo dáchá tá sé seo tíobh suas staríide Tá pusa héh go meirteach go an seo ní lena I dat faoi gun troí gan teise cén fá go meach sin an fá go bhfuil siad dá agus lena bhíonn se hart siad de card is fád ar Downey ach Nicole Clyde scóráil go dá péidir deasa an Clyde Bhín táran sin mar is spec na scóráil Gabriel an uppercut deach na níos an báta sin an báta scarach an ag bud fós nach é. I sé sórbáta é sin Bert Colleen ag cahabh gachar atá acu agus Níl sam cén trochach mé an cean sin tá sé. An te chud ar bhí bhirte scóráil. Bhí Katie bhí persta scóil bhí like common cousins bhí Nicole Clyde bhí si an tús go dead bhí si go brewer Chloe ach ceidir go Chloe bhí si tíochtta bheis le ceann na péidir gláán agus sábáta teo go dtí seo agus ach beidir began beidir Nicole Clyde go beidir began níos go nóí ná beidir Chloe ach Tógad head bhaid Chloe ní tadá nach an airad like so. Amantí pleanín si oscailte go má agus Gabriel má an si for si cúpla seansar agus scóráil síoch
má hagad dí seacha huscail agus bhí sin sin béar Gabriel ara. Cínti, so ba sé suma ceithre léon dar na bótainna sacha. Sár tús leis sé an fár tháinig go seo, sé an áte tá an smís, sé an áte tá poca, sé an áte go bhfuil na hairachas do bhach an fataí. Má lá an áine ríis, tá sé an báte. Tá sé tosaí mar síoch benver se toseach má chríochtain se an síomha ar báta. Agus a ríis sí Nicole Clyde atá deanna na honsaí ar fad. Tá Gabriel sin Nancy dearag. Éine dearag tá sí fanna ché scóráil in sí. Tá sí hir ríis teachtasteach an berteach go scóráil na ríis a Gabriel ceann deasteach ar a busan sin. Wai Gabriel Nicole teachtain cín. Ríis scóráil na Gabriel go hálan in sin agus berin sí ar Nicole agus ceanáil in a láb an sin. Cinte tá Gabriel de scóráil díosár ag tús an dára bátan seo ní lena dát faoi. Ríis tá sí brethar agus sí can sí meach an láb clé, steach a ríis, steach le Nicole, steach sa mólach ní scóráil in sí berin siad ar a chéile ach tí stop ná stéin ach a caha a dáirna can deas a ríis be Nicole. Nicole is gur a ghoil leis mar rinne sí sa géad ó bháta sé sin na scóráil a ghoil isteach sa scóráil in sí ach tá Gabriel le fannach le hí sé a gugad tá sí fannach le sin gáin sin suas faoi sin an uppercut tá sí fannach le sin go bheice sí go hálan bhaid Nicole Clyde steachtíach ar an gíal ar a trún péirid sin in dhéchéile agus baidteid scóráil in sí ríis scóráil in sí chudinn sí Gabriel sí rumpa sa gairneal díadach híos fóban seo agus héad a cead a bheith lasca chéile níl stop ná stéanna níl táda an seo gága ríis Gabriel brethir Nicole agus sí tíochtasteach cíine go bhí Nicole Clyde leis an Nancy goram agus go bhí Chloe Gabriel leis Mulhuddart an Gancy I dearag an dára bátan seo an teachtaí teire an dára bát agus Nicole a isteach agus í scóráil Gabriel isteach an gár de an ísisiil an sin ag Gabriel agus well mar sin hain ba plan maithe sin rug sí go hálan in sin ar Nicole I teachtarsteach Gabriel I teachtar sin is buinn sí cánasteach an na hasnacha ach a ríist Nicole ga pica go deas le lábhias Gabriel I geirí harant sesta náine má chalár an náine tá siad na fá Nicole a scóráil can deas an lá léin sin Nicole tá sé seo ar bá ága deas ar fad Gabriel I géalú a Nicole an sin siar ar a cutsa seo an bátas fuite dead in médiamh a siad fós an sin agus héad a liúr péad álan mai Nicole Clyde péad álan ar fad steach a ní chéile an sin ach ríis tag an tucha Gabriel a reis péad álan hí na cosa gimimecht an sin Gabriel is stoil am thug sí péad Antrim an sin in ní chéile agus tá sí an bháil agus an trom chosach bhil siar go dtíon Kearney nach bhfuil. Tá baita eile an sco é sin ceann dechar ach tá glúiseach de álan ag Chloe Gabriel ach níl sí cahabhnar hagann sí amach das na glúiseach caithí sí níos modern a cahabhnar tá sí teach amach ó na glúiseachtaí sin gachóir hagann sí isteach a hain an tí ceap an ghfuil Nicole Clyde Berin siar tá sí fandach léin sin nach chuil. Tá cínti maidir Casey tá sí úsca chuigh go máin sin Chloe agus a fós é tá sí fág níam go leor mar tá Nicole Clyde tá sí tá glór funne bhí Nicole agus tá sí fág nearchbulí glána ach cid rucha Chloe Bride ach tíapin dead about sin dead sí bhín na cosa mai hí sí trom chosa chuid siar gus fuair sí cuppa ceann bullet sin dead ach cid an tuairt go Chloe Bride tá Gabriel tá bhs go mai a fós caiir sí be gan níos bheith teachtar reis ar an nótaí go mai céanna. Se hagann báta trí se é báta na cinneún na bheiceá sin agaí agus mar a dúch na feicimuid ru an ceart am ará gur a Gabriel a fáil torseach an sin san cúg second déag dearnach agus gur sí anháil áid siar go dtí an cúne. Se an báta dearnach an is agus gan tada idir na Dornálaí seo ríist an Gancy goram Nicole Clyde as Antrim agus Chloe Gabriel as Mulhuddart agus siod 52 kilo siod an ráchan 52 kilo agus ríist an tescóráil san sin Gabriel
Nicole, Rís Berin Shearak, Peter all in Shin, Carnish Jazz, Carnish Clay, Carn Ellen Shin, Hahan Nicole, Cat Fragravek, Ershaw, and Ancino Major, Shadanot, Hastings on Fujiv Edfad, like I said, the Cat Downey, the more on school, I'll just put it on Fairish and let's go, Freya, Gabriel, Clann, Uppercut, Sus Feen, Shinach, Need Shrishi on the spirit of Berinkhead, the code, Berinchig Dasser, Gabriel got a stachanish, he get a stach because he won on the Hasnachi, Stachan the Hasnachi, get a Nicole, a horse show, I guess Tashi, Nervincha Triste, Tashi Scoral, Tashi Jana, Nies Fair, a Shinnan size trud, a tag Gabriel, a year, Scoral Chish Live Clay, Kahan Nicole, a half Keenish, Taganchi. After Fragra, Nisha, Nicole Gunsi, and the Hasnach in Shin, Berin Shearer, Jackal Raw, Gabriel Account, Usa Galore Funyan, August Eileen Lane, Spirit went to map, Hashi paid in Shin, After Shrish, the Spirit, because near Score all she, Rish Gabriel, Janagamanish, some Malta, Terran of Shaw, Berin She Rish Terra, Nicole, Elaine Ragra, Feckerum Free Law, Erenos, and guard the Rish, Kunyani, Shilla Gabriel, Nicole, a Tichtach, August Dearbhla, Slaying the Merle, Gabriel, a Wallistach, August the Hunsi Yana, he's in the Yachter, Gahadit, Nahasnechi, Marshinan Arts, 1 and 2 and Funyev, as the Kayla Kodak, ma 1 and 2 years and a Hasnechi. Nicole, the get a Kriach Madek, they shall know to Chascolargy, Perry Das and Gene Kayla, Achta, Gabriel Fashion, the Scoral. After Nicole, Kashi Scoral, Gabriel, the Tiachtamach Shadanot, some Bautado, Hossa Gabriel, the Tussi, and Pina Hamaguchi Turshu, some Malta Shaka, and Tredgajo and Shaka, Scoral Gabriel Gas and Shin, Swasfi, Uppercut all in your fire, Clann and Shin, Nicole. I get a hechterstech, score on cheese love jazz father. He told him to score on cheese. Score on cheese with the gunch and love Clyde. Why Nicole, Lishing see Gorman shall start now. Shunta, Rish Tashi, Kriach to Gama, Nicole, Clyde, Kriach to Gama, on Vouter Shaw, or the Gabriel Gama Sigade. Geert Numed kan zien about the Shakni Tata Antrim, as she get a tiste, Shine, Tugan Shed Barrow, lads, and ladies of friends. We shame. Sort first got out, first panel in Chinda, who should sort of sponsors, Tuska Zeta, I guess, Bishop Simon Zetrigal, throw a Birmar, two supporters, and kept my girl Chloe Gabriel, be two smarky, and Nagger Threads, and about the lab, I could. You can see about Hunting Nicole, Clyde, and a telephone of, I guess, you should have heard in that anyway, but only so, Bishop Simul can't even cost the Monterey. Okay, Casey Rock, Catu the Chlig and the Hullerim Lock and Ish. No, sore tradition, Homa, Cap Greg Crow, took a Chloe on Tamar Fudge, near Culture and Crushing, beer he needs more, Kahab Capsha. When we did Father Thurston, Nicole. Champion at 52 kilo on a 3-2 decision. Oh, Gare. In the blue corner. Hey! Antrim. And give it up for worthy opponent. Right, now Martin, see Fred's Fecky Agans gone out and Fredchen. Reached near on the Browne and got see and I do killing session and pushing to see and I do split decision. Hug Volton, Hug Lehane, seeking a Vauber, Nicole Clyde, because Bede, a Vauber, Cleo game. Spanish, Spanish. Chudí agus chama agus a bhí an treidsin because ní rád na Mulhuddart réongá agus sin rud má do riide nóir nach bíon. An deacair léamh agus an deacair amach cén fáil thug trúr, cén fáil thug Bertin treid go Gabriel, nó go Chloe Gabriel ach stoi do riide
méid a chonig muid an seog, bin an rud céine í muid ceapna níis. Níis tá muid a gáil suas ard. Níis tá na leid mór a takeiste. Ce tá seog, Chloe? No, Casey. Chloe. Tá tú gafa leis an céitú. Tá. No, tá gídas again agus Willie John McCartney go bhá, go animal le nágan orthú. Tá mé suag mór leis an trid seo ceapan go bhah tá na trid na nó go dó plus tá siad gcónaí go híntaach agus buin am antána bhasan as Browne orthú nílas agus cén cuí an neacaí siad. Tá níos mó ná an cean seo. Tá tainna bhaid sa bhfuil, gítá sa bhfuil. Tá Tanháin ri gítas Tanháin ar chéile, srud mu chéile agus fréine mu le chéile ar na blianta, so Tanháin ar chéile ach yeah, there's an gúine letra William John Carton agus gan mór fisa bí búmáin réidige ach tá sam rudháin fi gítas is táchaí a gítas ní 7 km fiad agus tá sam má air leis not, tá sé ceann len táchaí sa trúmbachans ach kids mór tá rud mór naid seanis William Jamie Carton agus tá sé súla rimre cin, so ba sé simú. So, gítas, dis an cacas a nai William Jamie Carton an seo agus siata nuocha dó. Siata iad na buachalí móra. Éidir go bheceach maid duna cínte ar a ganhás. San trid seo, ní chud a teínta stoilm a bhaine be. Ach, scínte gohfuil na madarí móra, scínte gohfuil an capáir deag na merst. Na gíide sang ben lá desnú lá lé tá gítas tá be Carton istin sin áfri go gafrin agus hábóla ó an scóráilte an seo agus bhacha mu ige túra mu gítas ní bhacha mu leis an slunne fi láir go mu déanna gítas agus sé gítas itá leis na mitógaí dearach an seo agus gearach an cí. Na Carton an gymach ar nói as an Jarag agus chuisiad nó gítas go muisce tas a cáir na gorum nach leis na mitógaí gorum sinné gítas agus an tá batrú fé láir deacar amantí deacar na bátaí trúmdach an seo I léamh an deacar go deo mar dúirt tóteo cleachta bhaige is speará agus a trid le gítas leis na bliantá ná Celtic Boxing Club agus héadhhaut an seo agus gan tadarachú go dtí seo na ceann mór scóráilte go dtí seo William Jamie Carton agus deanna gíal san tromlách an seo bheicimuid se let mór an Antrim agus cuma ceannach néid seo níl siad ar nó I head nach an mór na chudó plus atá an seo agus Reidú ben cá ná gítas ó Clann descóráilt an sin ag na Carton blachal an gítas agus tá an gítas a eis leis héin lena lá bheith lé na Carton na gáilisteach á go hálan ar fad á réiteir is sin tá tú ball éisiil idir teachn is sosta chuigean na bhí ball éisiach ní mór an brisitás san trid seo na Carton a sámach an lábhías sin lábhlé sin I ggéireachta gítas dar ire Gomags tá an tá sé a cosisiún fi láthir tá sé fannacht ar a hens tá an na Carton stechan sin speg na chur sé amachchas a bháine leis sé méid fuine ach níor bhfuil se gítas. Tá an gítas ní éidirn leis sé héin ní éanair sin scórnaí ní éanair sin Downey tá scóráilinn seo san géadhbáta an choisiúint go deo. Níl éon scór fotin sin agus tá an gítas a eis sté an Rópain sin ach an choisiúint an teag ceann des an láh lé I tíocht amach an sin why an mriseach an choisiúint go deo dianta gítas an sin ar de Rópa agus vísaige go drochaátíochtta dhéanaan na Cartona dhéanaan na Cartona agus ríist casanse man lá an áine chuile sin an chéadhhaut a gítas denna bhhaine a chu Dornálaíocht tóteo ce ceaptú bhá sin. Cíti gan dáte tá san rudháin fi gítas tá sé gúsa a bháh clé go mór mar marta sin bháh dhéis trúna rééis a trid agus le spáintir seo tá sé gúsa go leor go bháh clé ach so tá céad go bhfuil Jamie Carton tá sé go leor chur go leor brúir na riide ach tá gítas tá sé bhúsca go má tá sé gúsa a fáine go má tá sé gúsa a distance ach so sin an taon fáid taige fi láthir go le láh dhéis be an carásó ach fós éon
níor sé gur Mulhuddart a Harkeen. Sa régan go réir nach chaile sin nanim sin gítas. Ní he. Ní as Lithuania. Is Lithuania. Sin na chúning aile nach. Sinna chunaí Lonnaí an gáil IABA so tá sé go. Or réú réha. Ástrid me sa bátaí Dearbhla so bátaí leithceannis. Agus? Agus deirlumm ní an split decision ag an am. Oh, right then. Yeah, so te glur tan bhain ar héla. But it's small and V one touch to go nach chun an láb deas a gart. Ó cínta gan doubt, yeah, man. Doubt a bit. Réanos, feice muid léin. Tá a cartin a bhil na dhé, tá a atrub sa géta ó bhauta se, se déna leads mhóra, se déna meachan na smútán do réide, na chadó kilo. Máinn siad choláidir agus bhí tótó agus an dáir na réige. Tá an láb sin do réide marmh ní siad an táda le, ní siad an táda chud á berin se, ní bherin, blachfallan na cartin in cantin agus tíochasta. Tá bhítas na rópin is tá sé cína blachfall ní an dáir frí réitear ará le brena leads, bisigís was sin, stoppagí an chéapar sin agus feice muid léin. Mar sin, san darabátain seo gon 2 kilo William J. McCartan na gítas is rankas as in Lithuania. All an after gudí seo réanos idirste na cartin gítas ar na rópégus ó hála gur thug tótá an teolas seo gur an na cartin a hálan sin ó hála gur thug tótá an teolas sin bhúin muid de cynneal súd special tar an budin sé sin. Ceapna gur sí sin beag an iníisiil an sin bheith gítas ach de a réiteir gur a chalathórt ga spit na rug sé diachtasteach an sin ráiteir an sin lá an náine sa chuir sé tá púre páte ag be cartan wow. Tá sé le heasa caiisiáiltéir dína fúne héin tá sin sin so brenn sé go brenna an moltóir gur sé gortaí gur a cartan gortaí. Ní brenna sé ans gur sé gortaí tá sin se huasar an náir i brenn nósar chudí cin réiteir go rá agus sin ó berin gítas go hála de agus tíochtasteach. Rug sé faoiráin sinna agus me cartan tíochtasteach. Béidir nach bhfuilach cearcha faoin céad sama láb deas sin. Tá sé mé siar go dtíon cúne bhuiir amháin eile tá réiteir an sin agus tá sé rá le gítas chadisteach na chúne héin. Tá rud í mícheart an sin bhfuil full leis tá, full leis sé geara. Tá sé gear sinna thuúil agus céadúir go bhfuil Jimmy Carton sé go leor breúir gítas agus tá sé tíocha cín go leor ach mar tá anam ar gítas tá sé héon gus go mór agus tá san héon amach a lábhíis go bhfuil ceart go bhar sé gús bháin níos minic agus détar bhí de af. Céadan tuairt go bhirtcop na ríide agus be sé suma go dtíras an dochtar an seo. An spéisiú détín treid testapa. Agus sa gás seo tá ben duine tach an cín, ben tá gestin seo. Se cínte sin mar stop an réitir seo sin duine cín tá an cín fór. Tá níl sin an fulasach go má níl le feicáil an sin brahan sé cábal i geara ar nói má tá sé cín na húl s má hasín se ar isteach de húl sin an nát an chuntóirt nach é. Tá sé féad de húl ní se chu donna ach éon geara ní ceartta mai sin tá éon geara ach fecin is fecin gítá san is fecin sé an agus ríist tá sé chu séige stáilm go bheith é stáilm go stoppa sé an treid an seo tá an dochtúir teachtarsteach a ríist agus ní éicim éonrád má tá níl riachtarsteach na húil is déan go bhfuil chunig agus tá sé hácht tá sé hácht tá sé cuairt wacha tú ainear chasásta le gítá sam lá an áin sin Lichanachas tá sé grúte go fearna Lithuania agus na hempín éirin is bocht an rúta césaí na a hálíonn rud mar sin gortú súla. Se is cruú an rud nar hálíonn sé ach sin an rud le na lads níl léigad acu agus tá na choíní tá léigad a gcuin agus ní hálíonn sé sin agus ta na trína go léir an distanceach. Ó gapan tusa go ce clogad a bheith lads fós. Deir na lads níl ní má ar fad na clogad ach ceapan le choíní gur chóir do bheith acu. Ar nó amtíí gá go ben chléigen na déach an mitóig a domáistí an na fesin na féta. Cínta tá déta mitú frisin sciúí an na scire maidir agus gáid
gáil glúir costí frisin sin na Clyde you want the Clyde nach that an Ilan frisin to ver H cup of hook that an an Ilan wall game at water flagging I guess couldn't you ask glúir the frisin nach in Mulhuddart hain mar Downey in the fit kept name Glen amateur Gabriel damach Clyde at full soccer I guess don't mean because Niamh glúir go show Tarlu na ide you know what I mean my did Lou case in these two skip my dear Nick do more stuff we do work because kept means what the girl professional to Sure. Dolphin Keen and Chin na ide Well, you know, we went in sure on the brand with a Kayla, net a hush, net a could share, McCartan Godina Harney, but a kit at Tarlo, on Rachel Bolt Ed, a stinch Savania, with Huniksha, go to fully check the Sadu, you know. So. Men's champion 2023 at 92 plus kilo. In the blue corner, Ita Lesinskas, that's a little. That is a little one, check guide. and give up for the opponent, Winnie J. McDonagh. Today, the butcher is being called for this. Man, you know, net is crifter and stad fin treasure. Because that's here, roofar, creve na heden, agus ganagach love gule. yeah shashach na ide like You're in hopes and love yes. Nero no cuz horta she reda agus vi shakir on vi aversach mar trednio ach Nero shakir ma fisi dinne mach shakaraso ach Agus ni rototo what get shaka internet. well Nero ach no vi shall fik as a trade in chin vi shall fik as seller ma der Nero gusted love yes agus mata tan wa med affair agus must sparlish agus filmish geminik agus tasam na ta kochta den agus na shana na dosa ach kids hut go with Jimmy Carton vi shall bag on dimach ach Dearbhla shana sport Dearbhla ach cards more gitas agus yeah but she simul but she talks so mark is again there's a high performance machen sure I'm not checking that na pa. Ni on with more on the lads at Shonbach on the high performance alone. Fit is on Tamil, no? vi man tamal yeah vi man tamal agus vi man agus vi Dean Gardner on the get on vi Jimmy Champney and ach no yes my dim is my tasi Cassie fresh and is fallen to more because you have to go to Destiny like trading international because my don't captain in the coach with the soft mat Turshna from Kearney like you know I mean because it's better with that like so Yeah. it's more with on So Sinead on Boone got a team pull at a Willan agus Ferrambro Vitas this as Litwan agus na Hempin Hannah Hain Rickey agus on Boone got a team pull at Munal Ferdinand Lebona Hannah Hain Paul no Kalini ishte Savanya Stasruta shop Bunclody Kalini Bunclody Stoidem Saburu Rucha Gahal and Yafad Amach agus Amach Shabanish Shesk 3 kg Winnie Christina McDonagh as Neilstown Lehane as Shauna Browne as Clonmel Shauna Welta Rheinamera Shauna Browne O'Keefe as Clonmel at the Bardal and Shireen Colleen Hibberdar and Toss son Gabriel Gorum agus she Winnie Christina McDonagh as Neilstown atá son no Gabriel atá when you go Winnie Christina McDonagh agus Shauna Browne as Clonmel son Gabriel Gorum Shaggy Barshanead a lot of now and you've got your your action and freshen she's could see a kilo when the more than I got up Casey. Tá anna gom an burta acu, you know, tá Shauna O'Keefe tá sí taréis sos beag go glacha Rickey san Dornálaíocht go bhfuil sa seachta ceapan Kelly Harrington agus bhí sin bhí sé an Taylor so you know
tá sé ar súr le bhéal ach blach sí sus. Jeez, mar dhéann tú na haimreachaí sin betu brá é. Blach sí sus beag tá sí ras agus bú sí an craibh na hhéireann ón blin caite in cluhé le ceanna sin caite. Ínta fefa. Sa bheith man de sú leis an taihí sin gomach sí go mámar bhí sí sus an ai Peter versus sa down le blian. Tá réanos leanna muid se tridnú se céad córic nó agus Winnie Christina McDonagh. An sin as Neilstown am lá clia, club céan ar nóis doide, not céan ab Kinney Egan, gan an Dornálaí sád bhí agad í agus Shauna Browne as Clonmel i dibbadáran sinní an glogad gorum agus an cowlia golum agus an festis gorum. Scolan si go deasan sin scoral an Shauna can deasan sin iste agus Winnie in the ropey holler and well it can't let scoral to carry Clonmel and sin can't pay in ye the scoral band Clonmel tasigama and sin it is scoral she agus say to better Winnie or a chap step I can't want ta Shauna Browne okay ta she am for Judy bejo ta she an chroga her fad agus see a walcha keen you could have brew Callie Neilstown agus scoral tagan Christina Ashley can deasan sin tá Shauna stin sin behara bredical bittogi a taranteke gan diginte ein canal solos a bit a horti agus say Taylor Winnie while saslan sin agus a richt tarant can tá Callie Clonmel Bobbett leis an Nancy goram tá si Jonah Heskina fad ó Clann Glasgow á tekin sin in nie chéile Winnie McDonagh leis an Nancy Dearbhla a gar a hachan cíneach tá Shauna Browne Dearbhla stachar Winnie gar gan péir deasan sin scoráil techa tá a verta scoráil ach go dtí seo dear agad Shauna Browne ó Keith Sára tá i dtíanna go dtí seo gan de péir deas scoráil sin agus ó Berin Karin Hiberdaran yara agasi etiachta rash nish tam putta tosi nish tashan arayba nish tashan scanna Gracie agus count all in your father chin Shauna Browne as Clonmel count all in stachti de harin smigen chin o wal she shin tere le bauta hen and how to mile nacha is by tapi sin agus Darrig Gamala and birth calling sin Captain Goil Steel Nís mó elite ag Shauna O'Keefe tá aici an achar agus gacrad tá si ag fáil stocs an achar ceart agus ag déanamh an ansaí agus tá Winnie McDonagh déanana go maith chomá tá sé dachar le an ceann sin achar. Tá sé dachar nach chuir. Keith, tá Winnie tá si gur gúleir breúir Shauna na rida agus a kid ruta si Downey sóga ach tá si respond to Chinnig Shauna bhfuil a taihí sin eice like you know me tá si you know me to go to treating agus tashin thread these are you know me to she goes out and fad to jeep agus tashin thread agus to she go near at account agus the root free the so power fashion so to she didn't this jerker go Winnie fashion so I kids are to tad on some gate about and thought about and chagus on Horne a hortarts a garnel netonan on Horne sin a chudi Greek no a cholina ni minikamin Being cooler Halloweenach, dinner tashin chin, Sinead jam a has, Winnie Bailey to see. He's fair and shots at least. Oh, can all in the occasion. Shauna shot is all of the Dornálaí and out. She pick a Winnie, there's the Downey shot. I can see Tiachtastach, Yeran on sea. Agus Winnie, agus a guard who was to get sauce cheese, special nish kechi, dicka Shauna, necklace shot, Berenchi or a candas and chin. I'm going to clog on the nose. The Sulu Winnie fast second, but I am not for the kicker. I've Shauna and Chin. I can see pick, I can see score all. Browne Sharon Sudan school she score a wat, knees, Beniki, Berenchi or and Chin and Rish. Flacky Mona, Flacky Winnie. There's the Hunsey Hisha, Stefan Chin and Rish, and burst to score all. She Shauna saw the score all. And doubt, she had a rohor to see, gun seekers take near Winnie. Couldn't she Winnie, Stach Sagunia, decent Chin. Shini Winnie, Christina McDonagh, Shin Yancy Dearbhla, like a Shauna Browne O'Keefe, Lesh on Yancy Gorum and Shop, some thought about her. Ooh, respect our rug, Winnie or a Tiachtastach and Chinach Taw,
Shauna Browne she an click fad amach samach agus ríist tá she ionntach tá style álainnecha tá technique álainnecha an bailachúd she a bhalisteach chun she siarí berin siar a ríist Winnie tá she gar bheith scóráil tá me cappa faoi láid nach an mór an freagraí eice mar tá Shauna an stin sin i teachtarsteach an na dia agus just a gúne tin she mach a sagúnin sin Shauna fannach le and she machta she go ma dá bhealach a ríis chun she steach an lábheas an sin agus ba can crua a bhí san a gceann seo chun she mach lábh clé agus chúdaíonn she éan Winnie an bhir sin agus I geirí gála ar go leor bailí níos a méon úte sin sta réalacha nunach bhfuil ach ce muid léinn réanos tá muid san bu me dearnach an dárabáta seo de Shauna Browne ó Céfas Clonmel agus I duna ben Winnie ar a contest an sin scóráilte why Winnie agus ní ordinis tiile scóráil Winnie caiisi heachtaine Shauna ó Céf sí Shauna tá deanna na honsaí ar fád ben sí ríiste le contest dáú agus tá an tunsaí sin hart tá an lábheas am ríist is dis a bus agus nó ní heann sé sin réiteir ní heann sé sin leis chorape so dearann sé le Shauna Browne ó Céf agus tá Winnie teachtar é sin is chu cupta dána sin na scóráiltí thug sé an bhisteach go deo de ní lean dat faoi scórann sin is ríisteach bhfuil Shauna an brethara ar an counter ar an fréionsaí sin an áitirín sa Dornálaí má agus ní an dat faoi tá Shauna Browne ó Céf lán de inmh Casey agus I gáil séir sa gúine nach lán le foiineh. Is Neilstown BEO sin atá an tréide do Lehane. Tá Shauna brenin sé bhd níos compórda go stacan sin tá si ceapan mar sé bhd níos fear sa Dearbhla sa an si sa céad bheith chomá ach tá Winnie teachtamach tá si láidir go leor chomá agus níl si ag stopa tá si dulchan tosaigh agus. Ní mór an freagraí aici bhfuil tóta. Ní nó Meit le feice go Winnie tá sí sinna 7,000 íhall agus tá sí ggéir go le nó tú gúnaí ach tá just be an glicas sin ag Shauna agus go sápáí agus tá sé treidí different sí gíimeide ach céad thur go Winnie tá sí duna 7,000 íhall ach tá sí tá Shauna just a bhrú siar agus gan go lean ar a funineh is atá Winnie so go sé simú. Tá cinn mar sin an Síomh báta dearnach an báta cinneos tá muidir go láideach an cappa go Shauna ar éon rudseáganne an síomhholtar seo nach bhfuil éon éfachtach nach bhfuil éiste éine lob ach muidir amach go Shauna Browne ó Céf gomach an cín san treid seo réanos feicimiid léinn se an báta dearnach go leor a brethir seo agus a ríis tá Shauna Browne ó Céf Sirí seansaí sí itá a gunsaí a gúnaí tá an cosintá a gumsíl imíach is deach sa slúan seo agus níana sé sin bhá caithfar sinna chuirsí sa muice duisce nó ba chóir go godaí chuí sin ceannaile tá ceannaile chu ar sí sa muisce isce nó muisce speisialta isce agus tu sé isteach sé nó sé ceanú atá fáte cinis an gumsíl sin an cosintóid cai sé sin a bheán agus an réiteir mun sin agus tú sé coppla rud le Tá muid ar éis ríistenis agus Shauna Browne ó Céf san clogad agus san ngensaí goram fan cíann seo tá muid amach go má agus catha Winnie McDonagh sin ngensaí dear caiisi heachtar éis go láidir in seo agus an láidir ar fád más le tá dá dhéana. Gar gannéir an réiteir á come on lads is Dornálaíocht atá seo ní bouncer Dancing with the Stars atá seo tá mu dá iad a faoi seo a sé a breanhfuid a chéile agus é sépeáil agus a deanna chola háirt eile tá an sépetá Shauna Browne tá sé ionintach ar fád níos berin sé ar bhain scóil Winnie cartó Winnie bhaisteach na dtí caiisi rud a cinint I gananis agus caiisi cúpla ceán mór a chatha caiisi seansna í thógáil cantú seansna í thógáil go háile sa máta dearnach agus fis maithagad a de intin iste good chance má go bhfuil tú chun deire san máta seo mar sin Winnie tá go léim ar seo berin sé ar a ceap go leoireach tá a Céf anskipaí ní cead dairnacha
na dhéann sa réiteir brisigé ach níor scóráil siad is an dána a réanús agus tunis tá Shauna teachtar éis a ríist cear an trid seo ag siochtnú go má súla ó ceann deas a Winnie sin ó a scóráil sí sin ceartach ní bhain si éon chrechan sin as ben chlún nála ríist tá sí gáil leis an stíl is fearla sé sin an lád gas lád lé a scrílamach agus an fit an sí nó counter attack sinna mar atá sí agus tá sé ionintach fad ige sin tílíonn sí má chun lád gas agus chun sé sin cantal ar Winnie ní sin andada gan na faoi dá ríide a fé láir sa gúne trí ar an sí agus Gabriel caiisiíocht a leis is Christina caiisiíocht a leis san 10 second dearna scóráil lena Shauna Browne O'Keefe scóráil sí widáin eile ceann péide agus Winnie ní mór an fácíis dá ríide ní fácíocht second a fé san láta seo agus í bhfuil dí an first bhfuil bhirte an áir látá a padín an áirde an teag lán na birte go bin seo lá an áine agus a réitear aráile glána í na mitó bhé sin na Harlín sin mar détá rud a bit ficha suas sa bháine sin deire na troda sin agus deire me méid seo ní is am sa tá a fé chuirsaí Dornálaíochta mar bhfuil an bua ag Shauna Browne O'Keefe agus an bua go maic. Cap féin bhfuil an bua ag Shauna O'Keefe an sin ach mór de Winnie McDonagh ar níorstop sí ó hús go deire tá sí chuinnig sí raidul chun tosaigh agus fiú sa trí about an sin ar a bhí tuirse orthaí chuinnig sí raidul chun tosaigh comá ach ceapan an taithí agus gachar atá ag Shauna O'Keefe ceapan go raibh sí bhád níos compórta go seach an sin. Bhí Winnie gar a beidir ceann mór míltach scóráil níor sin ná go chu fada le. Níor ná bhí sí fáidir agus bhí sí cé tuair go Winnie bhí sí duna go leor obair agus bhí sí ggéar an nuntaí na gúnaí ach bhfuil bé an sin nuntaí bhí sí fád an gím mhaid Seán an sin agus be an glicas beidir ag Seán ag deire ach cé tuair go Winnie dag sí chuir sa bháine ach be sé mu go an go réicimiid Lehane ag deir siad sin. The winner on the national female elite champion at 63 kilo by a unanimous decision in the blue corner. And give it up for Winnie Christine McDonagh, Neilstown. Well done, Winnie. Seagan an chéad is Joshua ón Onion as Jobstown shot 72 kilo seo Christopher O'Reilly ó Holy Family. What is that? Tá anha go mé ar burt Joshua Lanyon nó tá sé teachtar níl sé fecin me tead níl sé nídeig ochtaigh fao láthair ach ba sé nídeig go luath agus is bucalógé Christopher O'Reilly có má tá sé ó Holy Family drochada tá taihí má ag Christopher O'Reilly is Dornálaí den Scotland an Berta Gua. Okay. Martin, Joshua
All onion sin san Gabriel Derek as Christopher O'Reilly sa Gabriel Gorum agus shot 72 kilo an trid agus well I send Jacob 72 kilo det down the macro loaded in Jacob shot fashion la Derek an chamar sin Joshua O'Lunian as Johnstown agus a Laura Downey agus Christopher O'Reilly son Nancy Gorum They score, but I can't score all to that either first lava on the Kudu. Olanian, Colin O'Reilly Staff Sagunian, Shana, Tossig, Olanian, Cowbellsha, Tossig, Good Gasha, Yakodamach and Shed, Dish Bedden, Olanian Bedden, check that's the Kila Cora Kitten Chin, some gate vote a shot. Because, yeah, can't just let score all take it. Shan can't see Derek, Shana Joshua Olanian. Or Jobstown, can I score all take a D shot? In Moran Flackery and Christopher O'Reilly, after Shalofos, and shall talk all the visual agus O'Reilly and Shen get a fanacht Grekisha, Kachin Beshanan, Hirta Deer, Shagus, a Pagan Chedir, Norschner, Browne, Olanian Rivish, Lentien, Valachawan, each of Ligan, got Olanian and Tricha at Fad. When of Vosh agus tagan Chedistach, but lava anna the what is foote I get lad the Shigansi Derek Olanian, not Christopher O'Reilly, lava fata more meat of fata egg issue agus Sheldon Shin, and one score all Takajisha, Peter Goel, Joshua, Bethany Hope, Bethany is more score all take son gate voter shop. All of them look at Nonius, Gate Voter, a Hollish staff, agus O'Reilly, Shin, Crossing team for the Olinian. Can all and Scott all 10 Olinian, should I say, got sheer, go hall, and you can say, Gimmich when the holy care, screech a machel law clay, and the wood shed deed of Lanistech, it found the close score all in Shin, Anselir Gadog, and the Mulhuddart fad, Kechi score all share on the Kearney show. Martin. Skate out and Chagas, Tagan O'Reilly Rash contest, and Lord Clann, Shin, Stecharit Lusha, well chess, score on the Shin, Shin Pointe, gone out, no roll, why O'Reilly and Ocean Tank. Out the share, for the Wadis Kudame, now Vishas again, no mate, Vekarumsa, Reno Star, Olanian, who shit out better than O'Reilly, go hauling in Chanel, Hede, in the Akira, Christopher O'Reilly, Ruksha, go hauling. An Ocean, Olanian, agus Horsha Sharon Iahuna, Shintera, no Bani hair, the Linkator should the king to Hashtag Savanian. I think my read sparklers, Hashtag Savanian, Chanel Ball Fisher. Here's no Cabasa Honey shit. Yeah, come sparklers at him. Nackle a crow Dornálaíocht, and with if I call Hollow Horton off, Tom Cap O'Reilly, Fausu, the rain, Gala, on Shaw, I can say, off a sheer, because, well, you know, doubt for you. Put down the mark, things like Zish, Tiachin Keen, Screen Shamach and Lawclation, being a head no metagoni, being the tacticy, being together, the tacticy, I brew mark. How to my being Shinnagus O'Reilly chapter Ashkaman, But Markinta, do some better, Honik Window Lanyan, Vishay, Kama, Vishay, Chas Shear, Akvi, Gairu, Malash, Quilla or Honig O'Reilly, Strackvi. He frag Greg O'Lanian, though, Akeg Dara, I'm about to shin, feckin' to grow. Ta Lodrick Tave here, the Dern at Cahaveg, O'Reilly, August, Captain Gowill. It did it the Bosco. Yeah, you know, Hogsha piece of mad here, Ling Lecker, the Rudner Hog. Yeah, it's a whole steel different take a Bosco. It's now Lehane, my dear, Tran Glick, is a Salpa, is a smallish took down like Chris O'Reilly. Ach, the rare time tries to go away. These are Shasha and Brute and Die Chris. My time Christian, Tinnelly, Tahi Chris. I guess that's another Hogan Luska. Should have taken my dear Cassie. He's doing each in. So Derek about Chin, Gushafal, Count Sarge and Peter O'Lanian. But that's simple. Basically, tries to go all Lavian, both all Lavian. Back Corung Gamach, Kinsa Honik O'Reilly at Ash, Gamas and Numeturna on Chin. But I heard it shot on Balta Canish, She's Katrina. 72 kilo Joshua O'Lanian so Nancy Darag na Christopher O'Reilly against the Goron. Sicht O'Reilly had keen on the gate Voltashin shut the door about and Svekimite would chat Taki deed and in steel
tá ag bhar san Yancy Dearg. Tá mé cinnte grúir de Kearney leis. Bhíonn tú go más an núma dearnach a catú tiile ó sin ag gana. Má lá an áine, sa gúin is taimse. An sin agus berin sér. Mór an Downey. Agus gá an deas an sin níochttar berin sér ó Lehane an sin. Níochttar ó Riley a isteach. Tá scóraach sé ceanna go sin. Chuis si grúig ad an sin. Bhain si ceang an na curls. Tá bárach leik an peglach. Ní náháin sin. Catú scóráil. Ach tá Lehane is sucr síos begadín. Blachan sé ceann an sin. Wai O'Reilly. An deas a ríist O'Reilly. Lehane a crach leican ó híomh go taobh. Agus a ríist. O'Reilly scóráil dí sár stoilm. An sin berin sér. An sé siar. Chun sé siare. An nai a hún. Cáil Lehane is gáil reis go dtíana rudí bhí sé gana sin géad núma. An cloigan na gáil ó híomh go taobh. Ag an bhar leis an Yancy Gorman seo sin a Christopher O'Reilly cáin deas an Lehane teach a reis le cáin deas an sin a héin. Tá dátrabanis an lá an dá a bát an seo san gríomh na héireann an seo go 75 kilo agus mar dúpa an tá dátrab doíire. Feiceanis bhfuil O'Reilly síocht an sin chéadhváta ionintach fad agus berin ó Lehane go deasa beidir go bet a bát ó Lehane sa dá a báta le seach O'Reilly scóráil an sin chuann sé ó Lehane amach roimhe ach ní chuann sé sáfada amach roimhe den fógann si réiteúir go O'Reilly Downey chun suas agus gona bheith brú agus bhfuil ó Lehane na chríart sé suas faoin sin uppercut ní réile leis ach tá cinnte go bhfuil Riley na chuteach más nó dúnach fhí sé céan ach chluigeann na gimimeach tá híomh go taobh tá chuile gáirna ála cúidin seo mar ní dóilin bhfuil go scóra bhfuil neidir sin scóráilte tá chuile ceann an sin bhí de brithe chéann sin chéhrú sin ní corchaíocht na wrestling a geistin seo Dornálaíocht ní rúin duine é sin dáíre ach ó Lehane na ceara an canmór leandáil ach tá fear O'Reilly tá sé glic tá sé go má le sé fánach leis agus steacrá cehrú sin ó Lehane gar ceanna O'Reilly bhfuil sé chéochtú go má sa máta seo freisin scóráil an sin deire leis an dá a bát agus an deachar sin na bheits nach chuil. Cínta gan áit mai deimar bhí túsmáin sin le Chris O'Reilly agus Dreigrín báta ra beidir Lehane Joshua Lehane bhí sé géire began níos bhú spás a chochu ach cean thuir go ruí bhí sé chur breúir cos bhí ó Lehane géire ar a backfoot sin agus bhí sé géire an lámh clé agus an thug sin úsa le géalú bhaid ach ní O'Reilly túir deisnó cos thuúch O'Reilly seach leis a thug agus bhí sé géire chuineán. So a fós é tá sé brandte go déinte ach bhí sé simú cad hepas na moltarí. Is sé deachir a scarna he? Cínta ba tá si an berta go a géirí a fleanna a chur isteach an chur amach an cín ach feictú O'Reilly tá sé géirí an achar sin a lúdú agus tá sé tá ó Lehane na géirí é méadú sin é. Se an báta dearnach se an báta cinneannach tá de amachta chuil mór an idir lána bersta sé Joshua ó Lehane san Yancy Dearg an Christopher O'Reilly san Yancy Gorham an seo san Stad Náisiúnta Dornálaíocht an Stad Náisiúnta is seanda san órap nó beidir sa dain ar fad. Sta tíochadaí tógiú an erigneh se agus ní a léad an é ná san órap is ionintach an rud agus tá Dornálaí fecín se sa Stad Náisiúnta an siar sa stair chomá agus a chunig buidir riamh. Agus cheapach chuir amháin go bheiceach pan championín Down agus championín Olympics ní réchainte na rán ar a thosclaíomh an stáid seo na blianta fada chuin leis go dtíon treid seo agus tuigean lán na berta go seo go gaiise rud a cín speisialt bhéidir san máta dearnach tá O'Reilly sa taisteach an chluigean bhil ó híomh go taobh ach tá ó Lehane a fannach leis go scóráil an seo go deasan sin se an báta ceapan héanach ó chúdas cé go bheits an chríomh 75 kg cé go bhéis se ó Lehane bhil a reis beidir bhil ceannas fár O'Reilly gar a scóráil tá sé deacharice ghalisteach tá ó Lehane gar a chuineáil an sin an na gé go fada atá aige
Chaile chóirta scóráil tá sé an damsa go má fesin aige, sleas céim sin, O'Reilly teachta na gí, an bhirting í me na chéile, ní léon de na fáil fábar an sin, agus O'Reilly san Carú dearnach an bhauta se an tríomha a bhauta tein sé seacha láidir ach, well, Can you sos na Downey, Shauna O'Reilly. Bhí chéad bhauta O'Reilly san nóma dearnach, bhí sé duchretti amach is amach. Ní acham an leanúnach, haran sé ceann an sin, agus na hagad siad a chéile, scóral nó Lehane an ceann a des a scóralas. O'Reilly. Sé gar a cléachnún seo, sé gar a cléachnú go má, ten sé fríte gáda, Tan gáda sló ceann defan sin rug séad agus Lehane tíochtta seach. Túra sé sin misteach, túra sé ugach go O'Reilly agus bhilchan cín. I gar a cléachnú go má sin. Specnach sé díra fós a bhrín ó Lehane an sin ten sé steach an drád agus na súla drád nochtaí, na súla scéinú sin. Tána Lehane an rabbit punchin sin. Sin contorteach. Go desan sin O'Reilly úl se ala cléochtú go máis. Ceann des scóráil tar steach aige híal ó Lehane. O'Reilly fannach, beidir cúpla ceann má le scóráil. Dionach sin difteach tíomháin nó tíomhile mar níl tád a stóilín san treid seán í rá éis bauta ó Lehane ceann má liisciúd scóráil tin sin aige. Ceann álam bheith O'Reilly rug se go hálan in sinne. Nis tá sé damsa tímpáil an áine. Sin dáta a bear san máta sin agus deirtar más fíor go ben 5 second dearnach icin na moltóirí go ben na Downey icin siad ar fad. Se cínte sé an sin rud atá gláán na bhear acu. Well, ní siad a tíine déana iad. Cínte, go háin dút a tres chu gáistin freisin, like, you know, ag sé tucha i scarans agus rátí lifrina agus beidir tug se go tín 5 second dearnach lei sin icas ben na Downey, ben de moltóirí rolla pein, well, sé tucha a seo ach 5 second dearnach be sé a gcuine, be sé tíre a níntin, so. Tá san ar fad a gríomh an Olympics, Katie Taylor, sa chúg second day dearnach, scóráil siad 3 cín, agus deirtar go bedi an na 3 cín. Man fi sé an gáil sin na 3 cín de grú. Chanis, céhé champion na héireann 75 kilo. Beidir go muid a hort, beidir go chorneal goram bhfuil, Christopher O'Reilly, éigen a bhfuil, níd is an. Níl is an. Níl is an, Cógur Champion at 75 kilo on a 3-2 decision. Ooh. In the blue corner. Ha-ho! Thug sé féitéar a lech féachta, nach ram a chóthachtarí, a sásta gluigean na chuir an lách. Sin cínte, go háir níor mór ná le fáig bhí sé le feiceil sin ach títe bheith go chuoin bhealach na ríide. Sin dá abáta. Sin dá abáta rúa. Scóráil sé. Ach, marcáil tuaí a réir am áta, chéad bháta dá abáta. Cínte, ag beidir rud a hascó O'Reilly ná ag beidir an níos bú skill a spáint i go Joshua Lehane ach bra Chris gur sé beag an níos láidir agus beidir go hasise an maith beag an na moltóirí, so. So, sin ag an gábhátaile agus bei sessionile tosaí ag 7 agus ar náid be muid teag bháil. Neabhar sin éh me cappa méidir go nach an báta dearnach ar fad an seo. Leanana muid dearan ar réanás leis an búteir gan treid sin agus go mór an án 3-2 ach go dát búte ag leis. Chéad tre televis an seo gan ná Judy Bobbett na Shauna Kearney. Láir muid ar an treid sin go réomh airid. Ja. En bhí agus fáil a rúis an seo agus stoi gur sé tuilse ige 3-2 nírá na moltóirí ar éon intin a chorbe. Tá treideanna mór le hecht an seo. Ba bud súl go mór le Kelly Harrington ar nói. Díreach é sé leabhar ag sicht nó. Leabharínt léite bheith.
leabhar Kelly Harrington. An Ariam Leahy? Níang in leabhar chuir siad amach. Go hínta léime bhí sé an Ní me gá láfií nulacha. Ní rug me leabhar dionú ná ADS tá sé ionta go agus ar nói go bud súil Christine ní yesúna ben gailteachtas Clonmel. Tá treideanna ionta. Ní me just a luab héireann sin tá treideanna ionta le heachtain seo an tróna seo. Ní chéad seo dealann seo. Seachún Judy Bobbett. Judy Bobbett as brí chúlan. Tána go ar a galíonn seo, bhfuil? Tá is tá aga mar Judy tá sé anna bhá. Níor hosa sí Dornálaíocht ach an bréad chapáte. Tá sí nu an golóir go dtí an sport agus is suir Dornálaí agus cadín mór rugby. Cadín mór rugby bhí sé fear na hair an dar snowy agus Get fi Shauna Kearney as Bunclody gan dalach gan. Ní lá rolas a go fi Shauna Kearney tá sam gohfuil situation na senior championships of Burkent hail cúpla mé hen so there hin gur trid má agus trid simile by Shell. Dini mis Browne were in Clár television RG Ireland's fittest family. Fi si Sean vi sé I hen agus a head agus Jura had a Shannon coach all the so Fekimut Ket the Harlow and Shaw so Judy Bobbett and Shaw son Yancy Darag agus Shauna Kearney as Lochgarman Kalini more law did it Shaw or no it a bully trumak of Shaw shot 8 kilo reached Neilstown and just Olympics journey near it's true no agus sé am sin brenin se go méide go bhfuil buntáiste tá anmhór an chalín se anmhór ar fad Judy Bobbett nach bhfuil sí anmhór brenin si bhád í smú ná céile córic agus dead ní sé is párála chéile agus má haon dár na mór stechan seo glán háláfa go méide go duine cín ar a ganmás. Bí mu de rágónaí ar a bhíon treiteanna hís do tromhechan. Ma hagan dawr na ceartúáin glán sin. Rénos, Judy Bobbett mar sin, atá an Yancy Darragan seo, agus I as Kilgé glán a Gundennamí, agus na Shauna Kearney as Bunclody, hís an sin a Gunde Lochgarm. Kilgé glán, agus club nachhfuil chaseansin, go leor Dornálaíocht go hartanáit an dónach main ag dónach mór agus na háteach sin ar fáin. Agus is Ballybougall is brochbhaile go bhlá clí ar nói Kilgéagláin agus tá daon romór amón sin. Leor daoine fiúáin tháinig amachchas caithead lá clia na gcónaí má ag Kilgéagláin. Leanana bud a sin ar réanos agus seachúin Judy Bobbett mar sin sin Yancy Darraig an seo agus Shauna Kearney na cunne as Lochgarman. Tá atrub sa géad láta seo. It a tógeal misúra chéile an deacarí an amach cehrú sa chéad. An deas an sin. Gwaii Bobbett ach tá Kearney ar a herachas tá sa cetá teacht. Tá Bobbett I geirí I bheisre agus tá sí feire an láh cléim ó cha sí feire leis an láh deas chu sí test an sin ní mar róithínta ar scóráid sí le ach sin a bhí an tá sí fannacht tá sí gunsaí agus leis an láh clé agus sin an láh dearag sin an áite tá an capáirt tá sprecha eisteach sa láh dearag sin agus tá sí brethead a láh dearag sin leis an láh yes sin agus fechasad go bhfuil sí a marrála go Kearney sus go láidir ina hain seo sé do lá an áine tá Bobbett Yancy Darraig an mór an action san géad leis sin is bouta Dornálaíocht a lads cúil sé deachir Browne a bhaint leis bhfuil Tá anna tá Bert Colleen ag dead sóireacht an sin na pointe áil ar chéile ceapan gohfuil jabdan sco ag Judy Bobbett an sin aimimsíonn si tá sí bhhaid níos ordan na Shauna Kearney so si ag aimimsúin an achar an sin ach nar hagan Kearney isteach agus fáin si an achar ceart cínte tá si ag landá chumá. Cínta se le feiceúnas Cailín mórí Judy agus tá sí gúsa de jab agus tá sí tuistin tres go má ach
Ifan Cedar go Shauna tá sí fáil có deisí héin agus stúíach ceapí má chuinín Judy leis an test leis a jab agus má chuinín sí amach Shauna sin mé go bach fés teí ar héin agus a treid éis go leach. Cedar go Shauna tá sí fácha deisinaí ach Bhí mé fannacht an sin sa géadhil go deo go lendarach a Judy ceán leis an láid ceán mór. Tá sí héana fannach leis frisin. Se an dárabáta mar sin. Dárabáta tíbháta tínúméid an ceán ní chuilethirt ré a bhfuil. Be gan íon isce sa gáirneal a bhfuil caiisiad be gan íon dóirta isce sa gáir caiisiad ach mar ríist an dárabáta is a bhile tosaí agus tá de Browne ar Judy Bobbett. Spríochúlan is an Ngensi Dearbhla agus Shauna Kearney as Bunclody Lochgarman as a gáirneal gorum agus í munseo lá an áine agus iad a fannacht an seo le scóráid ní éana scóraigh mai cunne suas a dear réiteir cunne suas na Downey cunne suas iad más féidir buntáiste an lábha agus an airde go mór ag Bobbett can deascóráid san sin ag Shauna agus teinteisteach imín sí mach a ríist. Tá míhain táiste stoidm ag Shauna Kearney go sí bhád níos ísle naíos go decrat le chalisteach Dylan sí beganín sin scóráil sí tá Bobbett a fannach le go bheice sí bhfuil sí ná an ceann mór. Láimh clís naach gus an sin láimh yes tríal sí ríist tá sí blacáilte ríist an sin ag Shauna. Dárabáta an seo dátrap go dtí seo dátrap chorpa seo de an chríomhad na héireann 8 kilo an seo it is Bobbett díchúlan sa Ngensi Dearbhla agus Shauna Kearney sa Ngensi gorum. Ní de slúán sása tá sé de gur til action tá sé de gur til a Downey ceall ní rúirta multar an ceol ó fós. Rís bín láimh berin si go deas ar a berin Shauna Kearney ar an sin tá sí teachtasteach ceanna le na sí scóráil de réir a chéile tá mar an gánis gon síl atá sí ach ní gánis don na multarí dearmise an méid se leach tá sé sin na fannacht agus a feire go bheice siad che go díireach bes atárlú agus cetatárlú agus tá snachaí gúrin siad a riomhad a begacab le tíomh le na díomh an sin cúigeach ab tí go náine agus an sin chuirt an hidrecha fad le chéile á Bobbett tíoch an cín berin siar a sin chlogad siar ar a bathe sin an bhar sin ní le slúasásta tá sé de gera tiile Downey tiile action eceolachta mar charíonn se an níl tacticí antálacht an seo Did bháinna gur a bheith scóráil den eile gur a bheith blacháil beidir go Bobbett cean deas bei Bobbett an sin a charíist na réiteir an sin agus spug nachhuiil si bhúd se cúda go dtí hocht an sin tá standing count ní go me sin sean decha leis an hiiscint ceapan na réiteir mar sin go roisí Dearbhla go a Shauna ceapan si go sí Dearbhla tugann sé sin an bhisteach agus ugach go Judy Bobbett sin an rud bhí si díreach a dhearra rud mar sin ag tíire an bhálta sin chuann seán aontas an ghuair si cúda hocht standing count couldn't change the sorts of beidir go bhfuir sí gíam go gláin sin ach ní bhreanna sí gortaí ní bhreanna seánna gortaí le céidir ach beidir go ní réitú níos goda ach chunig sin níos múna mu an ná ach feiceil a le daine ní bhrean se gur se rosom na riide agus tí smúta sin ce héin go chéad pí an sreid go Shauna for Delchan Keenan's on, but she Gabriel, but she followed this the chassis t-shirt, but she followed kids her go Judy chins to about the Dornálaíocht threads, but she tears shach because she followed missionals go hard to cool and chin in that cool beyond Jesus and Hina shin hook she bag on mission shin because basically hash shin no Casey Mrahan Chulahort and Mount the Jerry kept me road cannon kind of let out you know kept me grow Shauna Derek Mavi Lon Desher Eki about the shin Call you she pointing call you she pointing Nicole Mona Capin na Multori Tasha Susan Multori is facial away hort Sman yeah Slanna she and Rachel the Hamish or Kettu Yan and Nina Gortia Hunnican Rachel Rudikins Arianos Marashin and Shashin and Moshted Ishtin Chin so took a Cheshin Mishtachanish
go Kearney Kearney tá sé ráte leis a gúine go gaithi sí an bouta se rúchtan any mara chuiúid sí teachtamach agus an funineh atá le san máta dearmach se chuid a good na bhí rís cé a féin sa máta san Gabriel dearag sa bháine tá chalín leis an blogad agus leis an fistis gom sin í Shauna Kearney as Bunclody and Judy Roberts as Brí Holden shot 8 kilo. Dalvin scale Chalín anó Dornálaíocht Judy Bobbett níl sí ach feithid sí blian go ís balayar a Chalín mór láidir tégrach agus shot about a canis on 8 kilo shot on trumbeach on trum mar sin a hoctar tá sí gal ní Shauna nis tá sí gar a couple can ma eile Shauna stin sin agus sí gar a cosin tá sé decha an lábhí sin stechar néad an stechar niagán couple can ma nis swaid Bobbett dí scóráil in si ní bhór go Shauna híocht amach inis agus fleagar a hortar sin mar tá couple can ma scóráilte in é chéile ag Bobbett a ríist a Bobbett tá sé lábhí chahas sí lábhí ach tá sí grímin sin ag Shauna an nuairse tá sí ceachtar a scóráil an Shauna é héin ceann nó péide agus berin sí ar Bobbett diachtarsteach san bouta dearnach inis gan príomh na héireann an seo Tríd ní mór le heachtar seo fós TG Cead Tríd mórí seo Tríd mór chalagan agus tá stád náisiúnta lán bag nach go béal inis lán go béal an stád náisiúnta leis an Tríd ní mór seo eice Tá sé chosúntasach chofolasach an bhaintáiste airde agus fads na lábhas na géigean atá ag Bobbett agus berin seán leach ríis Bobbett a fáil scóráil go deas an sin ceanú péire a ríis can sin lábh deas a sí fannacht a ríis an lábh cléimach an lábh deas chur a siar a sí gar a ceanúháin an húmíní i Lendáil a chudach éileann Chalín lech Garaman í ben lech Garaman I géile a mis ráile nachhfuil cí go gapimse gohfuil Bobbett fan cín san treidse ceanháin eile inis cúpla dána eile an béal agus scoilt Judy Bobbett bhfuil an funineh bhí gimh chóga becaní beg tá sí ní a damsa timppla berin Shauna ach Bobbett I gar cean mór amháin a scóráil sí díreach inis ridas ábá sin deire leis an treid sin agus bhil siar go dtíana cúnaí tá sé siléir nachhfuil ceartar go na Chalíní an Winnieach go bí do brún treid níl sé. Yeah, cínta, tá sé duchaí an amach na ríide agus bheice bhí I tíochttaníar gúnaí Shauna bhí si nuair bhí Shauna tú si bhfuair si des fuair sin na bula glána ach Ruth fi Judy Jim would have been she touch and treasures she Gabriel jab at a backhand chin she Gabriel Gamada so he traces the treads the boaty Grosha Gabriel Hainvalach ach Browne Judy be the bug on his larger na Shauna ach Bisha symbol Bishan special hey will to torta rau go Judy Casey yeah Captain Gunjarna Judy galore and sin a keen to run Shauna I made a smoke pressure you know to be birth go hinta got cap him egg there about to sin to make good Judy Bobbett so Shahoin Farity yeah Stoi gur ní si bí tréfse forlába seice cean a chollabáta bhí si chun cín go mór beidir lear an am ní an dáteach na réitúirí multóirí an ní ar gan cíntaí ag mar bhfuil bh bhfuir sin teisce treid agus an jab agus na chuine sí na bulaí fada teibhre ar cínta so Tá troideháin eile fácaí an san session seo agus nóid tá siad I brunna na muoin seo agus Judy Bobbett sí bliana fiad bís is as déagláin chun de na mí an Chalín seo Jimmer sí so dáróga éiring agus lecrach agus go chuga láin so ben
Hildán nach é agus timir si go dibn hé mar chúl báide go fudin cum an Lucas go chun na mí sprealé a chlub hain Arsenal the Arsenal agus an sport in Lehane Lane ná power boating le gaid is gan an fair play go Shauna Kearney chus was an show go deo mar dúpa hana baint leis an fittest family hís an sin agus head Joe Dish. Now, the Sulas Tredman Shaw, Paul Lunham as in Cattridge is like a Sean Purcell as Portlaw again. Toto. Keith, yeah, should I can on the Trednies and Sulas gone here, mar Paul Lunham for Shay Council Adam Hessian Raid, because New York more on the guest raid, because he Adam mar pre-champion River, because is Machan the quick shot kilo to go lure Downey to Scohan, because there's a sponsor not then should the British Mutons but there's Sean Purcell there's a hain he's got the trees couple thread ma so be a similar be a special game also the make all cut social to land your raid agus na honey in scale the trade go the Hessian bolts be on demo for rain be on demo fatter yeah ni capas come on trade culture I got him passing you know top all in with then again he took a second more to show yeah so feckin lin machines Yancy Derek top Paul Luminous agus my Sean Purcell as Portlaw son Yancy Gurham son out shot should about quick shot kilo should trade Olympics na it's American Olympic Olympics so be halvan get impression so Spanish check with sport Anera Ladina so their hustle tried in raid was draw well by Adam Hessian some out the can shot well away agus Ballybougall fair all said rare console actually Hrenos a backlash Shohay and about the canish agus Shannon Ganty Derek and Shin poor Lumen agus Nancy got a contest got out take Lumen and Shin and Sean Purcell as Portlaw Clonmel scored out take Lumen I was step gas and Shin and out for good on steel again a Varsha yeah commission Dornálaíocht on the Dearbhla show and out for you campaign all and scored out to Chinnig couple of count all in your Lumen and Shin Dornálaíocht that keen at fad Lehane Agra it fair for Claudica Sean Purcell and he's second for forward I shall look him awesome trade not long away and you'll see how fall in ish to start now shunta agus ni few on IABA trade to me in ish have a low trade to me all war agus Emre Chamor lera champion in down champion in the Horpa agus chala horta le half a false go horrid no trade to me more best the man head voten shot agus good shot see Jargon Shin, Brennan Shepwood, Bethany saw if you like, Paul Lumen, Erfurt Lodiga, Sean Purcell, Kasha, Winnie Lehane, Kasha, Ipluma, Kim Ballach, Level Stachri Hard and shot. Tasha Dakan, action at Fad, and Paul Lumen, Tasha, Erda Badikini, Tasha Shot, Tasha Chu, Tasha Kaha, Stach Samach, Purcell Nish Bader Fanach, Agus, Anatamach way, Lumen, Gira. Alan paid a score all in Shin. Shatakat, he chased it. He saw stuff like him. There's the rate to Sean Purcell. There's a reach to no men. Fanach flesh. Color check contest was being pushed in Shin. The way down down the Sus Clann. Stach Clann being thrown in Shin. Well, no men in the Shin lot. Great. Tenchally reached to Purcell. You give a flesh, plug in cheese. Get a vacuum of white, get a relish there. Antax to score all like it. Martha Loman, ho acquisition, Tasha Huscofanta, Tasha Hushkilu, the reader, Tasha long, Dishkil, Clonmel, score I'll take it so, Bellingsha, the gate vote to show, Ariano, Segus, well, didn't go with Paul Luman, sauce to the marriage gate, okay. Yeah, Keith, yeah, two smart chun, could Paul and Chinnig is, we should let that come Chinnig screw up. In Rutwig over the Sean Purcell and Nuncy
Bhí Lúnam just fired at a jab check auction agus Gabriel gan threads gan bouta se na ide agus basic agan cúideag na fiú seconds dúnach chunig personal seas threadberg an nach féidir se bag an marí nach dul mé grach chud smúganis idir dul go Paul. Yeah, so chaach na moltóí Browne bhar sin agus a hort. Caithí tá Lúna mé déanamh go híntaach chuile tréad a bhí aige sa mórta seota sé de níos fear agus tá sé trééis teach sí ó 60 kilo go dtí chuig 7 tríal go chuig na cluí Olympica agus ceapan go sé anna géir agus anna aclaí an sin na chuig 7 kilo is meach go má éidir. Feice man mar sin se an darbát a chuig 7 kilo críomh na héir se den na Leeds deach a go BEO an stád náisiúnta Dornálaíocht an seo imláchliar an bhórhór pua imláchliar teachháin go béal agus seo an tridhór 7 kilo tridhór chuidir freidir seo an 8 seo an 7 kilo agus tá duine amach go láidir gur bhua Paul Newman an chéad bháltain sin an Sean Person. Chéine Paul Newman gur bétas an gensí dearag agus Person as Portláige St Saviour's Crystal hís an sin na Portláige go bétá san gensí Gorman. Darbát an seo agus Person uidircintí an na caiise scóral mar tá Newman an bhil fad a pic an na buintí mór an rí tríal a isteach a ríist gon éon scór an sin le chúg secondéag scóráil an Newman a ríist an sin an láimh clé Person Lehane scóráil go deas an sin ceann isteach an gléimh ceann deas an sin bhaid Person isteach an íal rug sin Newman agus tíocht isteach a ríist ber an séir so tá rudí chormú suas an seo lá léim an sin ag Person agus ag gearra bhil chun cín a dáin fi láthir a réanos an darbáta seo agus ceann tardíonn sin ag Person agus haran sé chu sé úsceach sé hairlaí go híal Newman ní anhain fuintí sin Newman peaníonn seán Winnie nach go deo chuhfuil ses suas an nuas ar na cosa na baide cíní stíláin an chuig an gginach don sin agus ní cheapar go leag go mitó gur fearfachláir go Person gear a bhadisteach gear a bheith scóráil an seo agus ní sé éasca ach tá siad le chéile agus can deas an sin rí perséacht anna go más an darbáta seo tá réidir feicear an scúte le deanna go más scóráil beidir go se takeí dír an stíl atá ag Newman ní bheith sad se híos fónin seo a muidin seo was ar an áir go can deas an sin mai Person túla sé sin an bhisteach go deo agus an cúnearáidir coneart an sin each sé ará réanos beran Newman ar an sin tardíonn sé ag agus tá sé ríist an lá an áin se an bouta ceanna 7 kilo an seo agus gan táta atrúps an darbáta seo seans go grú Newman chéadhváta ach tá Sean Person take é ceapan san darbáta seo agus dúna bhád níos tá scóráil sin a ríist agus a ríist cinnte tá sé brethead Newman an seo ceann fián in sin mai Person spec na scóráil seo bháin Newman hir an Európin sin agus scóráil an bhirrte sin le bouta a dógus má bhí aon dáta géine gur a deireadh le fearfachláir go ní dul an ghuail. Gá cinnta gan dát tá sáirta sponsors tuairta tringar Paul Newman agus even an tuscébáta go dtíon darbáta ach tá muíonn tíochtta Person tá sé dul an numtí bagan agus sé fáil cuppaán Newman tar éis go fáil ceann cuppaán a reisiid ach fósaon tá Sean Person tíocht seasa truit a fósaon tá Paul Lehane cúine le chutain so it's a special direct and critical array. Browne go leor. Browne chun hort ar máta deire. Ceapan tá láideach taobhír de Sean Person chomá nar haon sé chun tosaigh tá sé déna go má cai sé cuineáil dul chun tosaigh má tá sé géirí aon rudí anamh le Lúnam tá sé ro happy dó. Gus tá sé déna go hínteach sin an chuí is fear a tháinig mé Paula anna tá sé déna go hínteach. Íonta churúd an ar bhíon srúdaí brathe ar máta dearna. So seolinn mar sin ar máta dearna se an bouta ceannis 6 kilo Paul Newman in Sean Person. Newman sa gantí dearag. Person as Portláige san gantí goram. Bhí an chéad bhóta stórin
ag Lehane a Dornálaíocht sin tháinig pursil agus tháinig sé le, tháinig sé dír rudaí an stíl atá ag Lehane agus tá stíl Lehane go hálainn an pursilach inis agus samach an lá lé sin Lehane hí darlíne bhádchan cín sa géad bhátach an Dornálaíocht chu an go má beidir go rú pursil réanos brehan sé seo cecha mé an tíomh báta seo an báta cinne has a ríist chud lendalinn sé Lehane ní chuann sé bailach siar ach scóráilinn sé agus tá chulathór scóráil Lehane scóráilinn sin isteach níogáin bhfuil sé pursil an bhirsin ach pursil breiteoireacht fannacht agus a ríist brehéir chéile cinci Winnie réiteir rá ná deanna sin ach déna gcearta thórcan na Dornálaíthe is troid Clann agus tá sé díreach na dhéann sa réiteir brisin siad fiúháin sa lanéan an réiteir tá siad Dornálaithe tuigean lán na berste go rahan chulathórt an máta seo mis cetá scóil cean deasan sin bhaid Lehane rug sin ar a borséalach tíochtarsteach ach bhí cean scóráilte ag seán pursil ribh Gabriel ó Hallan seo agus pursil gead an trid seo ó bhúachtas gagan am Dearbhla tríd an siomh báta agus báta dearnach agus an cinneonnach agus a ríiste do láranna cetá grúchtáil an teachar rá go deo pursil I ggéar a cúpla ceann má scóráil I ggéar a bhaile bhaine scóráil na séir an lá lé ó bhfuil Lehane na deanna bháin ag fáilinn sin réiteoireann sin agus tá sé rá leis pursil chuine suas de gharda má sé de heile nímadí garda go mala chéile stop úsáid níos túisce agus ní sé dechar gangchlogad náid a dhéanana tá sé lárannáin réiste agus Lehane grím in seán pursil a ghalisteachan is Céscórálas in leanúméidir nach an trid seo brahanna thóirtar sin pursil sean an scóráil bhfuil cean sé níogáin an sin Steachan níl ó bhfuil sé Lehane an nuair sin héis go Lehane an dána a chur héin tá sé seo head bar fad pursil a bhaisteach agus ní bhór a bheith cúdamach tá sé imi fí
Nig face Clonmel Lehane. Spás in isidir an vert. As a roistelle ní léine go scuile. Sé seo an craibh gan áras hiicfa é sin agus Jacker in bouts in the vest. Anna Dacker, Trino might find that Asian, you know, Tom Birch, Colleen Aguirre, and Steel Fain, her and Ulach, you know, Niamh, Neilstown, and she chocked Seuss, chocked Dolphin Queen, and Tom Fad, August, Tashay Dacker, Tassam, Goil Shay Dacker to Jenny Lehane, Ain Ruddy, Ain of Nurta, Niamh, chocked, let Kuig Shay, like, Durn, Egan Almac, Beiger and Ishla. Learn the coaches and shit, you know, by tactically different like Jenny, Dearbhla and Dearbhla. Can't make Lehane on the fruits about the show. Captain Gorkordi, Bugga, Nismo, not like the Faye Chock the Shock, Coco and Grukshin, I was just fun, not take sheer, nor thought you do sheer to Faye con chocked. Here the Solia, ach, you know, to Faye, then again, took a show. Oh, I guess the coach all like tours couple of fucking Derek. The Bert Dornálaíocht, now them again both at Dearbhla again. Lehane, Sheerley, Hannafein, Safay. You can see what you Prabba so she is fioin. Ik eer Bwille Glan egg and the Chav Fay in the lava macht Fiena. Barn Lehane, Sheerley, Han Spas. Meidir Atrahanish. Bwille Axon Dramu o Lehane. He's far o Lehane. Brehemacher Faye and Rashi Machter and Doocey. And the Clishtu with it. Cousin Fat o Lehane, I guess. Sin gá bhát in iscéis in the is Faye Machter and Doocey gur Iric le Lehane Bwille. I'm sure. Tá sé Dacker Bwille, I'm sure, and I Faye, you know, tá sé goni os the core. Tá sé Dacker Coleman, tá sé de bear Kayla Marshall, tá long Tarrington's tugant. Lehane Bwille, Yasta sin Doran Clay, ag sín is a Gaelu o Faye. Glúiseach níos fearr o Lehane a has a chorm. You fágant a lurug ag sonna Gaelu mas féidir lei. Straighten up that backhand, Jenny. Agus ní leat mé chéna gramú sa bhát a seo. Sa si a scuil le chéile fiúin. A glúiseacht bheith o Lehane. Beg Lehane níos sásta seo. Bei, Cínta is about níos fearr sé de Lehane. Tá ceapan go Faye an sin. Tá sé os a cuairn tamar fad. The fuck like an right door low. Faye. Consmars Faye le derech chuir sin mouth a seo. Tá gháil dinta. Lehane gírí a lú. A siar le Lehane roist. Si Faye ha din van Doocey ar fad ná rire. Bwille stach sa smig ag Lehane. Faye leanút Lehane timppel. Fáin it. Agus Lehane anig lick. Láva mór himppel a céir Faye. Agus Níl Queen Bwille Glan aiscint a gyn. Tá Lehane cínta ag bugan níos fearr. 10 second le meach. Tuigim an bheith Dornálaíocht seo agus an éis siad a cathal. Na doran chuige chéile. But Ella Dacker, it's a bar door to she Dacker le fecin an bhfuil aon duine ag chocht a seach Clann, you know, fecin tú ní Faye tá sí ag chocht contosting an tamar fad ach an bhfuil sí ag landán na Bwille Glan nílas a gom. Nar hagan Lehane seach tá sí ag déanamh go má le na Bwille Glan all ar Faye. Nílas an cén cuí ar Browne in a multúirí ar seo bhfuil siad ag iarraigh dul chun an cálín a bhfuil ag bugga contosí an tamar fad nó an duine a bhfuil na dúrna níos mó acu. Cad a ceapan dosanní gá bhálta.
dá méid mé mar moltúir tugad mé do fé é mar tá sí bogad níos mó, tá sí a géirí chundul, a gcónaí a géirí chundul. An cuma go dastíomh dul a tríd. Cínta, tá sí a gcónaí mar sin. Agus inal den sá ag an Bert Colleen, tá siad fósaigh dul agus bait é trí tuachsús. Bhfuil sé táchtach Lehane sa bouta seo go daintíar an úsaí? Ceapam sé é. Caithfidh sí dul chun tosaigh níos mó ceapam agus chur fé asa an rhythm atá ag cían. Bouta deirg mar se. Fé tachtar an úsaí mar ha dinta ché an 1 second. Siartha Lehane dul. Bhuiile bha. Tagháil dinta. Fé tachaigh Lehane a roiis. Doran Clé. Lehane buga. Clonmel Clé ní raig léinn tagháil an bouta. Siocad an mert. Go leagaigh lábhar lag deas. Ó fé ach neidir éirigh lé bhuiile ceart a dhéanamh le Lehane. Lehane a géalú go deas. Ó builí fé. Lehane as a chorm. Fé dearug agus. Sias leo. Agus Lehane ag úsáid. Búna ha céch an éalú ar únsaí fé. Íslú a corp na róhain. Agus anna clistó Lehane braimach mad ach caithfidh sí tá spáins na motóraigh bhfuil sí gur a tríd chomá. Bág Lehane hénig oscailte fa lethecint. Ach déala sí a rúisteile ó bhuiile Niamh fé. Sa compórdach ar Lehane. Se chuin a rís Niamh fé. Agus an cumar Lehane, Casey go sí compórdach. Caithfidh ceapan sí bhuiile cé. Tá sór obair déanta ag Lehane sa bheith seo cínta, tá sí ag déanamh gachrod tá Winnie Nicole an seo agus feicimid chuna stíl Dornálaíocht difriúil nar tá Winnie Nicole agus nar tá sé síos go dtí an Dornálaíocht ceapam go bhfuil antá le Lehane ach nar tá sé histeach mar tríd mar sin. Braidíonn sé go bhfuil fé bhád níos déanamh níos mó an sin tá sí níos orda tá na dúir níos fuide a cíic má. Tá seo an iachar é seo bheas. Tá. Níor bháil am a bheith mar moltúir ceann seo. Sóra break Bert Colleen though, an anha. Fé fós amach sa tóir ar Lehane ach a Lehane a géalú ithe. Agus éon uair go dtinn fé íireacht a le neice lé a Lehane chu lámha timpplairthe. As iad Cluigan le Cluigan. Cúpla buile an áir do mert agus sin an clog. Mar dúirtú Casey níor bhailfear mo motór an samrá sin an iachar le bheith. Cínte níl sóirtear é sin idir Bert Colleen den sco agus is trú é go siad am meachchan céine mar becord an Bert Colleen sin a bheith mar cura na hhéireann. Ceocha don bheirt go mbeidh buachach. Bhuaigh Lehane féin se caite cha sé tréis tacht síos meachchan. Ceap sí mecha kit ag an meach an áirthe seo ach Niamh fé chnach mar an chudasnach sa stíl an foiinemh an luas ach an leor glickas Lehane as an taithí atá kit. Well Casey Clegg, Darragh na Gorm. Ní bheith ar going down do ein da I mahorm Bert Colleen sóireacht ach má bheith mé mar moltóir tugad mé den ní fé mar rinne sí sóireacht dul chun tosing an tá mar fad. Mar se céimid Lehane faoi brú. Agus búla bus a thuirt agus slúh rá has tígann sa staid náisiúnta an leirt. Ní léon ceist. Agus sí Niamh fé atá tréis buchaint. Ní bhéh ceist ann ar teire? Cúg an áid sin ag na moltóirí.
An céideach san dar about it, ceap mé gra sé ag fé cínte ach, sóireacht dénta ag Lehane chomá Colleen den Scotty agus ba cuairdaí a bheith anas leis an performance sin. Lehane, dímach a hífa an áthas I Niamh fé agus mar má dinta go maice euros fé ís go dísa a cumad an séircha, he? Tá cumad an séircha hí. Hui si go dtí an craobh na hórpa elite an sin chomá agus hui si amach sa cluthe ceathrú ceannis freisin agus acáil si an aina hui si rags bhuaigh si an craobh na hórpa, so tá ní féir an level sin cínta. So the taucí má ó sa cóir amach. Cínta. Agus táthir a ghlach a gringraf na léthe bound fighte agus sí champín. Hair in the niche, she need fay, ag meach an chuig a cahar kilo. Agus go mid a propa nish the head, Rian eile. Agus go mid a fire bertig an meach an 60 kilogram. Davy Joyce agus Jason Nevin a bheith le chéile sa chéad Rian eile. So she's on the tax jacks a fáine. There is a stach a dúspóir le Davy Joyce agus in ish le Jason Nevin. Nevin ha sa festas scorum agus Davy Joyce ha sa festas Darrow. Toto chus an tú? Come on, she can go on to win. Come on, tú sú leis an briansa. Keaty, yeah, mar Bert Downey cho ta Anna Walker Kila, Davy Joyce and cho is co-car go Davy Oliver Joyce agus bhí seo sa Queen Olympica. Agus a rud spéisial faoi Jason Nevin tá sé hain tréna tú bhaid Johnny Joyce bhí sé hain sa Queen Olympica co-car chuid go na co-car. So an dúcha saoin. Tá míon nach an cínta agus Anna Walker Kila so bhí sú le trud an scun seo na riad agus Anna Walker Kila. Davy Joyce agus Jason Nevin mar seas an réitóir leirta sin merta go siúd. Casey Kinsler tridital súlensa. Trident's got my shot up Bert Buchel level on a ord. Bert Buchel ó chomá feróg agus ceapan go mai sé go hintach tá Jason Nevin an sin, tá sé taréis alán chuna craobh na hair na buchant agus Davy Joyce chomá agus déanaí sé Trident's go. Joyce has to Derek, féadó bíon dúis. Nevin sa festas scorum agus na Lehane gorma. Agus an vertical mar bíte blán na ceod. Anna féin agus builí dasa. A lecachair a chéile vertical. Agus tá Nevin hin go má go dísa. Tá sé bheith cuairmach a Joyce a gaim siú builí nar héite an sí mar lupam an san a roiist eile. Nevin nach down on see go má. Agus Toto Joyce a gairí leis Nevin a aim siú mar a Nevin a nach down on see. Keaty, yeah, it's struck by the Nevin sin tá nonty tá better Joyce sin Davy Joyce sin ach took Davy Joyce le freigur na bhin sin agus tá seo túsca dead an níos tá sé le fecins. Maar hasan se seo fan botrap is a summer get an osha. Fred an hanny bach seo go dís an vertica the game siú smut a chéile. Joyce a gear amach an úsí. Is sa chusan to smó hat tréis ver siúla get. Níos fear. No Joyce. Nevin squealte. Das on Nevin hendo va. As buile eilesteach I gíal Joyce. You have to Joyce and Ball lost in the Ardu of Rini here to Mahasha August Hain Uskulte. Right, Stella Nevin against you, Gail Joyce. Also Planning Nevin Casey Sasha Gabriel. Tá Dern on a Garrig and Nevin on Shin to say Tá Denna Gamalash Kinja. On Vector Trefa. Jason Nevin, Suburum, and Macashin Clay do some tapping action jazz. Agus an is sus. Agus Nevin and Buile, cool keen. Joyce, you ain't got a shitty in it. Nevin a reach down on sea. Agus Mark Muckamar, so trade Derek is Malish and Mulhuddart, Dornálaíocht and Mac down on sea. He's Faro Joyce, Nevin, for stop lesh.
Vertigo. Yellow on the Kayla. Kuina. Nevin Royalish Cadle Dinov. Ball off. The Shabba Snarga. 10 second Lema. Nevin Orish. The game shoot Joyce. Comes Mark no from Baltusson. Vertigo. Then Tagoy Lele Kayla. Oh, shit. Le Nevin. Like Dera about it. Another Casey and Eger Lagacha and or Halche Smachter Hossa. Captain Gerkal Shakes Smachter Hossa and Shin. Nearly Sagam Name, Congress Colorhane Echo. Diary Gamala, 11 sets about the Shin. Captain Grosher, Wadney's top Bulan, or Joyce, I guess. Joyce Quinal, Nila Lava, Sus, go and net during more to chat. Joyce. Or Nevin, come on, Toto v Nevin and Macadil fad. Gideon Cooper secondary. Katie, yeah, we just spawned keeping a treasure, Jeremiah. We did it from the Wilson Mahi, Jason Nevin, I guess. Bear there to 2 small collision treasure get, I guess, we shall want these good. Root 3, Dearbhla Joyce to share Burgon Row Comfort, I guess, to Lava Heath Burgon they get, I guess, or the Sladog Jason Nevin, to the lawn of Funny of. I guess to Steel Kane, Johnny Joyce, Ig Nevin, first answer we should try and take it. God Davey Oliver Joyce with the Burgon or Nunti and I guess new with the previous and the Dog Shaheen and Oscar about three. Keating and down so Bishop Similar Shaheen, smart to put a Gordonish, I guess trail all Shasta Trutcher, this move. Shay Jason Nevin, Sufficient Storm, so Roy Jelly, Tachtamach and Kina, Fragrava. Oh, Joyce, Joyce macht der Nunzi, is leer. Rev, a Winnie Royalish, Narhosta, Shanianov. Pashavet Kurmach, the Niamh new side. And Vertigo, and Tagval, then the Kayla, Joyce and Ish, on air pull to get Beho. Outside Derry, Douglas, High Pligan, Nevin of Willet. He's Faro Joyce. And Sunstoch Toto, the Willen Steel Ashray Joyce. Tá Katie, yeah, because tossing a hand is a key about to Marta. So near the Funny of Usa, Dig Nevin, I get to shut down things for Bog, yeah, fully gone. Kids who's good, David Joyce. Tasha, Tiachin Keys, Stantahi Shinega Freshen, so Tasha similar to try to go away, Tasha found these special. Nevin. Frechse Derinke about it. We shall lawn the Inif. Neil Lewis can the face of out the show Maravisi here. That oh yeah, her Shane. Sheer the Clegg and Joyce. Here attack there and see Roy Stelle. Hoopa Bilana, Hoopa Bilo Joyce. Clonmel. And a rag rare fad. Oh Davy Joyce. On vertical so towards Anna has spawned to do. Sosa Wakaka. Nevin. Tain Session Love Clay. Some passing chat Tapish Love Jazz. Cousin Vow Joyce. Oh, she had Frecha. On Dolov Aubrey Searde. So vote the shot. Joyce. Doing on the ear of Mac down on side. Who could play the lack again? There, Nevin. Shenvo, that forced the oh, yeah, that shit! Oh, Joyce! Nevin and Rollish and Ray Torgood, Gabriel. Oh, bin put a larger Casey. Oh, shit, bin belan larger, you know, ta Joyce Teresha and Akra, I'm sure Nish, I guess Tasha Compordux and Akra Shin, you know, Nishi Rawada, oh, Nevin, I guess Ta Gairi Lashkama. I was putting the Elle, it's a love, das, lack again. Deal, Nevin, I was Nevin. Like my home, Mahasha, Hain, Organ, Hainiger, Oscar. See, we're playing for cousin Joyce. Care about that. Nevin and Ish. Not cost on love for Northern Toto. Katie got out, yeah, keeping which up by the Duck and Kearney, Bug on the chin, I guess. Patrick on the first, a fragger, Ig Nevin, Hishkush, a Kratz and Chinny Joyce, I guess. Tried to score by Brutskop, I guess. Bug on Hasma Humsuk on Balchin. But bag on Glickis, Vig David Joyce. What about Hugh Nevin and Nunti? And I should love him though being check hooks and Gabriel Intofike. I get the Tiach Rashes to love, I should love dead and chin. No, Clayton Tursko and Nevin, Tosha,
hon sé a cúise mar fuair bullet in sco agus Bhí sé Rouse, Casey. Ah, Bhí Dragger, Joyce. Dragger Joyce go híntaach an sin, mar tá síl cinálín pro ag Joyce tá sé géirí seaamh an sin os a chóir agus tá sé géirí trodá leis ag an achar sin ach dair go má le nevan sa céad bouta mar bhí sé an teachtasteach amach mar smín lo ach an isnar tá Joyce ag teachtasteach le na bhuilí mór an sin tá gaiirí go má leis agus ba freigar eile le teachta ag nevan an is ceapam chun Héana is go Seo Héanis, Púisiúr báta. sí sí báta Dornálaíocht ceapaín có cínta gan dát. Never comes off Pussa Nevin. Pitch Derek here about it. The coir of a great horse to turn about it. Joyce. Gail Nevin, I'm sure. Yeah, vertical. Cavan Doran as Joyce reached. I'm sure Nevin Hosha. Argentinian Roscate. Maybe Toto or August a jump out in the Joyce. Cínta gan dát, just mar Rickey's dú sin chuúil tucha nevan inúntí, tug sé lechuis céim ré leis a chusteire agus an checkúg sin, tá sé Gabriel Downey a fan trid agus siúnta seaso. Ach cá nevan gan níos compórtach, níos staidirach. Dastrick Joyce. An stíl bríon a bhí aige bhfuil Nevin an rug Kearney an a bhínis sa bhálta Derek. Níos fearr ó Nevin. Ín sin tagháil is déal a sé chud tapis gur sin á. A bhíon scuit ó Nevin a sé fós ar a háis. Ís lín sé chuigean. Bhís sus. Bhfuil an áard ó Joyce. Éidir Oscara. Nevin a fáir ar a bhuaine. Ráil leis leanair nachtar an ón suí a cha seo ágad héananig ar oscailt gach báta gan in sé sin. Nána cumad an áidir san réitóir agus bhuiine glan fé bhó lecha ag Joyce ar Nevin. Joyce an a hosint ó Joyce. An check son mar ha Toto ráil an casa huirpasa dine tagháil sin line a das. Ben Sheen and Kara Bulla Sakelo, Joyce or Nevin. Oh, yeah, Sheen on Nevin and Laura. Conversa Trish Tridjunk of a work doing. Hashan like Nevin and so well. Kasha Lanun there, Matt there on one side. On vertical sort of Rickey, Neilstown, Shin, Bulla the Clann. Oh, Nevin. How do you try that? Agháile an réiteoir a bug a lappa Nevin as a slí. Ball of an áirde ag Nevin. Le ligan téir Scá Dornálaíocht ar siúlaga. Joyce a seasamh siar. Ní hastíomha dul sa tansa ar agala na hagala. Go leachtar buile mar fahartha. With an áard ó Joyce, Nevin á raggar. Níos fearr ó Nevin. Joyce a réice agus á vertical céiliúra cad é mar bhrid I bhí a gcuil. Well, céimhuaige sin. Ní bhhail an bheith mar moltar go trutsin sin ní bhhail an Céimhuaige Toto. Stop na ré Céidir thug go Bosco mó se sáirtas pátas duine bheith an sin sinna fu siad luchan airgid leis an trutsin amháin. Agus there near tús a tread my there be Jason Evan hostel machito down the boat be David Joyce Tiashach agus to see about the chin be David Joyce Tiashach right here bro come to in 5 seconds during the Honic bid in Evan Rash to shut try to score on that either Dair go híntaach leis an burta go Clé Caniston Scott é sin agus sin éidir Dornálaíocht is the ruirtí seo tá go mid chun féiceáil there. Sure, Arabesque, sure. Quinta, Triado there. The winner of the national men's elite champion at 60 kilo on a 4-1 decision. Ooh, Lehane. In the red corner. Agus sé Joyce ó bhuaige Lehane. Ní Fred and Nevin.
gur chailse. Cahar Lehane, Casey. Cara Hain, you know, Dort may go make sure my split decision kept my Beja Tree at Doe, Vita Anna Congrok, you know, Mahu Ruddy Dugga an Córa bón réitor. Beja Ruddy mar sin bhín a bhfuil ní sládra an sin ó Joyce agus you know, tá Holy Family déna go hintach sin trí as a cara tá acu agus tá fós ceann bháin le teach, so tá si déna go hintach. Cínta gan dó má deú sin Casey Téir bheith a hascu David Joyce ná gur ru sin níos compórtach agus béad gur limar go bís Skytí Nevin dullar nunsaí. Bhí Nevin sort fian about the bhaint bhí Joyce compór sort. Tá sé fós anna ó comá, you know, tá sé seo an céitréad atá ag an lebel seo, so cínte is performance an Scottish sin ó Nevin comá. Bit tridúntaach ná. Berta go ná das glan mar rid. Agus Joyce agus glic fiúin ó sin stíl mar Casey mar kaint trip riveré Niamh fé haspáintí gur si dul ar nunsaí. Sa chéad bouta has Joyce sheer stash sin stíl sa tarna bouta. Agus an sin, yeah, who sé isteach a stíl Nevin an sin, you know, bhí Nevin a gurí a bugal ó achar fáide agus an sin sa darbait a bhí ag Joyce Grau ag é sin a bhirse síos agus tháinig sé isteach. Dairigh go híntaach leis. Yeah, bhí sin a rás ar fad. Am súil neag meid na Tinnelly fad chomá le sin agus I chéad Tinnelly go meid os ar gcóir amach ná ag meach an dadhoch Kilo Nicole Buckley agus Ciara Walsh atá le chéile. So sí Nicole Buckley atá sa festas Darragh agus Ciara Walsh sa Lorem. Casey in chur amach agat ar an versa? Tá anna agam mar an Bert Collins seo chomá Bert Collins den Scottiad. Tá Ciara Walsh tá sé an tamil fuide, you know, fáin si go dtí an cléthe ceannis an tamar fad agus ní áiríonn leihí agus a ceapan up by an tinna sé sa bellíachí agus bei si gurí dul isteach agus taispáin go bhfuil siar an level sin. Nicole Buckley chomá Colleen den Scott tá si níl seach ní ag brína díis. Tá 8 craibh na hhéireann aici chomá agus bhí sór Winnie ar Courtney Daly an teach caite chomá agus is ítach an rodé. Agus tá versa tríd gcuine chéile cuidbha agus tá Buckley tríd buchan tá Walsh tríd buchan. Yeah, so ba cean seo an decider. Ach na bha chuir chéile uaireanta drochród a sethe sin chomá uaireanta. Mar ting tú na ligachtaí na neartnatha de chéile córa. Seo chuin mar se Nicole Buckley sa Darragh. Ciara Walsh sa Lorem. Stephen Buckley an vertical Ciara go dtí a hóiseach sí Buckley a tacht ar nunsaí. Walsh anna íseal ar fad. Dhéanamh aniachar do Buckley sprioc éig into aimsiú. Stíl das ag Walsh. A dynamh hénig chó beagas gur féidir le Buckley Ciara an sin a fada san úsáid. Bhí Buckley a bheith sásta grísa Casey? Ceapa mé tá sé déna go má le na love fuide cuináil an tréad fuide ach tá Walsh a géirí éis sin a bhirse síos agus teachtasteach ní cholín mar ordaí agus tá si go má taobhaisteach ó más so sin an áit bhfuil sí níos compórdaach. Agus tá Walsh a gúsáid. Don ír de há cé. Jabúntaach sprioc beag a dhéanamh dechar do Buckley I aimsiú. Fiachar sin chuil íseal scinni me sí. Cosint bha ó Walshach mar ha feice gain. Bud a bhain bheith go maith cosint caithe tú taspáintas na moltóirí bhfuil tú sás na meachtar an nunsaí. Agus tríd éigean dhéanamh. Agus go dtí sa sí Buckley ha tréis nunsaí ar fad a dhéanamh. Friachosint na frithúnsaí ha dinta ag Walsh níos fearmhaithe. Dynamh tagháid le Buckley. Ná mé glic ó Walsh go maith grind ar lámh clé Buckley. Mé teoráile a dhéanamh ríist.
Bunclody den tagwal Leia den Walsh in ish macht there on Doocey. She saw selection. Ag sheer le Bunclody. Ag's a plan. Walsh Gabriel mach gomaje. Ag's chudas anna chudas noch idir an dá Dornálaíocht sa. Bunclody hard down though Bunclody. Walsh you can queen of root off. Lot of Machtimpo. Maar weg los gaan. Ik Bunclody ach Walsh hier macht aan ons zees met ik der about the hand. Agus Toto maar visra aan die vriend idir an vertine or vader Tinnelly ishal car. Kinti ja, ta raste stil different ach me Kesm's kort Bosco ach fekam rol Nicole Bunclody beide Began again is her treads. Right, she goes at Tushin Jericho Mags, love yes. Ach ta Kira Walsh, ta she Gera Rol Shach, Tisha, I get Gera Ibisha, ach ta Kinter Rol Shach. Ach mata ta Bunclody Quinn Chinna about ach yeah no. Treads rest of Mulhuddart so but just similar get most about it right. Casey, so go on the watch stacks Chitney Smojo, Dearbhla, Hickshi, Hummus, Dollar Doocey, the Queen of Bunclody. Yeah, hig tá sé anna dachar de Chalíní bhfuil níos ísisiúil ná na Chalíní is order tá sé an dachar fáil isteach agus ionsaí a dhéanamh ar atá na lámh a fuit níos fuide ag Nicole Bunclody tá sin aní a chuineáil fuide an áit bhfuil si géirí í a chuineáil. So ceapan go caithfidh Ciara Walsh in isteach dul isteach agus níos mó ionsaí a dhéanamh chunaí aimsiú. Bhí cuma compordach ar Walsh sa chéad bhálta ach mar a feicir in caithsínis paspáint which he saw sa dul a trid. Níl Bunclody liginte go dísa. Ciara Walsh mar a spring all of the dul. Ish lín si I hénig san caihan si I hénig go dro Bunclody agus cúpa buile bha o Walsh. Vertigo in ish ar deire. The trade agus Walsh ha cúpa class ag Walsh stáilim chun grime ach mother Bunclody. Cúpa buile lecha ag Bunclody ar Walsh. Walsh didn't have a ball, the style leis a gusint. Buile das sa ghéal ó Walsh I dro Bunclody. Decha cho ísilas is féid le dul. Rud a ghéan an job Bunclody an I eacar. Walsh dim níos fearr scoutsa Casey. Ceapan go bhfuil tá sí déanamh seachníí chun teachta isteach agus tá ag éirí a bhád níos fearr leithí sa bhauta seo ná d'éirigh leithí sa céad bhauta. Cai sé a chuineáil dul ar le haid deire an bhauta seo. Agus na builí bhfuil Bunclody a leaga ar Walsh. Níl an cum ar go puin fuinmh tífir dóibh? Níl an láideach taobh hir dóibh ní breaníonn sé ó seo go bhfuil láideach taobh hir dóibh ach breaníonn sé go bhfuil na dúireann ó Walsh go bhfuil an láideach taobh hir dóibh. Bunclody jab. Fech ar Walsh. A chuir fuinmh a chuirpar fad isteach sa doran. Níos fearr ó Bunclody a neart sa buile san. Clonmel ó Walsh. I dro ag Bunclody. Vertigo den tagháil in a chéile. Agus níos Walsh dul ar an Doocey. Cúpla haon dó ó Walsh. Iachar an fuinmh ha inte sa sí sásta duna amach leis an bouta se Bunclody géire dearbh achar leis an mouta.
Agus. Well, meh. Walsh, fantastic league about this one. Captain Ingers, Bouchin, yeah, sorry to sponsors, they get Walsh and Chin. She fall Heshin Treskamar Marvi, Nicole Buckley, Vichy Kirschach, I guess Vichy Plucher with Dearbhla, Nicole Plucher with Dearbhla, because Hannah Jim like here Walsh, Mar Hus Vichy Plucher, Vichy Gabriel Ilan, Vichy Bosco Flagan, I guess, Vichy Captain Ingers, she touching Tredney's house about Bouchin Walsh, I guess, yeah, Captain Ingers, Kearney and Bouchin there, so. Yeah, Captain Shafane, go Diary Gamala Walsh, it's about the shin, you know, Ta Buckley, Tashi Calva Maka, and Hainix and Do, Mardorchi Lehane Red Tape here, do, you know, Neil and Lodrick Chin Tape here, do, a quirky piece of Biog Lodrick, Chuck Beck, Walsh and then Chuck Contusig, Nismo, Tashi, Ta Walsh Dirk, Exul Treed, Nabulia, Ta Egg Buckley, Captain Goyle, Diary Gamala Walsh, it's about the shin. About the space show, my company Sapley, Walsh is Hannafane, he made he. Well, there is no blue shift to show look from two Harlish and she about it. Shan she about it. Samyach and Dada Kilo. Kira Walsh, Sefestus Gurum, Nicole Buckley, Sefestus Darrow. Willet, Stagwall, Dintig Buckley. Le Clugged Walsh Nish Kashi Couple Willet Clann and Laga Buckley Walsh Mission Mitteen Clay Couple Count Kartike Joe Buckley Paudraig Buckley in has steel with her. Each fecke Minica Rowan going to Binny's fire Buckley. Stacks of Mulligan Boats and Buckley. They get you and spluck grab with it. Hand over Buckley. Another case, he will Buckley Tracy Haina Harker Rash that's a tritza. Yeah, Captain May, Toshi then sorry rocked on Chin, August Toshi a Kahava Wadney's Mona, Avishi Kahav Cicadas and Dar about that. Yeah, to folks no way go left, Polka, you know. She Dakar Lev a Gart Mar. Tasha. Keita she Nicole Buckley have Kahavni's motor. Ta Gary Gahinta Glash and Bertha who's about the show. Neil Sam Ken Quay will say though if we law her. Vex good in Tagwall and Nicole. Walsh didn't be Haney, Club Yogs got faded and some couple of Dornálaíocht have to see Galu. Buckley on the Willow, Buckley see McDonagh see a right. Been on the couple of Dornálaíocht, oh Buckley. Nothing lower, Walsh don't see a first cousin vat of the Elm of Buckley. As Buckley a right stelle, a brisha treat da line a hug Walsh didn't have wall. August 10 second let Dolan saw. August Buckley didn't have wall a right stelle le Walsh. Kjokka den vert. A big Kailura. She about to do well and Nicole to August. Jacker and counts in the vest. Keansy, yeah, maar been down the boat to we should go get Kira Walsh of Horm Hain ach kid and Hugo Buckley on she rash since to about I guess these slides I guess we put the bug on bull and these clinic now Walsh is a hush Walsh there a full scene to Jacker Gluch my there, you know maybe you're more than that to big and non can you know. Creachnick Buckley on the back, Casey. Creachnick she go Hanawa, yeah, Corner she sorry Erkton Chin on talk to Rash stocks of trade. Tashay Dakar le fecal nor Tashi Congruk Nadini is ordered, you know, ten a willy har na shoulders aku agus
Nílas a gom bei sé anna congra ceapam an tríú beit sin bhí sé congra go léir. Mar se Chuka Dunver. Buckley nu Walsh come out for a cur law an order san air. The winner and national female elite champion 48 kilo on a 4-1 decision. Tahar Lehane. In the red corner. Agus sí Buckley. Aha Caelúra agus stocha Aaron Dunman Casey. The B a bhí a cá níos mó doran. Bhí caiisi níos mó dearna an sin sa tríú beit agus ceap sin an rud a bhuaig éidí. Ionach ó an Bert Colleen rinne Ciarhás go hinnta chomá agus is Colleen den Scotí freisin. So trídínta é agus anhada den Nicole Buckley an sin. Agus leis sí bra sásta sin Buckley tá éirithe le an bua áit Ciarhás agus is champion na Héireann í. Tinnelly also going about the sun. I think Kilo, Jorge, Rogala, Castano, August, Dylan Eagleson, Lehane, Castano, Sufestus, Darrow, August, Shea Eagleson, Sufestus, Guru, Toto, is Ihunta Fesho, Gomega, Hamley, and August, or the fight on Dornálaíocht BEO. The Clonmel in Irish. The Swedish Tridor Hissa? Kids, yeah, it was Sugamola Shomar, George Ragano Castano is the lad nu show ach Dylan Eagleson to Galore Titzig show the Bonor went to my guess Bouty the Commonwealth chin Agus to 3 feet on chin to Bonor white Craver Gameshka white my first so to Sugamore is Tauchi more Dylan Agus but similar care was a treacher right Castano o Madrid Vogshag di Blackley and Vincha Kate Creating just a tarnach in the leads in the spine of Gabriel a hochdeag Anna Hahi Geshu. Been in Ledo over first. Eagleson. So Shea Dylan Eagleson has the Festus Goromar, Dora Sagas Castano. So Festus Darrow. Agus Lushach Va o Eagleson Gudisa. Bugga team who find a Gadasa Hanish Castano. Here Cooper Willie Lager or Eagleson. Agus ha cousin va Eagleson Toto Shiga Felish Elu. Keating gone out yeah Tasha Threads Tasha Garrett Threads is to Garrett Castano Threads Hushka Mushko Agus that vertical fighter heel and Narida Agus ten steel Mark heel vertical Mark Suchita Denigson Kanchuk Payne seeking down the Morish. Ashina Vahaga the Tosh to get Keaton Sonners the Pushia. For Kanger to Lehane Eagleson about dude. Wish Castano Ashad Aniaker Nafel Spruck I'm sure Eagleson. Keating has got to ask the Eagles from Narida to more John Green on it. Forcing kids who can stand up to Shakira Yar Shees to Shakira. The Cushmany Bigger want to ask a force to Shafida Eagles into Shafa Sloan or the venture Mike Stuchin, Blue Second Casino, or Nunti, to do exist in the wall of Yeshik as a hoop. Jockey a point to not Jockey go Megger Eagles and Machter Nunti. Keating gone down, yeah, but just similar to across the transition.
Eagleson. It's the ball live. People Clonmel again for the smoke. Agus keen to go barn the Vader after them for the smoke all night. Bunclody to Shauna again. Disa back with Rog by Castano, Hotrish, Nismo Bully, Hav, intro Eagleson. Keensy gone out. Dylan Lehane though to Shab. Tanya Tahi give first against Ta Smartish Vera Mac for the Gooney against Ta Clatawaiger. Bishop. There was the third rise, Marine Castano could have pushed and based him up at a fourth hour. That's not. Ushak Ken, all the nurse the Eagleson August. We saw last week's law of an order. He then asked for money and let's didn't fragger with it. Oh, Castano. Nish Beda Gimi should best get to Bethany. Lags Gerda Shakate Bauta. August Eagleson come on up with board of air, Tojo. Near in Shep Queen, Trident or either. Keensy, Ben on come board of August. Does come board of a 4-8. Ta Castano ta sé average frishin Dylan Nunti mar Rickey ta Dillings to the Gamada a pre counter attack tune yeah the birds steel Markele Gabriel Downey in Arida because ta Castano average my young Nunti looking after green chin Example kind of Eagleson nach bhfuil ná smachla Philip Sutcliffe a sé treis Browne airigid, €3 or a book it's a Commonwealth euro bhí sé rógtas na leads about the Derek sé chéad bouta the own. Wonder kid if Lehane Dean oir here. Keensy sinna the lute ta glor ficam nis le gáb rian dus agus mai sinna chéad bhím se sásean an leads agus ta glor brút ta súsca dí seige ach chéad thug Castano ní sé 60 fót ní sé 60 siar agus special can also about show. Eagleson diffuel it is about so hashe. Nach Aubrey is Congree the Castano. Lord Das Mohiga. Nish Oscar Katos Asan Kushi. We're heaving again. A whole total. Lewis Haga from Shabba Mahway and see. Keensy, Nisha Fion La Oli Madia, which I touched. You two skill Shestia. Different score against Chamorish. Agus Nisha found Shehan. Nisha Marika to Nisha Candy's moon that Bulla won the raw Willock to Jamorish. Fifth generation on loose. Hello, Bulleva. Lackaga. Gil Castano is taking Castano Nishkatos for the map. Nisha Sahuine. Eagleson August. Match shin mar flan e Castano nish year of the end of Eagleson of Mats winning. Keith, yeah, my demons is girl asking it Dylan my dear agus Shinaka is brother should tread in the rope in that mar who's bullet rope to Shemi to Castle should check chin agus good for Dylan to shall get the galore faintel to shall talented Castano agus Max Chin to shall talented a force in Shinkata Tassolo Castano on the fat. Trid Kong Ross Wach or Fade Lesh a Lurgo of Jerry Eagleson. Keith, got down because Fanya more she first is Kashan the Conya the Yar good Dylan that either was it Nilama don't to a lot of one in that either but the took a Lucas Bosch egg Dylan they gale away. Kelly Harrington Trid Trid Elle Slow exul more la shin agus the band kind of as Eagleson Eshkint it's there with Kushir to the with Tishke to get spots fine Neil Bulle Feke bin in our ear go forward it's careful Lloyd just Tasha a guy really lesh off of Bully and Naga or Castano Nish Sunday Sparrow Eagleson, some Rachel, Lord La Castano, Wiggleson of Malinoide. Ball off, deep with Clonmel and Eagleson Rui Stelle. Sfech and technique again. Spas Adrian Ball push. Their second method there about the dough. August.
Toto Murrowil Dullamur upstairs. There with Skilung to Hagigas and Will on the Hummersound. Need Queen the Fecky again. Will Castano Huntasik? So the Ducker are all not either. But the girl game, girl like Clifford Chess and that either. Castano could have brewed. I guess to get the Kasha Tiller brew could have Dylan at all main because go hard Rutfree Dylan is Tashan Competach, no Tashan Macfoot, I guess my exhibition Nihancha Pullen the row, I guess Tashemi Rish, I guess Tasha Fall Frostus of Castano because my Nisha for a dish. She in the kid down the high gate Tashemi. There's a similar Gamanish Kehame about Shauna. Beter is the Friede, Dylan beter Nochter. Dolomani, Multermeach, there's a symbol. Out to Derek Marsha, Igmachin. Beg a Kahar. Kilo. Dylan Eagleson, Sohorum. Jorge Castano, Sedarum. Castano. Gira. Upapilla topic. Lua Laga. Winnie Eagleson. In Redoro Hoss left Castano. As you know, Eagleson is still a trade. Gihimid on Hummus Sahaga. About the tree. Douglas. Hagwaleg. Another Lord Agar Pointus Castano. I'm shoot pointy. The police Escatoto. Keith, yeah, to fall Competach, just about Shanish Castano. I guess she fights as well. Nach wishing my Dylan, nach Tasha Foster keen to trudge. I guess Tasha Bug on Brewer Dylan. I guess Tasha similar, yeah. Ben Kosovo Eagles and Douglas. I Castano, I'm sure. I gave some matter and Doocey in our ear, I think he do when the Mulhuddart. Dull in the show. Castano, Lopwy, Fio, and the Drew Eagleson. Union Chen, Hagvan, Wayne Jamu, Shearna Eagleson, the Yasso Eagleson, Binny's far away. Nish. Come a trap there on Bullet Derek. Oh, we Hasha Sahuina, Castino, Castano, get down. That is. Been that chance like Eagleson north and up there on Doocey, Toto. Keen to get out, but to get Fecky and secure about Shinish deal take a new way. New way, Shina, Tanner Shach Castano, Chin, a job. I guess the new way I check up, coming to clean out, team of clean out, team of Jesha. You should go Nismuna Shinaha, I guess. Tashagar Fanka took a Castano, Ginosha Bottom, Nunzi. She Kelly Harrington of Execute, Trade, Elle, Smith, Dridman Road, Derek, Boute, Tree, Castano. No Eagleson. Chucko Vega Kailura and Natham Shadaka there all. Sheer Hudson Eagleson the map. Queen Castano Sauce Lehane. Puilele Stagol Ele Dinta Castano. Lost the Eagleson Nish. Who put Puile? I'm sure the topic. Come a trap dash in, Eileen Chet. Just second, Ledol, Umar Shin, and vertical going in the row boy. Eagles in the Goiri, Castano Mara, Harvey or Macna Joe, Love and Arde, Castano, Trendy Shea, Toto, Gabeha, Boca. Kids, well, kids out to sponsor Michael Castano because they couldn't only still have a different like it's been attack with the vicious she's or but then it's Tushka, Shina style take the leagues in the Hancha more Downey, Achner Khan, Yefenchuk, Bully Guana, Ga beter Castano Buggen die smooth. Ach, ich habe voll game mit genommen Kinder. Ach, beter wenn die smooth down in gaat zo. Maar similar kede eerste motor is kede hoogste heen schaaf. Ach, kede soort de Bosco saw threads. That's just spatial, maar
Is léir goil Cumas Nicholson. Ach nada. Haspáinte bóhinda. Sinna níos go dtíach é mar bhí sé feice na réid mar deir na trútaí réir. Bhí sá Downey sin mar deir agus nírág sé sa bháine na ríide. Dág sé bhar dhéanacha. Castan os y tar náid chun bhí sochteg yn y lít na Spáine. Agus sé ígs yn hatri sé bwchain agus ha sé bjar sás na cwmpori ddech le sin. Agus is léir gan na Multóirí bháin cíntin san chomátótó. Cínti, gan dát, bhí sé brad dóchasach ach cin thuirge Castano, ug sé sáirtas fántas. Ich heb niet touw hier, dan heb je het maar groen. Ik ben simpel kunnen wees wonen gaan de boot dan groen. Sé ígsan mar se ag céiliúr aistú beaggan sa Sean Bond an tacht an eisteach mar a Kelly Harrington tí tachtisteach sa fáine. Yeah, maar die Leanach Arjen Johnson, Spargouw, agus, well, big nach het kangen de trudgen niet meer na hiche seo. Ach, an berne tá takeísteach sa báine leis an ghansaí Dearbhla. Siúdaí réalt na Dornálaíocht. I bháin in éireann san Eorp Olympics agus an Down, nach é? Is réaltaí Kelly Harrington tá sí go héintach tá bain óraí sna le Olympica agus tá gachtain airí. Tá gachtain Kelly agus ní bháin mar Downlaíocht mar duine persanta is cailí nútach de scothí na ríide agus. Déiteach sí bheith pleáí nedigach, ní raon trodicus a comórtas seo. So, main chance Dana Woodhouse, well. Sarah, is Colleen is actually down the shouldn't dar Baltonish lead finals Zara nish Russian like is Colleen dosa kamai Zara because kids hurt it she go shach my Colleen chinta even down routine is the Olympic routine my I guess kids and hurt me kids more hurt it because my new more dini go shachin ach the Glordini cho father Kelly my did to him between capital she paid the bag America ach but she similar can was Besha an simul goto dir mar iste Lehane daur finalik tuchteti amach agus amach ta dine audit nach mei ansasta des but Kelly Harrington sing anti Darag Marshin agus I Zara Breslin as on throw agus Hanahin ta Kelly gadstech an sé tá fúnar a beidir deireachar leis agus cipaí a sí bhaisteach anchrógadeo agus Zara Breslin trámhóid agus on sin na cosint agus tásacha ar nó is tá brúar Zara mar tá sin ná Kelly. Tá brúar Kelly mar tásúla cholaghide go mór sin troid go héasca so tá brú a cholaghide dádí. So, gan sí dearag an clogad dearag sin agus an festis dearag ik heb vader een Kelly er nooit le couple blian agus er nooit kan al je zeggen de jaren zo Kelly is al in je score al je sin agus je dan hem gaat Sarah die Kelly zo zien te groot je wedstrijd aan Kelly er nooit shut up out Canis kriegen care is niet dienst de die ke de Harlos er nooit a grow Dornálaíocht ná mitógaígus na lábh síos le na taobh ag Kelly tá sí ar nói. Lán le muí mar tásacha héin cecha má agus tá sí sin téan. Aitíos a bheith ar líon ná gúil sí meidigach dar freitíocht a cínta gur na bátaí choristeach na spára leice san bháil. Mar sin, chéad bhátain seo, críomh na héireann 60 kilo, Kelly Harrington as Bunclody na Sarah Breslin as an trá mhóid.
Hadán fi láir cúpla descóráilte ag Kelly go dtí seo agus seansna. Ceanna cúil go hána descóráil si go bhfuil si bhfuil na puintí tucha le go dtí seo tá se an deachad ag aon duine bhd isteach tíiste an 6 gáda tá ag Kelly mar tá sí ard, tá sí fada, tá sí géagach agus ní stoppann si ar nói a gopur. Mar sin, Hanna gana feire ar an treid sinnes, ag tá súlan go chips heavy ása down tá si brenn ar YouTube streamáil TG ceir go bhain si bain sása as seo. Bhain am íarta speisial de chasa go clíon na Doocey as tupper feidir cailín as gaile bhú si críomh na hórappa go na hógánaí agus críomh a Down agus dúch be le réigur a dear bon agus seans go bhfuil si brenn ar na treidinaí fad. Bei sin seo lábra cinnt, béidir an bblion se thugann, ní siach 7 bliana déag fós, so seans go méid si ar an meallach. Mar sin, agus beidir nóméid fácaí agan nó níos lós géadhváta an seo, go neirit sin scóra, tá can deastan sin Breslin, slua, tuair tacaíocht steach, ceanálan mai Kelly, steach glán ar an níl, cínta chreise sin, Zara Níl Tauth Péad a ceanile scóráilte cin sin agus bhfuil si an brú an choisiir gás mar a deirtar dá réir a chéile seans go bin a Harlos ach tí bhechas a dríist tá sí lán le muín tá na láh hísacha agus tá sí cháil si. Chéad bhát a búte Kelly? Céad búta ag Kelly cinnte, ach ní éanaí Kelly níos móna ach cai si a dhéanamh, níl si an seo chun McDonagh Naofa Zara is Dornálaí iontachaí Zara chomá ach is mastermindí Kelly tá is eici gach cuináistíal tá sin an dul congrach gar éonar go bhfuil si géir tá sin anna dhéanamh agus haspáin si an sin rinne si méid a cai si dhéanamh. Agus spáin si ag deir an bhóta sin bhrú sin dána agus mitóig ar bhar nach tearúta sin. Cínta gan dat má deir Beanhosalaí. Beanhosalaí agus tá measaice ar Zara má deir agus mar sinna céitúirt for Kelly le níos cantach an seo agus cét an tuairt go Zara tá sí sin na bhód ach sinna rud sáfraí Kelly tá sice chu damlacht agus tá sí bra comteach má deir céí níon sin níos múna gáte fós duna sí nóhaint agus duna sí dáin tá bra í ag an seo nacht. Tá go dtíireach ceta sí héin in ná dhéanana tá ar stechan sin agus a chluigan na gáil ó híomh go taobh agus scóran sí go minic is hamantaí tá scóran sí chuisciúpaí le fecinn tuéad chuann sí Zara Breslin ar na rópin sin ar fe Clonmel agus chuann sí bach ríist cean deas ríist teach gláán sin ard go má bhaid Kelly Harrington leis sin ansaí deara go festis deara go á ceanna leis an láb cléin sin agus an stíl sin na láb a hísacha agus í dansa agus í lán de féin Winnie. Níl si seobóta ná táta mar sin nach tí sí lán go Winnie bhechasad go bhfuil si lán go Winnie agus Zara cear a cuineáil le tá deacreachta aice ach mar sin héin a sí deanna díhall an seo sa stád náisiúnta an ihe mhór seo agus an séasca KG gan dat ar a líne sin a críomh na héir agus chéic tá Kelly istíonn sin tá Zara Breslin is dis a gúneice agus bentála hecht amach sin cimméid ceanna scóráil Kellyn sin ó 8 i ní a chéile agus cean leis an láclé steach díireach ar an busan sin ó bhfuil si Zara Breslin. Zara a coolú bhaid Kelly tam go léir agus well cintíntas Kelly sámach an samantís cuma tá sin an Dornálaíocht ar éon bhealach is málaí tá sin an rudí áú rinne síos na Olympics a dar sí stíl sa dárabáta agus dar sí stíl eile san tíbhbátas na chlufií leis Olympics tá sin an rud go bhfuil a daine go breáil a daine breanúir agus go breáil le daine í chóteáil de riile mar smáilób go sin an rudí mar sin a dhéanamh. So an dárabát an segus cean deascóráilte sin ag ní mór an scóráilte de riile ag Zara Breslin san treid seo go dtí seo agus ní bhórdaí defirí an má tá éon seansa le chur be Kelly Harrington a chuil go réim seoil. Ní dóilm go méidir go bhfuil an réidir
Crean ag Kelly is a bheith se go hundú, man raon tra deicce. Is cum cen sparrow líonas dó, catú treidir bheith agus ceanna le scóráil sin sin agus í dar ré a chéile ó chun súla agus a glúsan na moltóirí na brethún, tá sí chun na buintí suas, so sin anú táhachta. Rúháin eile tá sí sin lá an áine scóráil as sí gáidíonn sin ar a scóráil sí leis an lá clé a ríist an lá deas agus ní na hiúla an ag Sarah Breslin ach a ggéad a bheith dansa as an álach agus a ggéad fánach a chud cosa tá Kelly tíocht na dí agus ríist scóráil sí sin deidir le báta dó níl Kelly chun mór an stróir a héana bhfuil. Níl na ríide nó agus goile is breabhad Kelly eice mun seanas treid agus tá sí mar dearman ní súisce níana sí níos mú na caithe sí agus rud fua tá sí just gaibbriú teiste treid agus gaibbriú tá sí bra compúteach agus a céad an tuairce Sarah tá sí cuineach a fótaín agus céad an mórda tá sí cuineach fótaín seán ach tá Kelly bra compúteach agus just is breabhad eice leis sa bhúine frisin. Tá, ní dólim gur thosa sí chud álas fós. Ní léon bhríon álas lé. Lena ceart a thuirt go Sarah Breslin. Ní chaise ar a chéile hana, chas? Níor chas nó go dtí seo tá Sarah fós faoi í sin bhí sí thu sí hagaí an craibh thuirpa sin faoi fedó, so tá sí fós an Dornálaíocht faoi ís agus mula mórdaí dulasteach an Kelly Harrington, go tíra. Sínú me den is. Idir mar a darló mór himpis nó mar a móile Sarah Breslin le ce darlaí is ó sé tá an clogad a bhfuil. No, clogad Sarah Breslin caafar tá an fáisceán tá sé imethe agus híl Kelly go bé go bar a héine bhí ar a héine bhí moltúir a caiintach níthe. Ach, is tá sé ríiste éis an sin á Sarah héir ag escórá tin sin ag Sarah agus tá an takeíocht ag Sarah an seo agus nid a scórthil Sarah an péire sin an Kelly tíirech a réis na bhatíos go bheith chaon dad. Ceann leis an láimh clé, láimh deas, láimh gas, ríist go hálainn. Dá láimh a gopad agus a scóráil agus sinna haint a bhain na réiteoirí na moltóirí is cuma cáhfuiltú mar sé críomh na héireann, críomh na hórappa, críomh a Down ná críomh na Olympics gaúna dé. Bheith hí súl, bheith muid a súl ar nói má anaíonn sin na sláinte agus chulathúirt eile go mééis sí ag de clufií Olympic báras bhíonn se thugad. Le bailríd an tríomh bát an seo an bát ceanna 6 kilo agus Kelly Harrington go mór chun cín ar Sarah Breslin. Is féidir in sin ará mar tá sé silir machchas ar ggóda. Tá takeíocht an seo chuma rá híos fóm an seo ag Sarah Breslin an takeíocht agus tá siad an thorcúnaide ar náígus. Chalín ar Dead Casey, chalín fair playide cupplaán deas an sin scóráilte ag Kelly Harrington agus bhfuil sí ríiste go si ar a dro an chóine agus bhfuil a clogad sin a ríiste tá subláid. An grúig an orse stoil an ce fanna goinn si brút ceartar de grúig. Tá sé anna dachar an grúig sin a chuin álas tá sa clicas. Bhín subláid a nach méon. Bín. Mar tá grúig an adar tíos go dtí a bhúlína. Tá sé an dachar a chuin ála de clicas. Tá. Caiú le. Bun mór bháí an gách ní mar sin a Harley. Kelly a gúin sin a seaan sin ní beidir go nóméid eile. Tá sí caiinte se gáneil. Níach mé sin atáú hána riamh. Tá sí fannach go goide Sarah Breslin go goide sí go gudfar an grúig isteach na éon bun bháin agus an sin go bhééis sé don ná a bhil réis a treid beidir gon leanú mé dearnach gon treid seo. Sarah fós tá níos a chulathúirt a gceart agus tá sé do réidir sé ríist agus beidir bhfuil in na Kelly cíntanis gan treid má sí isteachlas go dúir sí má sé bhil timppla agus Sarah má sé tomán Sarah rimpe tu chun inón bhuaig sin a ríist má bhfuilinn sin cupplaán álainn in sin bhaid Kelly is spáint go bhí champion a Downey go bhí shanty nó Olympic a chu cupplaán ítach an sin bhaid Kelly agus tá Sarah sa gúine ní
rud a cinnte rála bhfuil tá ríist uair amháin eile tá an clogad sin agus tá sé an clogad atá ceiste nuair se nó ruig má hagan nach ruig an nuas na súlar nó hí tú ná antá de Níl. Ní rud mai sin. Darlín sé sin Tá ar las ní na 5 sin. Cúpla na lá sí gardó. Tá fáid bagam sa leis Spáin seo tin sin just chuir sí sos bhrú sin cosir an accelerator an sin ar fe 5 second. Is Spáint go sí ganas. Déan go fada le Sarah go mé shipment trid se hart ar bh cinnte rá lumar tá Kelly den na cinnte na scúil si a gáile bhcht an tá slóin seo ag grís a Kelly Harrington rá tilí dionach mar de sibse ní dionan si chodóin tásacha go dtíireach cetá si dionana mar a dtíine Wadí tá fud an down ná Sarah Breslin agus sin an sais choras céna scórála atá eice agus ní an dúir ferú Redháin hééis rá look behind you Kelly when you lean it here to nach den bháin ar cool contest scóráil ag Sarah Breslin an sin agus sí sás agus ghlachan Kelly leis gur scóráil si an pointe sinna fann si amach tá sin si damsa tagan si péir it sí cí álan fad ar fáil na chlóise ar a glóis deach ar an éan ní chéile agus faoisiú go Sarah Breslin go bhfuil an clog builtín seo stád náisiúnta in an dát faoi faoisiú de agus an chuirte hart agus ní gá éon bhultúir a bhain seo tá ag chuile chunig a tarlíonn seo bua anéisca ag Kelly Harrington. Bhí bu anna éasca ag Kelly Harrington ach léirigh sí meas an tá mar fad go Sarah Breslin agus sin an fá bhfuil Gabrielty Kelly Harrington tá anna ameici den na cholíní atá ag teach sús agus bailán ama ag í do Sarah Breslin sa future inis agus Dúchí sa leabhar Dúchí sa leabhar go bhláile an na coachal where ama ceapan go mé Kelly mar coach ítach mar dearann si é mar atá sé má tá 5 bagan ar an furan dearan Kelly na coaches tá 5 an seo agus caiitú duna cinnta bhfuil chun frid ditch is aonach an cholíní tá san na bhí muú an bhí sin is móthir sin is mór go cínte. Mala mór de Sarah Breslin an sin bhí se le hán. Ní baró go thug Kelly deach cuppaán da réide go hálan ar fad agus Sarah Breslin bhfuil gur sí sos seomá sna bhí testáil agus i ché troide le streid maithe frisin nach Kathleen Fryers an ná Dana Moorhouse sin treid má. Trid an sá mai sé sin cepa go sé an cean is cóngraí atáhain inniu. Ben an ceán. Inis chum faoi Kathleen Fryers, tá si gur a ben tíba ceanna sa chéile búchtál? Tá si gur trí No. Dana Moorhouse tá si géir an tríú cean tá Dana tréálam le Dana tá mu a club céine agus is Dornálaíocht ícho má tá gá ben ó eici faoi is iréibh na hthorpa ach tá si súsan aonniu Caitlin Fryers Dornálaí den sco chomá tá si go híach fuair si ben airgan an sin iréibh na hthorpa a lítan sin agus tá si ag dul ó láidir go láidir an seo chuile ó. Détí rá go bed ceán go treidirna mór na híe. Trid is mór gan é gan amrá Ceapanna, agus í fiún ó sciúna leid na riide. Gá is burt Downey den sco agus tá an animan sin agus gáir tí seo sna bátaí tí seo bhí tridí mai deanna bhfuil si gáchaní mar Shannon Sweeney a gráid neir taithíce rú saríomh na European sin agus Niamh Earlín sin sa bátaí le cheanners. So agus fiún sin tá tíomhar agus scéir Caitlin Fryers a go leor brúta chéim bu si bun airgid agus buncréomh sin sa clufií út faoi 8 ach Sotas chulna sú go mór le an trute na rí. Meachan den sco atá an sin tá lán anam le go mór ag 5 kilo agus tá cholíné bugus sús agus bugus sí so chuig chun an meachan Olympic seo I'm sure Dana bugus sí so chuige dó agus bug Shannon Sweeney sús ó car go hocht freisin chun an meachan chuige. So Carly McDonagh an sin freisin bhí sí chuige dó chumá agus rinne siar bugus sí go dtí an chuige freisin ach.
Right, lads, talking about British, a Kate Treader and Treadmore, either Kathleen Friars, agus Dana Moorhouse. Remember the rash of British.
Fáilte leis go dtíon stáid an náisiúnta hééis an bhríse sin agus tá dí leannach orainis leis an géad treile agus níhí Caitlin Friars na ben Moorhouse les agad leis agad men treitin agad níos máile ach seo treid san 67 kilo Eugene McKeever treid a Ryan McCarthy. Toto, sé McKeever an choirí rathe sé runara. Cínti, sé bhí McKeever sé brúis na bótaí dearnach sin nora I gcuine Wayne Kelly agus fuair an bú an sin ríis Wayne Kelly sa bótaí Lehane réid ach sin bótaí bhí cinna conspóideach mar bhí cúpla duine ceapar gur sé brútaí Kelly ach so be sé summa go ach ciddó tá sin na bhréibh champion fi láthir agus tá McCarthy seo tá cúpla bóta brútaí faoi isi gur frisin na scorca so Ryan McCarthy sin leis an Nancy Gorham agus Eugene McKeever an champion leis an Nancy Darragh san máta seo agus bátí mór le hecht fós ní deile leis an naithe agus ná ní léonta de fágáil fós a réanos. Now, tá mar ré sú le treidháin seo Eugene McKeever bí gúnaí bitar a ggéar an champion bhla í léon bhaintáiste an blion se caiite sin bhúise a chanis siod blianú McKeever mar sin leis an Nancy Darragh agus Ryan McCarthy leis Father Horgans a Gorca leis an Nancy Munisce sé McKeever leis an Nancy Darragh agus Ryan McCarthy leis Nancy Gorham. Snach bhfuil cuasaí seo sé ré mar sin le ghail chun córic agus cúpla treile agus bei brisi gáir again gus sin be na treidenaí móra le hecht. Tá muid súl go mór le Amy Bráthars agus Gráinne Walsh. Tá muid súl go mór freisin leis a géad treile na dhé seo Aoife Ruark agus Eva Carabine a scuisáile a gan de bhío. Hadis an treid seo sin Eugene McKeever leis sin Nancy Darragh agus Ryan McCarthy sa Nancy Gorham tá. Na brethún fáide go Clyde ré agus go machine scórála ga sé sin a bheith áir de freisin mar caihan na crappy go brúise de crappy ag an amceart a réanós agus go bheiceid ce a hálós an seo. So, siod 67 kilo réiteirn sin lá náine tá sé fannacht a daine bhí ag té ní sé de réis an nám. Dí me sibse choirigh se réis an nám? You're a few dishes. No. Níos réigen bhí sé slicí agaí, má bhí sé techar a bit bégin tilbáineach a chanéis táid faoi réir tá na buta na Browne réis in na gutsaíáin chalathirt faoi réir an tárdú tucaí agus seoún báta ceanna sé Leeds 67 kilo Eugene McKeever agus Ryan McCarthy. McKeever leis an Nancy Darragh agus McCarthy leis an Nancy Gorham mar sin. The misráil a chéileann seo agus an gáda chuní brea ard ag Ryan McCarthy a réanos McKeever an champion tógáil a visúr na cheol scóráil sa fós a réanos agus gáda sin chuní ard go maige na chéad sin scóráil sa ag McKeever McCarthy choú sér a gáilisteachan agus sé fannacht go bheice sé út sé nám aon damáistí anna rinne sé beáí damáiste an nuair sin McKeever Tort came on chun cín agus McCarthy lár. Spug scóráil atá an seo. Tríúméid chuon bhóta is fad an tamalaistin sinna. Tríúméid, míúméid Dornálaíocht ó ceann deasan sin. Lá na bersteach be scóráil sin is fad an tamalaistethe sa gró Dornálaíochta ní leon na dat faoi. Beg nach núméid caite san áta se agus well Beg scóráil tá deanta go dtí sé mar dúpa feicemuid léinn agus McKeever deachach McCarthy sin brú McKeever a brú chéile córic ó Father Horgans siar an 9 Európaíach. Ceann deasan sin scóráilte ag McKeever scóráil sin ceann sin
díirech ar a glós blachal maidin teag McCarthy. Scored on McCarthy can then Yeso again shin. Hein McKeever ar na Rópaí. Lehane dyn gyrfa na Rópaí agus stechar yn ygol, stechar y tîl. Stechar na hasnas, cwpl can desgor also ag McCarthy. Lehane Doughtfree, mae'r dwpa. Mae'r fi'n stwr na Rópaí, fi'n twyg gyda imach dasyn o'r tatw. Ni'n chwysyn tada. Musa spas. Cwpl can, all yn nie ceile. Wai, Nicky, resta McCarthy. Na Downey sfawr a sgor olw ffos, McCarthy sgor. Pede yn nie ceile. Can ar y trŵn, agus can dyrach ar stech fi fawl na clwys agus. Ni'n Doughtfree na Reitori, na Mulhuddart sio. Agus chwnig siad asyn. Agus pwynti ma sgor olta. Beidig ar McKeever rawn y nŵder. Ach, wel, Ni'n fewn ag McCarthy ar y renos ta tredig yma agad isio yn tad atrwb ach na Downey sy'n ysgor o'r McCarthy mae cyntig mae sy'n sy'n clor i he chlor na Mulhuddart gan das yn sy'n wai McKeever chwrs a McCarthy sy'n yn ai hwn McCarthy nes hwnia nes di sygwnia wyt sy'n ancawn ma tarni i dod am gysgorol sy'n sgorol yn cawn sy'n perin eich yn sy'n ag McCarthy gys Neil McKeever a gera fanach sagúnia Browne se macha agus tagad se héine macha is agus rís tá siad gargamá go lá an áine sin deire le bauta hían an sin Casey chorún go má? Yeah, cínta Ryan McCarthy is counterpuncher an sco gachor hagan McKeever isteach tá sé ré an sin le gól harnáis Hosig McKeever amach ní raibh sé congra golóir hon an na bula álasach ag deir an baite daimsigh sé an achar agus Scoral McCarthy cúpla bula má na scoral. Scoral cínta, bhí túsmáin sin McKeever acha tuair go an treid go a raibh fu McCarthy fu se rá bula leis an lábhíis taréis sé chéal an sin mai deir agus béach deir tá treid fear bátan bhaid bertaonlaí na riide ach tá bhirt go fós treid agus beidir ar began níos buine Wayne McCarthy a fós éon bhí McKeever an uachtar chéad le an treid so is sé simú go dtíir san Yep, seconds out idir siad an deirtar chaláid ebetéir agus gar mú agus an bhirt ríist fú réir ní na Mulhuddart fú réir tá an clogboilte siad báta dónis agus cítear an go bet báta bheits an chorm can desgóil tin sin wai McKeever agus a camach fad an lá clé. McCarthy rún sgóil se go máin ar chuise tíiste san géad bháta tá sé gera McKeever a chur sagúne ní sgóil sin ní sgóil an cartrach buin sin can desgóil tar eis sin sin McCarthy McKeever a héin lena lá clé can le bhaid McKeever steachtíirech an y trún an sin ó tíh chin agus ríist tá McKeever a fannacht lábhí as sin coáil aige tá McCarthy tá mar rálet go bheith go sé torte gón go má le dionna gó McCarthy an chrógach go deo tá sé cuneála gimme tá McKeever a fannacht leis listin sin is beg de réid leis ceán má a choréir ach ní barach go réide tá McCarthy an glic go deo McCarthy lá a fannacht anis agus a dhéanach McKeever ges go alles ríist speg lábhí as sin a techt mai McCarthy ceanna le techt mai McCarthy leis McKeever a techt leis lábhí as tá siad an chorm dáurnar gáurnar tá an seo leis an lárbáid agus tá réitear a gáil rála brise agus rágur a McKeever a cuneal McCarthy sin le lábháin agus a bóla leis an lábheile níl sé sin ceadathe agus de réir a haine bliantach an cínta a torfaí deara fiúán sa dáurdan le gadamúil gúil siad réiteoirí an tían McCarthy teach an cín sin ach rug McKeever le ceann ó ach tá McCarthy tá marráile tá sé cean deas McCarthy péiríní chélann sin wai an McCarthy agus níte seasa siar wai McKeever ceannaí mar rudí marrán sin ná brethe lábháin agus sa scóráil leis an lábheile níte sin ceadaíthe chorbe can deas jab deas fadan sin wai McKeever ach seasan McCarthy tala chudinn sé steach sa gúine McCarthy gáil in íirtí ar ghlagan de a réitear leis nábúil go deo as cíanach an muineáil an rabbit punch agus ní a sí trom a réanos agus a réanos sin tíhuiiste an vitóig ní héad
na helt a bhí geis. So tá chailthórt le cúpla ceann deasan sin bhirte go scorach McKeever brithir agus é I tíochtarteach an chorm go deon seo san dárabáta ní len doubt faoi cé scórálas na buí móra cé os a bhaim ar na Mulhuddart an dechar a rá ach an ceartí chuneal go má cuine go be McKeever a champion agus cuine go bhfuil se mar rán an nódar an se cean se a ruchtach níl tad átra na ceartí. De second fácinis san dárabáta agus tá sé sé seo an chorm go deon machchas amach ní léananig séach nó go má bei sé dechar lead sí just garút. Cínta, sór baita an sin ag McCarthy, tá sé ag fáin níos láideachta I mthormse tá sé dulchan tosaí an is tá McKeever ar an backfoot an sin sa baita sin agus ní áit má dó a bheith mar aibríonn sé níos dearnar a haon sé chun tosaí ceap sin. Which begin to le chéile tá. Cínta, mar dúirt ceasín sin cheapanín bhfuil le Ryan fásta treid sa dar na bót an sin go háiríad aber tá sé teisi treid go háir leis cosa tá sé níos a cosmín begarrá agus tá sé duine nontaí tramóríis agus rud fi McKeever tá McKeever gur míle chuús tá McCarthy seach tá sé gur gríáil ar a buinte agus sé gur trid a bhíle go molla sé síosach ceapanín sé spéisiú go má go dtíobh moltaí ach tá an tócaí le McCarthy go A William champion Dearbhla in shot sino med fáci, críomh na héad na lít, 6 go 5, 6 go 7 kilo, agus a sé Browne TG Cahir, Clonmel, sé McKeever gáil na í caiise agus a cúne rá leis a gáil chuin for se fógrann sin bhain gúine, díreach sa rágus an cúne, caithe túgáil chuin so brahan siad sin go méidir go bhfuil McCarthy, bínta go gúine go má, bínta na cóteála í sa gúine, Keta tála, bín tuairim acu Keta a buachtáil na trod agus tá differ McKeever san máta seo, ní len doubt faoi tá an differ go deir agus béidir híocht aráis tá sé tíochtan ní McCarthy nes tá McCarthy an cliste go deo a sé chuneal goim ar hain agus ba ceann sin bhaid McCarthy ach ní éiríonn leis an teisteach agus ní bhór go McKeever na Downey sin a chuneal suas ceann deasaisteach an fáil na chlóisin sin bhaid McCarthy ní len doubt faoi ach ceann eile steachar a tíomhain sin bhaid McKeever bhfuil sé steachan sin bhfuil sé díreach sa drím a bhfuil sé áit an fíorhar go deo scóráil McKeever an sin ach beicemuid tá McCarthy chuneal go máis tá champion Dearbhla tá muid an amachchan seo agus gan fácaí a beidir 9 second san náta dearnach seo go chríomh 6 go 7 cé scórálas na buí mór inis san 9 second dearnach agus cé thugus a bhaim na Mulhuddart sin éon cheist McKeever áiristeach ísisiú an uair seo ní réidir leis mór an éan sin jab deasan sin a ríist bhaid McCarthy McKeever tíocht héana scóráil McCarthy ceann deas bhaid McCarthy I ríist ar fáil na chlóise díreach faoin níl McCarthy cínta is ceannaí sin a scóráil agus a scóráil le pointí McCarthy teach na í ríist agus tomáint McKeever ribbe McKeever tá sé tá an fuinneamh breann sé go an fuinneamh ag go bhhair seo Ryan McCarthy tá McKeever is a gúine aige agus caithe breann sé go gathe McKeever tá códaí an rá leis go gaiise gáil chun cín ach nuair a haintse chun cín beran McCarthy agus sin an náit na chuntóst sin an náit na pointí scóráil an uair sin McKeever ceann deas bhaid McKeever an uair sin steach Clann na poláí cai sé tilí an inis ten sé steach tarníonn sé darní McCarthy McCarthy gur reise dorna ceann álan bhaid McCarthy dána álan I bhínte sin fulasach steach fí fáil na chlóise de láit níos bheith bei seórán sa glóise go sin maidide na máireach de bhár in cheann sin réanús tá sé ar sa gúine agus McCarthy gáil na dhé McCarthy scóráil ceanna táhachtach an sin scóráilte ag McKeever caithe McKeever a heach le buile mór trom amháin déireann an seo tá sé deanna ghéalach tá McCarthy an glic tá sé an glic ar fad Clyde builte agus siadam go méidir bhfuil sé McCarthy bhfuil. Cínta, le méid a feiceid sin gan dar na báta tí báta cheap mé go bé McCarthy glúir na buí níos glunne
agus bhí sé test tred ní sá. Bhí. Test tred agus bhí sé baint bhí sé chud panic galore McKeever go McKeever níor sig bí sig go sé frís bhí sé geirgal le naí ach I mthór héin beidir mé McCarthy beidir gur sé spit ach rud céine, Yeah, bhí McCarthy fannach le McKeever teach fair sé ar chuile uair leis an backhand sin agus nar a tháinig McKeever contósigh le foiineh bhí antá le ach ní ceap gearda sé a méid sin. Ok, ja, maar je tarnish. The winner on a national men's elite champion at 67 kilos Yeah. on a 3-2 decision. In the red corner, Well, well, Tamara, look at Binnish. Shin over Kunspode, gonna pop here tomorrow. Keintí, yeah. Mahorm him because Agus Casey fashion, Casey yeah. fashion, yeah. Yeah. Kept me in Ryan and nothing to lay bid in count and all like nie and kept the multi Beshadimo. the should be in Rickey in the raw rare I guess few Wayne Kelly kept the Lordini we were Wayne Kelly counts far or McKeever fashion so in the sound but similar is count conspod of his on Orint sé an anam táú trid ní dúir chun Dornálaí, táú trid an anam chomá, so Yeah, nílas yeah. am sé gás leis an Shin ceann and road well. Mal mór de Eugene McCeever. Yeah, Eugene McKeever mar sin an champagne ag 67 kilo an seo. Now, tá tred an spéisiú le teachtanis Casey nachhfuil. E4 Rourke agus Avon Carabine nachhfuil. Cínte Bert Collins an sco chomá feicmuid Aoife O'Rourke is gur gluchsí Ports na Olympic sa clé Olympic a hála gohfuil féhéin agus is Collíní tuí Ava Carabine chomá fuair si ben agad an sin sa ag na hórpa faoi fithe dó freisin, so is Collín an sco í chomá tá Becky for O'Rourke Becky's about tahiaki agus is Collín níos orja í ach déanach sé trid an sco ceapan. Bím se measca sós na drifor chuí O'Rourke. Tá cuman na céile arthú. Yeah, agus se é Aoife, se é an 62 kilo nach yeah. Ava Carabine bhfuil an ólas a gan as gaiáile club anláidir a mó nach anláidir. Keintí ag tradition is go hard le Conley le couple blian be leite So hétra televis agan Caitlin Friars agus Dana Moorhouse don our drahancha umpi swas she's agus common in the shed fish 2 kilo. Now, die moet de kant en die moet de kant atrin heen sonona trurein. Die moet de kant her in tredshaw. Ken fa. Casey. Bhí mar a cain frio an tríseo cap se féin goil an tríseo cean a cín is cóngroch, tá Bert Collins den sco an seo. Dana Moorhouse tá gá ben ó aici faoi is agus bhí gá tríd aici sa chomórta seo chomá tháinig si tríd Shannon Sweeney well ben craomh aici agus an sin tháinig si tríd ní bhirla chomá bhí Caitlin Friars ceapí boxa an Carly McDonagh ach níor frid siad I deire sa fuór Caitlin an bain seo go dtí an clé ceannis ach Caitlin is Dornálaí den sco I chomá tá thuaidh si go dtí an quick crave na hórpa an sin agus fuair si ben agad tháinig si súsanna an Colleen a rá crave down de aici chomá sa clé ceannis is sór Dornálaí a burte. So Caitlin Friars has bel fedishtí de seo. Fitsi blian an tachtan se caitú. Tá si mór a réime. Dana Moorhouse as Kilmanton an Colleen seo nach agus tá si gera an tríomh craomh as sa chéile bóchant. So tá taithí maice nachhuiir? Keintí gan dáit, agus mar téime siúd an trid is bhúta mu feidir go mór agus le benú a verticum list tá sé tuchar duine fi amachchas a tridse, so bei sé breth spéisiúil ag más a trid sa raibh. Tá chuir gola tá slú héim sú go mór tridse. Tá mu sú leis seo déach antreid go deolalas an seo agus decad a rá ce bhóthas an ceann seo. Tucha Caitlin Friars tucha siamach
as an gúine dearg an seo agus déana Mulhuddart amach as an gúine gorum. Gorum se Mulhuddart agus Friars a tíocht an Dunas beag feriste agus an Calinelle gon tout as in scary o gonde chill mantanta. En o acaba se de chéile be anvalten se agus beishe spéisiúl cechi meise se. Ach ma de súl an nói go nach duna acaba sios na clufi Olympic ad nach Cínta bei, cínta go mei. Ma, heb ik het a harlas as. Siad, vertus gada go chéile dína an dauté fi ta Friars a gada andefinite Friars son áta segus a réitir rá le Mulhuddart na Downey chuneal suas. Friars a gadisteach ta dícas ar a Clann Péidir scóráte an Tinnelly Friars a bel feriste. Sibli an a féad gaisin an tachbin seachaite agus sí gadisteach stílálan eke. Common Dornálaíocht ceartara an gard a cuiníosach Clann gas Péidir scóráte cin seo. Ní sí gada go socroch Mulhuddart síos mar is sá Dornálaí I Mulhuddart. Tá céitan tá céitan I gada I chud a buile I chud a rihim. Tá sé sin chátáhachta san géad rát an seo. Tá an Friars a sin sin ceann nó péide I des gan be des an sé lá an áine sa géad bhát an seo go ceann an chuidir mór a bed an Friars a ríiste Mulhuddart tá sí ga chud siar rimpe ach tá Mulhuddart a fannach lé. Tá ceann dechar ráchas go tá berte scóra stin sin nach dearan go fear a tháinig Mulhuddart amach sin agus iad a lá an áine is agus sa géad bhálta seo na tacticí antáhacht go deo cehós an géad bhálta ce ige a bheis an muín tá Friars a bhil na dia sí garí chúneáil sí garí chániuúin sin ach réiteir rá go níos was san is Downey go níos was na Clyde go níos was chuile hát de get a treid glán an seo an réiteir rá de get a mór an tarinteo chéile agus ríist tá Friars to the kinal stalking. Can't das a Friars. Tagan Mulhuddart a Asha can the Friars has got on Clann on one shin. Stach Eddie Neil Dirach one sheet. I should have reached him so Gabriel Yelenish. Agus she Friars. The tall King can all on Yen scored on six Friars. Stach had a blush. Scored all she on puntish and Mulhuddart. A coolo sheer. Dan Kilmanta a coolo sheer. Nish tagging she back on a King. Actually Friars that's after come damn it all in their part. Why Friars and Chin? Tashi tried to come will the verst on the titim Neil verst on the titim. Achta style of good Friars a brehara le Canama Mulhuddart. Get a suckro she's agus punty score on Tashi and tea well like an onionish. Angar go joke on the rope. Cooling she sheer Sagonia. Then she Friars. It's on the head keen and Chin. Agus Nietzsche now. Neil on cushion chin tá ag Mulhuddart tá Friars a all is go deo go dí seo díis chuann si ceann ó péiristeach an chéad bhálta a céad mar a doháin Jesus tá Friars go mána chu tá is cálín an láidirí Friars thosaigh si ag lús lásrach an sin ag tús agus chuinnig si lór an ring sin don tá ar fád níor thug si céim arás She dane ag trial chuck the stock tá si go ag an counter punch ach ní le sam cé chuir a tugad mé an count sin. Yeah, but Shauna na réidir thosa Caitlin Friars sin le túsmá maidir Casey Trinity Sushka agus bhí si tíocht bhí si bulla Downey agus céad an tuair go daine bhí si tíocht ar a counter sin agus bhí si all arás cúpa ach béad gur bug an aggression béidir gur si chun cín Friars bug an ach ní mór an an fi láir ach céad gur daine bhí críoch mai daine sin so táhachtach go deo. Mar sin an dá abáta. Tá muid baint an taine bes an Freidinéis a chuidir Freid ach siad cáin an Canamóra. Mar duine go seo be sí ghil chun na hárappa be sí stoi an búirtir go mééis sí treid sa bátaí cálachaán le ghil ag na Olympics. A feicimid linn aréanos. Ceirús a seo stechará rís tá sí tosaí go má tá Friars tosaí go má bud a bháin ile. So cá Diana Mulhuddart cá sí a bheith an áir lena seach a Friars. Tosaí mar thosa sí an chéad báut. A stecha leis sin na chuineáil suas. Tá tú cainte mí nóméid an seo agus an fuinneamh a hains leis an ruid seo ar fád. Dead an chéad báuta
scóráil Mulhouse go hálainn coppla ceann ára na rugshi Friars agus í tíocht amach tá sí Friars go na tíanais bhuiir amháin eile a sí garí chubrúgi ní sí coppla ceann má bhirta scóráil an sin agus ní cadátra an aráile tá get a tarlúnis an clogad a bhfuilú deachtar se no tá clogad a ríist má dhiúmú gan na clogad dhiúmú gan na ponytails An cruúig sin. aha yeah ní na nearsteir sinna ceann an rudí tá sí chur písa hatan is ar a héine agus an uair seo ní bhéon stróir ach caiisiín clogad chuir a cín an hatan nach gan Cai, Hat a snábháil atá a Wingaléir. Well, mín sí snáb cosfáraigh hís an sin na scéirí. Se, cínte. Ní láti bidí sé an áí tá se chadas le éon áitinéidir. I réanos, mu lebhealar híit an dá about an seo agus brise be gagan de bhar an ponytail nú ruúig gan an éhríocht tá. Hat a snában is déine Mulhouse a chalahort ceart agus béimid eis. Amantí na brisí seo Orint a bíon sé go mad an duine eile nuairtá sé chur an clugadar hí is féidir leis na tacticí rá le chomá agus nuairtá sé déanamhééis sin ach an duine eile is féidir le os na a thógáil. Jesus níor chuoine mar sin inis. Tacticí. Mín sé a country bíon. Bíon cínte. Ceann álainn sin bhaid Friars. Ceann an láidir bhaid Friars inis eisteach an sin. Caithe Mulhouse íocht a leis agus freagar a thóir ar thug Friars coppla ceann má an sin in ní chéile go Mulhouse ach tá sí anna gcónaí ach Mulhouse action ar fád a Mulhouse. Lámh clé a fannacht inis can sí an lámh des ní scóráil sí. Tá sí beag an ingeár tá Mulhouse mar sasna scóráil Mulhouse í héin berin sí ar Friars an sin. Níl táid idir lán na berta seo sa stáid náisiúnta an seo im lá clia agus tá Caitlin Friars a bhaisteach go láidir Get a bre Mulhouse Eileen lewer in tíach Queen in leanú me durnach sa géad fáut a bhí ag Mulhouse anig si eis haar bar ar fad agus scóráil si action Friars cad steachrará cehrúin an bouta sin dín first beidir is scóráil ach beidir go scóráil Caitlin Friars níos smó ach ní mór anna nis ní mór an fácií san dar bouta seo agus hit a spéir an lá an áine agus ní feiceann nachfuil Friars a teacha cín chamór agus a bhí sí sáhá te leán des, copán des, i ríist an bhirt a cha Mulhouse scóráil sin freisin. So, mar ráirt má grú Friars beidir a chéad bhauta ní tadán inis chalapis an dar bhauta seo agus go mór an am a fácií gan doubt agus tá Friars a gead péidir des an sin bhaid Mulhouse agus a hits tá Mulhouse a tala horta sí glún cheapan a horta tá déar an go deire le go deire le tá Sam, an chuí bhí sé bennar seo Shauna go dúnsí routine. tá Dúnsí routine Ní sin an tríúir na sé i cúpla mísa a me sé tríéis tá ní le routine láidir an fanhá ní seansacha Cunneán áran seo, no. Sin fáil an a réidir mar bhí sá truid agus bhí an treideán. Tá sí bhí sí tí 60 truid go máis déana camerará. Díar mór an Antrim. Níor mór an Antrim na réidir. Ag sé fáil má hagann se go dtí. Tásúla go bheith sin an. Déar is a dochtúr, no, ní a vention. Ní sé féráilt a mention lig an amach sa bháine, no, tá sí leanach dora. En lechos, de bheanhacht, tá sí tuáilte nis fecin Caitlin Friars an chance is beidir a bhfuil an ansaí agus an chosin, ní le cosisiháin a réad well, ní bheann sí ar ghonna níos agus scóráil sí ceann álann suas faoin sin bhaid Mulhouse ach fan bheicim cechud a chos íl sí an ghonna a sí ar timppla tá sí gar bheith dams ar chosisiháin ní le cuníach an dams ar chosisiháin ach tá Mulhouse a gara sin dhéana agus a rééis tá sé rála na Friars tá air an chuigann sin aisteach sin deire le bouta dó a sí gáil siar agus tá stepwaí le tótó. Tá stepwaí. Tá sé an bata ach créad an thuirte hánsí maithan sin agus tháinig Caitlin Friars go raibh routine gortaí agus chuil Caitlin na naid a chéad an thuir go daine heisí fód agus a fós éon
feiceann an gúil se go ráisteach be sé summa cecha mé tí bóta. Céad tá dochtú nó fisio ná na dhéanana go chus mar sin. Níle sam an sin ní féile in rud dhéanamh, you know, like Beiidir mai Jackartí aici ag tógáil an boot as a dis like má an sé níos mó nó níle sam céim fá an annach siar hí ach is calling crew I, you know. Se. Well, ní a sí cear cliché réan ó stort suas sa bháine. Cínta go dó. Agus céad an thuirt go bhirtcom nus tá sáirta spántas sús gotí seo agus tá sic go sí fósta treid agus gur scuile sé nach. Ní lent out faoi cadín leis an Nancy gom is mí bhaintáiste ófás a ché an rútín sin a bheith gortaí agus an báta dearnach agus Caitlin Friars a tíochtta na dia agus tá sí gearra ar nói heachta díos ar an míá sin agus an mí bhaintáiste. Tá Friars ar a talach chuidir bháin go mí lethe Downey Mulhuddart chu sí síos go mí lethe ach réitir ceapleir tá sé sásta lei sin agus an cúne ará le Mulhuddart an bheanhacht tá siad ará le ghilchan cín agus tá sí deanna díthall beran Caitlin Friars ar a mar sin héin le ceann deasan sinach á bhuich Downey Mulhuddart á bhuich sí rihiminis agus coppla dána is scóráil thuach se anbiste go deide ach sí Friars tá scóráil in is ríist agus tásacha gúil fatis tásacha gúil fatis ar Downey Mulhuddart gúil fatis ar a bhuiime an rútín sin a ríist tá sé a réitir ará le Caitlin Friars bí cuaramach rud tá tú dhéanana tá go suasta gáda agus ceannála in sin White Friars rug sí ar Mulhuddart an sin le tíochttasteach agus tá sí ar a talla tá Mulhuddart ar a talla tá chalathirt ceart ní ar chúd an réitir sé chuid hití trí himpiist ach thug sí coppla dána mar sin héin sul ar hití agus an bheanhacht tá sí chu meachan ar chuisiúháin I gcearra a bheith bá timppla na náine agus a rútín go donna. Caitlin Friars I gcearra deadachar le, ní sin an deadachar le tá ráile tá Mulhuddart an na gcónaí agus tá an leachas á sí tá Friars a tíochtta ceannála an Mulhuddart an sin, rug siad sin go hálan ar Friars agus sí teachtasteach cechaim leanón na brehann ar seo an dechar a rá. Well, ní déon troi, ní léad go rud as troi, má tá tú gortaí ní neartta géon duine achas cínta. Se, Caitlin Friars, ger an presiún sí ganna ar na moltóirí sa second a chuid dearnach gan tíomhbáit seo. An treid go deo amach agus amach. Cé go tá sí grúte, níle sagu. Tá Mulhuddart fós ar a leachas. Breann sin a chuid teach mór sin ara, ach tá sí fós ar a cosa, tá sí fós a treid, tá sí fós ach tá Friars a gáilisteach ceann deascarát le Caitlin chuiríonn sí bhóí an sin. Mulhuddart teach a ráis. Coppla ceann mór amháin an berann sí ar le ceann má péad amán sin bhaid Mulhuddart. Tá an crí atá Mulhuddart. Tá sé duchletí amach agus amach. Tá má dean an ghar go deire an tíomhbáta 10 second fácaí. Mulhuddart a gead a ceann amháin a scóráil. I ríis le sí tarad. An bhirteach a scóráil in sin. Sa second a chuid dearna. Mulhuddart beidir a scóráil níos mó. Sinne bólabás an slú a gaidín seo lads. A léide go réid. Sáirta spántas bhaid Downey na ríide agus céad is mór thuirscoil Downey mór as chuile na groisií imí agus ceapan hé go thuise beag an sprecin tá báta dearna sin má tháinig sí ráis agus chuisí breúir Caitlin Friars héis gur Caitlin ceapar go aice ceann sáil ar Downey ach be sé sáirta spántas bhaid Bertcup even though thuasca tar even fiú an Caitlin sin go sin de go lug. Tínta sort of spontaneous and Bertaku, you know, bhí sé chomála breanúir agus, you know, bhí an Bunclody den sco inniu, you know, agus maithúd a Downey agus a cos gurta eici ach lean siú rá agus níle sam cén cuireachta sé bhí an Bunclody go hinnta. Well, déir me méid seo, níle sam bhfuil éon topper banathe híos a gin mantáin. Nó cedachar a risca nó isce á topper banathe, níle sam an bhain sin, bhí si luach. Nis, céigetá an treid, seans má go bí Caitlin a Bruce an treid. Ní bhecha sagad?
champion at 50 kilo on a unanimous decision. In the blue corner. Oh! Hashek! Dana Moorhouse. On van, bei sé seos stad go deo, on van a grú críomh na héireann agus sí leachas. Tínta, yeah, no, it's really to get Dana echo agus í. Vinicius ar goramach, Aoife O'Rourke agus Eva Carabine. Aoife O'Rourke an áras rá bán ór sna bouti orpaice sin fihin na déag agus fétóg an áras bhí sí na Olympic Gí agus a sí ar tóir a chuigú Irish Elite as a chéile. Casey, na mí sé súile Aoife O'Rourke an eile buchint. By should decker fall to my here to Ava Carabine on a walk on that. Marsha ha Aoife O'Rourke's festus. Darrell agus in a gwine Eva Carabine behem bian dhís agus Shalin. Sveka cho achlí. Is tá O'Rourke. Lán dain of Hannah Féin. Is builia im siúice. As Aoife an taí Hannah Féin gan áras defuair le an Lisa. Gorta lá an huide. Agus O'Rourke amach Hannah Féin and so technique all in the kit. Carabine dún an rudí síos. Buile lecha ag Aoife ar Aoife O'Rourke agus a chuine Eva Carabine Dana bhís nachta annach chuid béic ar siúil go gún braid le chuine O'Rourke dá sucr. Tá cumann na massa ar O'Rourke. Agus scata fuineh á úsáidci Casey. Tá lábh fuide ag Aoife an sin agus tá sin ann Ava Carabine a chuinál géir. Ar chuinál fada go mar scéil agus tá gairí go mála tá ládrocht mór taobhíir na builí sin. Tá gairí le Aoife, builí agus tá gháil dhéanamh le Aoife tótó. Cínta gandál, tá sí fáile deis agus
she could have brewer Aoife agus is tread more seo ach fós éanta Aoife tá sí an gnách sin agus tá sí gur ach tá fós Aoife could an brewer tar chéile. Yeah, nach bhfuil cúpla buile bha leice Aoife O'Rourke agus bheith ceappa le taithí Aoife agus an craobh sa buaite ceir about a cé go meis sí níos moch in cíine Chachma a dhéanamh ag Aoife Caribbean don craobh sa Aoife O'Rourke sa dearg hen dó bha i cé Scramú dinta cé Aoife Caribbean agus Aoife O'Rourke dinamh job bha Casey ag éalú ó Aoife Caribbean. Tá cínta tá Aoife Caribbean ag teacht contesting an tám ar fad tá sí ag triáil an achar sin a bhris sí sin Aoife O'Rourke mar tá sí go híntaach agus í fada. Tá gairí go má le Aoife Caribbean an sin, tá sí tar éis cúpla bhfuil áil ar Aoife O'Rourke. Is dachar an rud é sin. Éva dinamh go má cúpla ceann fiáin leice ar Aoife O'Rourke agus má cheap Aoife O'Rourke meise seo éasca sa Ballybougall. Jesus, I see my guy. Credence Hurska, AV, Tashi, Shissa, Fos, Trediguni, agus, Heshkuel, Eva, Gusa, Nismu, Funyev, Nai, Ta, Eva, Nishugusa, Lana, Funyev, agus, Tashi, Fos, on the bullet trees, Eva. Ach, Heshmation, Rata, Taifa, Tashi, Fall, Bullet, Guan, Hamakena, Ach, yeah, but she's similar, Tashi, Nishi, Fall, Lacheskus, Vishi Kappa, like, Agus tócha han taithí ag Aoife O'Rourke, mar sé ní bheith sí búr, ní bheith sí imníoch, mar sé tuc sí machas mar cíimiid sa chuain an san han coacháil roiile caid le duineh. So bheith fasúil go dosá siad thar lé? Yeah, ceappa mé, tá sí denmh golóir an sin chomá ach sa darbhaid a ceapan go maiid tacticí difriúil aici tá taithí aici chun tréad stílanna difriúil, so ceapan go feicimid anseo. Is in the ordi for just bug on try to hear a mother bug on. Ach, yep, merci. In your feel her. Agus an nach chosanta géibh Caribbean nach bhfuil in srí ní léon agmar he tuairt fa Aoife agus a tridan sa againn. An so Aoife héan dó eile aimse cé Aoife O'Rourke. Níos mó builí a chahabh ag Aoife O'Rourke. Ach, tá annach chosanta géibh Caribbean ar héan O'Rourke ar an únsaí ha síanán an dorn deasan a úsáid. Agus tagháil i dhéanamh le O'Rourke dorn Clann Boughton. Aoife O'Rourke fós lán de seoil. Agus ha cuine Aoife Caribbean a ráil le mecht ar an únsaí gan seasamh siar. Ha siad a gin píorthe leanúnt a ráig agus tuairt fé Aoife O'Rourke. Credan siad go leanna hansacha. Níos se siamt gír mecht ar an únsaí. Aoife O'Rourke ag aimsiú Browne Rá buile leice go deasacha a réibh. Ní as a fad Aoife O'Rourke inis réir a chéile. An taithí san a eiscinnig agus fós a cuine Aoife a ráil le mecht ar an únsaí. Hastíon ó cuine Aoife, Caribbean go leanach sí irthe meach chun tosaigh. Stoppa seasamh siar. Agus Aoife O'Rourke gur a fad a chmad idirí héananig agus Aoife agus éalú ó chosint Aoife Caribbean. So she's in níos fearr anois. Agus cínta Casey ha Aoife O'Rourke treis rudaí aistriú. Tá sí treis rudaí aistriú an sin ach taken tú tacticí
Ava Caribbean, you know, Toshi Gaman or Toshi Congrukta, Aoife O'Rourke, Aoife Ro or Douglas Roada, Hone Winall Tavish Agus, a trade go Congruk, Irene Ava Caribbean and Shin or Toshi Tavish, so Shin came forward, she geared to Contose Captain. So Aoife O'Rourke gear on Meadas on the Khmad after Agus Brian Tiny Vachansa Agus Anna Hachtaki O Huin Ava Caribbean. Keating on doubt, yeah, Markham was ta Gulor Downey High Aoife, Agus ta Gulor Funny of Ausateke, Agus kids and Zet Tashi at Broccoli. Ach, Tashi fall the Jeshni, Tashi fall Bullock One, Air Caribbean, Ach, who was Yuxi Shach, Taoife Chin, Tashi Clued Sus, Agus Tashi counter track and Jin, Agus, this is a special command for Laura Narita, Tati Mai gave kids and Horta, Agus, so Bisha Simul, Ach, a kid, Taoife, Camera, Jan Gnoch. Yeah, come of Vacher and a hood. Talking to yeah. And all I could go now in Casey. Captain Shafangul, I go Hana Yanova Gifa and Shaw Neil Shahoeska is a cap she go make Captain Cap Gok Dinner and Shaw go make trade Eska, a Gifa or working on Clishan to an Animagus, Feckin to in the mask. Yeah, Quinta. It's Colleen Crew Ava Caribbean Quinta. It's Lerson Marsha Keemit Consmar Veg to achieve out that. She know it. Aoife O'Rourke. It's a festus Darrell. Agus éan uair go dtéann sí neacla Ava Caribbean has sí fáil buile de sorta éigent. Níos fearr Dornálaíocht BEO. Dinta go maith gave it. It's a tríd so nach go bhfuil leor a dhéanamh go bhfuil sí ag I'm sure go an builí. Rickey bound Arrogate like the Euros 5 go Norwich. Aoife O'Rourke she a taspáantas na motóí gur bíotha dina bhíocht anchaid tríd dhéanamh barna a ágant. A fós tá tagála dhéanamh a Ava Caribbean le. Eileen O'Rourke now. Tang she reach Lehane though. Jab at it. Oh, bin bullet, yes. Aoife O'Rourke. Luas úntach ag na cosaice slí fé prebisteach samach. San meach an astrú ó Clé go des. Ag sí gúsáid an sin amach hace. Ialú ó glach Ava. See keen to and spas on the Khmad after it. Shach second the machine le mat. Cuine Ava Caribbean again beer he lanunter he. Tagwali and of Aoife O'Rourke as in she and son. Clonmel. Oh Ava Aoife a ragged roist Lehane as her fad. Oh Aoife O'Rourke. Agus Dearbhla go túbal a méid Doran Catte ag Aoife O'Rourke na mar gave it. Scach seans go bin into friocht. Aoife O'Rourke compordach an ish. Mad fad idir hénig is Ava Caribbean agus a dul ar Doocey in ar Kearney. With spás is Barnos the court. Annie as her fadsta. Snasniach Aoife O'Rourke. Agus in ish as she smacht omlán a céir chórsaí. Just second le macht. Buile leis an Doran Clé ó Aoife O'Rourke agus buile náirde. Tá sí a tarach le in ish agus is stáilm Casey to be Aoife O'Rourke a bhuaig. Aoife O'Rourke ceapan sé mo se ach molla mór ionach de Ava Caribbean cuairsaí sús an tríd ar fad mar builin Aoife anna láidir, you know, bhíonn sí spáil an sin lena Bunclody ar an fear. Níl é cailín ná cuairsaús leihí. So molla mór de Ava Caribbean dulasteach agus an trí beita á leihí agus anna tríd ar fad a cuairsaús. Chnoch mar nertsan stochas a nóma Derek de bouta trí, Toto and Tahi
an neart thosa sí a tar lé. Keintí gan down Hospawn Even Chin is about to see about there's Dola May work Eva Kirby Tishasa Trazak Hospawn Even Chin and Obervia Yanake agus the bully Bergan is going agus Astron kept him to see about it. Na go meach an 65 kilo mar se. Agus ní éon dat fé agus an chuig bouta sa chéile buite ag ífarúach agus sin an céisi chuig bouta buite. Níor thosaigh Aoife ag Dornálaíocht go dtí go raibh sí 7 ní rud ag an sin le léicalóir chun tosú aon duine ach tá sí denna go hínta chuile bliain. Agus cuma cho aclíirthe cho láidir a sí fád. Sin an cuma is aclí a tháinig a riomhach go mé Aoife é brenin sí cho láidir agus gachar tá sí denna rud ag an na gceart arénas. Agus so anna chumacha an nós Kelly Harnt bhí cuma anna aclíir Kelly cuma. Cínta, tá ag 75 tá bhí Aoife bhád níos mó, níos láidir ach is tá sí tar éis teach síos agus trídan sí ar thart ar 70 kilo, ní bhíonn sí sús ag an 75 bíonn sí síos ísisiil go leir an 71 72 beidir ag teachtasteach. Tá sí brasásta sin chuicín buite agus tóisio bíte dechar ceann na bháin bhchan chuicín. Keintí gan an Keds mór go Aoife agus bhúta Hospawn go Aoife sin an funne bhéice ón tús go déire sin funne céanna ní bhrí síach is a funne céanna agus bhean sí chamas tí bótas bhean sí ché bóta agus heisisin de a Keds mór go Eva Carbain chu sí sáirta spántas go chéad ábáta agus fiú lebal tí bóta ach Hospawn Aoife sin bag an na taí agus beidir bag an nachbiocht agus heisisin sin déire. Níon dáfa sin. Agus níos seaid olah gur chéad rion eile agus Joe McConnell agus Dean Walsh hágain sa tríd áirithe seo. Dean Walsh sa feiste scoram agus Joe McConnell sa ceann dearach 71 kilo os ar gáir sa tríd áirithe sa mid ag súil na sin tríd seo. An réitóir focail Derek ag eisiúd le Dean Walsh cín túgail scia fiacail istigh agus tuirteósúla se. Keintí gan dat mar bhí chola súil gomach Aidan Walsh an seáneo agus ní ár édan ach Céans go dín tá an seánis agus tá gunne mai le Holy Trinity John McConnell agus be just spéisiú go má so sú go mór le seo. John McConnell agus Dean Walsh. Túsfa ó McConnell. An chud funineh ósáid get tús abáta Dean Walsh an éitrim ar sé Dean Walsh me scéile há sa chorm agus McConnell há sa dearach McConnell an éitrim ar na cosa. Dean Walsh bhfuil lán daineh Walsh sa gurm McConnell sa dearach. Na bhuiile ó Walsh lecaige ar McConnell há neartta fear do muile san. McConnell fós a fear sa tóis i gcírí brúmach céan adgur chearta a ágan idir a hénig agus Walsh. McConnell cumá graim daingan ar Walsh. Jab ó McConnell, níonse tagháil. McConnell gír meachtar fríúnsaí. Dá láh an áide go háir ag Walsh. McConnell timpeall clúas Walsh. Agus an vertica fós ábhrín cuairmach. Dean Walsh héandóid yes McConnell meach siar dá láh an áidige sa roiist eile. Cúpa builiste sa bhla go McConnell is se chuin a roiiste.
agus an Elín se. Tá gairí le McConnell cúpla buile tapig leige bháilt. Déach bhfuil níos mó níocht bháilt sé bugach an cín. Jab an úsáide cosint bheith McConnell. Steach na sníocha. McConnell, Mashir. Toto Cussenva o McConnell Galu a watch. Cínta gan out to Dean Walsh to go brew Air John McConnell ach to McConnell bra comtoch a Macfoot sin frishin ach which is similar to was the Mulhuddart. The Bosco fall desher hele agus saw about to full Ja, Vertica just hagwal vahi and then hele. Agus Casey bit about Naofa. Better than Scott sin. Co-score? Yeah, co-score nílas agam, you know, bhí tréthe an around McConnell denmh go híntaach, you know, agus é chuin á fada agus bhí tréthe an sin bhí Dean Walsh teach le cúg na sé buile an sin agus dairigh leis le cuiile ceann, you know. So nílas an cén chuí tóg mé an ceann sin bhí sé ceann agus ceann. Dan Thalin ar ire, like an codas not an dá stíl, McConnell slocha an Sheen again, Lewis again, agus an cuacht ag Dean Walsh tuair fé. Cínta sinna tá spáin tá Dean Walsh sinna tá sé duine gan na bótaí seanar tá sé just cuchar brú na Downey agus tá sé fáil péanú tíí an gcuine ar chéile ach tá cosans fíor cosans sinmhaid John McConnell agus sinna suir Downey Lehane tá sé a Macfoot a Goonies tá sé bra cumtachán ach Browne go dtí as na multi tá sé fósfáil bulí glán ar chéile so leis sé simú go as a down de bóta. Well thug sé tamlar sa chéad bóta stocha aithne chur ar chéile agus Winnie á tuair fin den eile ní cheart mechan ad céan a chuinis sa tarna bóta Walsh hana féin ar nún suí Tegan McConnell an dain séir a bhaine le Walsh inis agus is bra le Walsh cúpla buile a leagas é mechan tosig. An the chosint o McConnell trí cere dor an lecaige é Mashir Clonmel lecaige ar Walsh. McConnell á dhéanamh hénig beagání níos lú ag lúb an na glúine. Réitor rá le Walsh taobh ceart an lein úsáid McConnell tuair fé láire. Cosint bheith ó bháil gelú ó Doran das McConnell. Buile cluigean ó mert. Scar go leor. Ó anna bheith ó McConnell. Cais bheith cuair mo chaise an drám le Walsh. Is a Walsh á dachar Builí glána I'm sure McConnell. Na yes a fad of McConnell. A nish deis ag Walsh í congracht ar chéile. Gach íireacht a dhéanamh ag Walsh an barna a laidús bheith níos congraí do McConnell. Na friide se ar fad. Anna has bont so mert agus Níl cuoin cosint eis gan isce na láb an áirde. Bautas an Walsh cínú i cheannach mat sa bháiltas in isis. Éirí leis McConnell máin siar. An versa tuairt Anna has bontas dúin. Tá sé de chretan na ire le rá stíl difriúil tá Dean Walsh ar nó tí gúnaí tá McConnell ar leis chéúg sin se go hálan ar fad. Ach tá tréisir Browne gan American na ríis. A Walsh McConnell a chuir sa chuoine an módíireach sa Shauna ag Walsh sé sin meach craindíireach trí lár McConnell dír amach gach taobh eile níach rud bháin sa ceann ag Walsh ag sin amach díireach trí níach sa Walsh Dairigh le McConnell an ceann a bhogad díireach an ná. 10 second le dul. Walsh leag a ceann eile ar McConnell.
Builva. Be some go Fecinn tú cé chun gur súil sé tá sé buile le bhfuile gacha le ó fecinn tú ó má John McConnell ag teachtar an seo agus an sin tugann tí máil amach freisin stíl chóidir friúil tá stíl cinlí mar ggéine ag John McConnell nátá ag éad máil chuine tá sé dul siar agus tá sé compórdaach ag dul ar an backfoot ach caihan sé pís beag níos mó ná cha éad na réir. Bhí cúpla simí ag McConnell san bouta bháin agus ní raibh bhailte ghlach leis tí sé craindíach tríd. Cínti agus tá gá tréisiigh Bertoni, like even in a McFutchin, Michael with a check auction to the guy with the Holland a force in who's a check ta Dean Walsh share Mulhuddart le paid in the Tikin Tirach agus that might have treasure kind Downey so is New Wallen Vella mar Multer and Trutch on the Rita so precious she's the about to donut and the look so more finish. Hasha Dacker Isha Vaskinte Chapas for Tomagraph McConnell and Keen a Honig Walter Nash Bauta Derrig Bauta Tree Cuckadon Merty Meg Mar Buitor Meach an 16 kilo oh watch yachar shin mar wille achar cool the cow agus an taobh mi cheart an line Shirley McConnell Walsh fiacha tá sé gur amach tríd an dá lámh Darrachs an haig McConnell is tá gairí leis bouta oh yachar shin on a fraskert o Walsh. Showing a race to treat a large down in McConnell. Niamh Lehane. Agus Sár Frido Dean Walsh. The Goosai did near their fads and court the high get. The lava McConnell, take McConnell nish. The god are they get to Hashem Moyle Dá lábhar an dá héamh aige an colours nach cuachtar fad a tacht ó na sáilí suas ag Dean Walsh ag chur gachra tríd a chur McConnell macht ó héamh go taobh sa cúine Walsh an na hásta leis agus tá McConnell ágint hénig có oscailte Dean Walsh is chun na lámh amach. Bouta Derrig. Cousin Va ó Walsh. Clonmel leck aige. Will faic McConnell. Sheer leis. Come a trécht a tacht there. Can ná me. Dá lámh. Cousin Va do Walsh. Clonmel leck aige McConnell. The hepper McConnell. Agháil íanamh Rachel Rollish Clonmel Madanaid a ríist. Been in the rope a McConnell. Agus a Walsh dim sáir job a héine chosint. Taking se go lean a hands aige. Oh, iachar sin. Oh, Walsh agus a bhfuil Walsh a tarach leis. McConnell a Clabashir, 10 second Derrig. McConnell a gear up winner. A chahab agus dá lámh an áir a deir leis an mouta agus a bé Walsh a bheith céúra. Oh, sort of sin, you know, fós nílas am cén cuí rocket sébeh. McConnell ag cahab Kearney seach Kearney cuaig bhuiile an sin ach ní raibh much ládrocht den agus tagach an sin tagach Walton sin le ceann an a ládra agus, you know, nílas am cén cuí a chuach mé ceann sin. Ní bhhailm bheith moltar le bheith fíor nach níor ach sáirta spáintfuid. You watch your house about the Derrig though. Cínta céan chuirtar chuir an brú deire agus fuair se cuppa an glúine agus bhí sé faideach agus fiúg sé amach McConnell agus céan cheap mé héin cholús sciúr McConnell sin bit go cháilte beag an misneach an níos sin ach céan tuairisgur McConnell ach
We saw about the Trinity watch. Sníor tínig súil nach tín watchin sa. Cínta gan dá agus thug sé sáirtas spáanta sa réad frisin agus ceap mé haim níor mór na idir haon nó éon bháilte réad ach nair ach fós éon céad an tuairteo tá sé an seanis agus tá sé an bhena bhuaich maihan seo. I bé a lé for amach a einnim. Elite champion at 71 kilo. On a score of 4-1. Cahir Lehane. The blue corner. Agus sé Dean Walsh a bhuaig. Ní chredan McDonagh a chailteags bratlach garman a stig. Agus Anna haspátas ó Walsh. Díon McDonagh ach sa bouta Derrig and son Casey. Dairig le Walsh an a húpla Dornálaíocht. Dairig Captain Gabriel is ag go raibh an trí bouta sin all agus bhí misneach ag bhí gachran ag chun dul isteach agus gachran a hort sa bouta sin agus Dairig leis agus Captain gur Dornálaí den sco é agus tá sé san áid ceart inniu. Bhín stíl cho éftach nach raibh craindiar tríd an lá vidir an dá lábhasan. Cínta níor taidir stíalta faoin na taidir marí agus bhí sé bra faideach bhí sé gúsa na féins go má agus bhí sé just duna nuntíúir thugur se ach cé an thug go dtíon máid fearr bhí sé mós le cuppa blian agus tháing sé reis agus tá sé an mór ceartnis agus béaltir í bh sé cé map rubaigh ach Clayton's mór hortó na riire agus sáirtas spántas agus tá sé bhhar na tabla is a ríis. Anna ihe tríéis going godísa caihamid susach lach in éis seach fós a tachnís Dearney, beag Michaela Walsh again, beag Amy Broadhurst again agus Jack Marley ná tearna ná susbeag bemar na sé gán Tamalín.
Sport Ireland, Olympic Council and Sport Northern Ireland. They're all due with this time. Thank you very, very much. Kate Thompson from the ringside, please.
Right, ladies and gentlemen, the next contest is going to watch in the plastic hour. Ladies and gentlemen, just before we start the contest, right, ladies and gentlemen, this young man on this blue is Mr. Dean Clancy from Shauna here in Bosco, Lehane, and he's the new 63.5 elite champion. He received a walkover from the Downey party with the car. Well done, Dean. Go and get your trophy. That was tough. The 9 minutes went very fast. Officials for the next contest. Referee Scott. Judges Gareth Clonmel, Dearbhla. Paudraig an sa goodí an stad náisiúnta a gcóir na elites agus ihe únta tríis bheith gainn agus fósta dul ma hántna Toto Grief agus Casey Rock agus in chéad brian eile os gcóir amach ná Michaela Walsh agus Kelsey Leonard agus fósta tachta níag son be Clepson dos Santos le Sean Murray, Amy Broadhurst le Groine Walsh, Jason Clancy le Keelan Cassidy, Tiffany O'Reilly le Christina Desmond, Jack Marley le Patrick Ward agus Dimitri Olnick le Kane Tucker Marsha ihe únta fós le dul Kelly Harrington feice againn I buachant I for Rourke feice againn I tríis buachant agus níis tríd eile únta chosar gcóir amach le Michaela Walsh agus Casey Leonard agus Casey bhí mar caint I for Rourke agus I dul tóir 5 cína buachant as I chéile cad é seo an 10 count goil Michaela Walsh 10 count Michaela Walsh, yeah. Is Dornálaíocht den sco I Michaela, you know who she goí na Cluiche Olympica agus being an bua ecin ar hain siad ar náisiúnta chomá, like tá she is masterclassy, tá she cosúla na dráthar éidean, you know, an berta acu is Dornálaíocht den sco iad, Kelsey Leonard chomá is Dornálaíocht ionach I. Tá she tréis teachtar anhá bhí trid den sco eci sa Cluiche Lehane sin chomá, so trid má atá anseo. Yeah, bhúg siar Bella Hughes account áir son agus I fit si bliana dúisteach. Is doch a Toto fechan gná duine ag súil go bhí Michaela Walsh bhuachaí seo? Cínta, sí tá dánach go lánach agus nach níos mú taithí Michaela agus céan dúirte mar is Downey den scoil agus bra dhéiceil ach céan dúirte tá Kelsey Leonard tá taithí mai tá training mai go tin freisin Niall Barrett tá train le gúnaí Gary Coley freisin mai céanna so tá Downey mai den scoil hímplar ach sí Michaela an cadín Machrún ach lúsú go mai le trid Ráha cutínta stochan nach Sinné cínta, yeah. sé cíimiid chun mar a bheith Casey Leonard a cumá nach clíorthe cumá utí lán daine bheith solah le dul agus fiachar Leonard tris I héanamh cho beags go féile ar choíir de le Michaela Walsh an sína á bhí níos fidice béidir agus Michaela fiachcha cho cumpórdach atá sí Seasamh siar fnacht liganta Leonard tata únsaí agus jab deas ó Michaela Walsh. Sí Michaela Walsh has feiste starug agus tá Kelsey Leonard sa feiste scorum. Agus Michaela Walsh mach go má
Dúchas mé Ross and Dimig Leonard ar an suí chun cúpla buile chahabh dro Michaela Walsh. Agus taking Kelsey Leonard go gáid sin an tridir fad the inabal so. Vertica feinach. An chosíocht Michaela Walsh a boga Leonard mór himple an fáine. And though that Michaela Walsh and some prab in Chile. It's Kelsey Leonard didn't come on, Gajisa. Aha, Michaela Walsh, ha Gairile Casey nach just couple of boile shimply laga Leonard. Yeah, tá Michaela tá Shauna chun Paudraig an sin ar an back foot agus tá si fannach le haid Kelsey Leonard ag teach isteach agus ag éiríonn le Kelsey orintanta ar tá si teach isteach, you know, má caitheann si níos mó na gá buile an sin tá antá léithí. A reached Michaela Walsh leirú tá hí ha kip. Lehane she tagváil Clonmel san bhailna leis an láb das. Bhuiile náir de handó Michaela Walsh agus cé gúil annachchuid faoine bhán úsáide Kelsey Leonard. Sí Michaela Walsh bhuiile gairí le an tagháil a dhéanamh níos Leonard isteach sa bolog. Na glico Michaela Walsh a chasa síos. Walsh Anna Skilla leirúice. Olaf le praba mascá. Leonard an ish. Cúpa buile náir de lecha céir Michaela Walsh sí fós. Meacht ar an sé. Agus bin bought a tiny Toto. Cínta gan dát bhfuil bhí deireadh maith sin gan dát ach camera túsmaim le Michaela sin agus mar reicim tá sí léomh trid bhí sí tus Kelsey sin go maith agus bhfuil be an Kelty an nuntaí Michaela sin bhí sí Gabriel jab, slip jab, right hook agus bhí sí géalú ach cé tucha Kelsey sin há sí rais sa second dearach an trid ach beidir Michaela bag an mór nachtar beidir sa bot seo. Bhí cum compárdach ar Michaela Casey Gidí an cúpla second Derek nuair éirigh le Kelsey builí lega. Bhí cum compárdach ar tá sí go má agus í tá sí an tro a chuirnú an sin agus nuair tháinig Kelsey Leonard chuntósaigh agus chuirsí Michaela ar na rópaí ní mar freigar ag Michaela an sin. Ach tá sé dachar Michaela áil ar na rópaí tá sí gcóí a buga. Cosad dan na bhaci nach bhfuil. Tá sí go híntaach. Agus cumachó compárdach arthe. Leonard gur meacht an úsí láireach bán. Ach Michaela tónta chu dama a tóis feire feiscint. Fechar Leonard meacht ar an úsí agus ní Michaela Walsh súil sin ach freigra bháthe agus síos leo. Agur na leinaí a ní. Leonard a reach meacht ar an úsí. Dá leine meach go tappaige ché. Michaela chur stop le. Steach sna sníoch ó Michaela Walsh agus ní léon cheada sin íanamh. Leonard anna friidir siúlacha ach an leora an féidir le Michaela Walsh a chur dá buile nachar. As a lábha níon smach céan Michaela Walsh bátaí. Is bheith fasúil le bhuithe. Ach an is sí compárdach a ríist meach siar agus an is. D'éirigh le builí dhéanamh le Leonard gan Leonard í raigart.
Ritor Rollo. Stop it. Hand over on Michaela Walsh. See a Galu o Leonard taking she. You know Leonard written the dig. Frag of on Michaela Walsh. Leonard. Dornálaíocht Fadley Bullet. A Lager Walsh. Anna Ragro Michaela Walsh. Need the Leonard to Fuhe. Agus Toto to Michaela Walsh. Didn't have Anna it's about to show Leonard Raggart. Keintí gan out goshgal honig Kelty Tinnelly two small gun down about ach ger brew chuder Michaela ach Direct about to go right to Michaela Jin fast gate straight. She fall count the page China. Who's in the ropey. So she clicks the rich masona if she green Kelty ach. Direct and try to go right to Michaela from the Bully's clinic is back on his composer. The second little shit. There's a mouth to son Agus. Become a Vahar Michaela Walsh and son Casey. Vi alon bulla lodra la tortaki an sin rinne Cassian Gahintok ag tú son baita sin imahormse ach no vrish Michaela I she's ta she wadnís compordi iniste iseki you know nar hagen Kelsey stock Kainam kai she avula hon a bheith éfachtak. Agus I gé lú amach ó umsathe Leonard nach taking she in Yeah. Tá glúiseacht an sco ag you know tá sin an bugad Neil scanner or he own a willy sin tá sin an bugad. Agus Leonard site stól so cuine leirle le caile duine agus ní facle caiúnta is Toto. Taking she gur féidir le Michaela Walsh a bhrú siar ach an rudná an féile an tagháilíana. Keintí gan out taking you sin an the brew shear agus Timmer she far in iskum machine on I saw you Saguna Artines ach tá Bosco maig Michaela sin agus fiú an wall sin the ropey if she Grimmer Kelsey nu to Sean Galu leis an hook. About the Derek. Leonard Leonard. Near she tag ball. On Fwyn of the Feshkin to Lloyd about the tree. About the Derek. Michaela. He Galu o Leonard Chinkata. Greva Roy Toto Casey and so. Digging she Elu he. Will it as match and Clonmel. Agus you host Leonard nish mechter an unsi you fakle caliúntike. Agus he treats a hand host to Michaela Darg Leonard York Peho Ferry. You go on the rope nish a deshig Leonard comes our cousin Michaela Walsh on the host. Bullish that's the Volga shot when Leonard reached. So Michaela Walsh forced to go on the rope on all more Glock Leonard nish a win reached he coupe pile. Stach smig Michaela Walsh. Nish deshig Michaela Walsh for the Cuinu Arish Sosavaka. Leonard oh Fragrava oh Michaela Walsh Doran Das Stach. Like puss Leonard force a Lanu Dirhit. Leonard and Ish. Wille Lekike. Tagvail va a chun leora. Nather. You force him after and see a cosint vla Elo Michaela Walsh. Walsh. You saw it on lap of Clayson. Just she and Baron like a das. Clonmel Leshin Clown Clay. Das. Clay. Das. Agus an chosint dísa sí an bóin in am déla sí ó Mulhuddart ó Leonard. Sorha sponsor of Michaela Walsh. Iechar sin.
Love Clann who saw Nisha Leonard in the row, Pia Walsh. Right to our corner of Kelsey Leonard. Mashi Kakalor, Marsha. Down the Madroig, 10 second Lemach. August, Michaela watch a skip all team pull a fine it. A Galu o Leonard. You Prabas a lame to say Kailura. August, Anna has Pontus. Oh, Kelsey Leonard, Casey Rock. Ní dom gur leor ré a fós hénig inchi go. Yeah, bhí Kelsey Leonard go hínta gan sin near stop si a hús there chuir si gachar de stacha agus rinne si a seach níhil I cuil about an sin le Michaela, you know, dastric si cúpla rudí hú si straach hú si buga chléigean ach ag deir an lá, you know, deir about the sin bhí an bu ag Michaela ach tá níos mó taí ag Michaela agus tá an íseici chomá tá si an seo ada, you know, decré Becky, you know, decin, you know, tá si go hínta. Agus sin é total, sin interfíocht, as se feice go nó ifo ruach na seo Kelly Harrington, agus o Michaela and son. Cé go beidir cuma congach ar cuasaí, han tahí breise son, I cé go diggin si conas tarach ó a cumánaí Dréir Chéile. Cínti, yeah, we should sponsor Tahi del way because no honey cruiser Tanya from Michaela where she on she knows how to knock because kids and Husky Casey Kelsey Narita. Champion, elite champion at 57 kilo by unanimous decision. Then catch the shot. Agus sí, Michaela Walsh a tréise bhuachid. Níor bheith catch frí sin an áíre mar bhí mar paintbe an taithí ach bheith neart na ha Casey ag na amanta gur á Kelsey Leonard í hénig oscailte not Michaela agus Dick Leonard as. Yeah, cínta, you know, trid an sco Bert Colony ionach agus níl sé deir an bóthir de Kelsey Leonard ach an air, you know, tá si ánaí tosú. Tá agus Michaela Walsh degin buite in isisice a é mar récht agus tá spántas úntaach bhuithe sin agus me si breásásta leis si spántas agus léir sí an son total íon na skillnar fad a tastáil le bheith go ma sa fáin rud a bháin a bheith láid ra caigan cos a bheith go caigan cosint a bheith go caigan ceann a bheith go chama. Cínti agus sa spáin sin an Tahi bhéice mar an glicnas ach ní bháin sin ach an chuí d'oibre sí an fáin sin mar der bhí Kelty chud a breúir gúnaí agus chiad bhí sin an nuair tháinig a breúir bhí sin an géalúhar bhí si Gabriel na hús go maith agus bhí si géir cheamad leis a jab agus bhfuil a bheith thucach Kelty jab bhí si oscailte bhí si beidir gbána ar deire ach cred go Kelty ag an an céanna freisin nach sáirtas spáint chun Michaela. Agus Doocey eiscin tú buachid. Rís, tak sa chéad bríon eile bheith gwyn na Captain dos Santos le Sean Murray. Ópáil na manach bud a súile sin, cíimid gael second it. Agus sin ag an meach an chuige hain cíleo. Ladies and gentlemen, your registrar is the Phil Rooney presenting Michaela Walsh. Michaela. Agus Sean Murray tuis réiste sa fáin ag san éiste chuin Captain dos Santos an na háanta chuma Kearney na blion déag dlí seo Captain dos Santos ó fuirtin géalba ahir a spéal féiriste Bhaig leis meach ó fada le na bátaí cathrú préimhe na Euros 2022 agus na chluichí Commonwealth. Sean Murray fidó blion dlí se san éireamh nás na héananig teoiteo. Níor éirigh leis na machtaí na Leeds an Norwich the World Wrestling World Military Championships. Moscow Arthur Irish about 3 years ago. Cínti gan dáid, yeah, súga mór seo trod mór bhirtan súla mór leis na riada tá Captain dos Santos táchaí agus na clufií Commonwealth ag river seo agus Sean Murray fearile tána bhhaimid ó bhés na fórsaí cosanta agus ní raibh sé na críomh John mar gur se muin críomh sisms a sin leis an áit. So súga mór leis Bertár Downey óga agus bhí sé spéisiú ce bhás about right. Go dainn san Bertcha súga mór le seo réanos haid olibh le mecht agus an Murray bí seach go háirthe.
Muil Biog. Second for Sheriff, please. Snacht. Right to Irvine. On the vert. Dornálaíocht BEO. Agus na cad é an muil ná ríre an sa. Sin dachad an bert Dornálaíocht. Fós fnacht. As we marry all of the plescaisteach a lá a bhaine as this has in the siúlagus Casey has sin ábhrín díanaar han is nach chuil. Tá anna dín tá trid den go honna bheith an seo, you know, tá sam goil Mary ar bís Browne ar tá sé réile goil agus Clepson comá tá si den scála an ar. Yeah. Agus na cad é muil go fóil. Chorátíí an develad an fáinach ní fight a gine go fóil. Referee James Kelly, 3-3-minute rounds. Santos in the red, Mary in the blue. Captain de Santos sa festas Darrow agus Sean Mary sa festas Scorum agus Siolín mar se both she voted the she no mat ag meach an clega hen cíle fi ar Mary rihisteach sa lár. Santos love claim mo get. Ooh, been buile das an love. Das get Mary or Raggart Lloyd Bound. Buile Lloyd ag an mersa. Ah, na bhfuil Sean Mary ní bheith puinidir an Bethany ní dáilem. Siar le Mary Santos. Siar has sé dul prabhain sé amach. Bheith ho a Mary leanúid roiig an dá lámh an áirde aige. Buil an áirde ó bharraí. Jab leis an clé. Agus an bhersa a tuair anna chúpla dorm da chéile. Buil an áirde sa áisteach sa bhullad. Siar le Mary. Lapa clé díanamh tagmháil le Gael. Das de Santos. Agus iachar éagsúlach sa technique ón bheirt. Dá lámh an áirde. Oh, agus síos le de Santos ag sin deir siad nach cha builí isteach na snécha. Cínta go gáit, yeah, sár dám sin mai Sean Mary sin hanse faoi agus céidir le leftúg sin dín ascan an sin agus agus nach bhfuil isú goil Mary chun tuairt féin áit san a ríist. Sé hanna ceann sin a cuairú an eist cínta. Bechar de Santos a íslú héna gíra an paiste céan san na chosint. Siar de Santos. Oh, Mary isteach sa faiste céan a ríist Browne de Santos a bíon. Bheith sé beag an ilan das an ísisiil again is a tuair cosint ba héamh das. Iachar Mary an dá lámh an áirde aige Olaf. Leis na builí a chahabh de Santos. Oh, Mary didn't go mahanish. De Santos a gira héin a chosint. Oh, siar leis is Mary a roiist a buile. And that's nicht das son. Oh, Mary. I give brew bolog de Santos. Agus tá de Santos im gach ilrug ar féile sé hénig a chosint. Tá sé fnacht an clog. De Santos amach siar. Mary an cuacht a hage. Agus sosa tá stáile de Santos. Bouta den sco é sin do Mary, you know, is Dornálaíocht don Jericho ar tá sé tíbiste tá is ag go bhfuil sé an cuaig sin ag hon
dul go dtí an Bula agus dul heálann sin go dtí an Cleggan agus d'oibrigh sé go maith an clepsan cai clepsan é chuin á fáidir le marí mátá sé gurí dul é áit. Cínta gan dát, bhí an céir tháinig clepsan as an dáin go dtíon ascan an sin na riide agus cid thuirtú tá sé fós trid ach tá Seán is tá sé dul mór an cín agus tá neart funineh fáitiigh Seán ón dána sin agus tá sé Gabriel bheal seachan agus Mar gá techníc omlan agsúil, Mary ha sé cumad hain beog agus na lábha necach de Santas oscailte begar de Santas is rinca timppla an fáin stáid. Caithfidh sé chuin á fáidir le marí tá Santas go híntaach agus é fuide ach níl marí a tuairt de sin do Santas a bheith fada mar tá is aige céáid a caithfidh sé bheith. Fiachar Mary a rís beog ísio a ggéire éalú ó chosan de Santas. Agus de Santas mar chinse bh ggéire praba a chaise trécht a hang na cosam milú síos beáiní na gine na rópaí. Caise dogrí láir fáine é sin dintan is aige. Is caise Mary ach mad. Thef a moda das ó de Santas a fiachar Mary an is. Agus de Santas anna cliste. A Mary ar bís meach ó towns go féidir leis. Nís fear ó de Santas. Buil an áid ó de Santas. Níor dhéann sé tagháil. Siar leis a roist. Lehane Mary a bhuilige ní leor son. Begar tagháilíonn le corp nó le ceann Mary níos fear ó de Santas. A fiach ar Mary ag Gabriel ar taobh das de Santas. Buil eile lechaige. Agus a Mary sásta ligean de Santas na Lehane a bhuaile. Mar nuair a dhéanann sé sin fágann sé spás. A taobh na lábha deas ríist ó Mary go hálann. Agus sár job a dhéanamh ó Mary amach ard ísio tríhánach. Steach sa taobh a roisteil an réiteoir sa cléir de Santas á. Dáide de Santas, Mary a bhuaile. Fiach ar Mary, ha gairí le go hálann ó Seán Mary. Álann ar fad, tá is ag catatá déanamh bheith agus tá sé ag dul le an ceann mór. a cínta de chuirte na riide agus sinna chuí tar Seán a bhrisise síos réir chéile agus ní sé tuair deis go clepsan ónála hairns. Níl agus fecha cho beag sa de Santas leis ag ísliú a hénig agus Mary ag déanamh an job ar na sníocha an dá héamh. Is céad an mór go clepsan go sé fós fátánach ní dóla mé níos an a bhíonn Seán ceanna péide leis an ascan. Seán eile an son agus an réiteoir níos ní fásta súlach mad ar seo. Agus Mary cho glic na bhfuil buile sa lár san chod tapig timppla ar an daobh. Agus ní féidir leis é dhéanamh den é tána seo. Agus 3 uair é lecha gceis agus cad é mar haspáint ó Mary an neart a há ige. Agus é chó cóngrach agus cruúda de Sant Seán Mary na Leeds buit together in céad uair. Wow. Bint haspántas le dearbh. An sciil, an cuach, an tuiscint ar conas de Santas a bhrisise síos. Sortrid é sin bhí sé trid Mary ón tús bhí ag a céáid a recordó a bheith agus chunig sé clepsan de Santos in áid congra chumá an áid gur dair go mór le Seán Mary agus ceapan gur trid den sco a bhí ag Mary an sin. An coddas nacht idir an dá stíl tótó ach an slí raibh Mary an son bua de Santas a gúsáid stíl ar son as an meascáin in na builí congrach agus son a meach timppla cuine. Cínti ní bhfuair sé deis go clepsan chud stíl a chud a bhaim na riide mar sin bhaim clepsan ná chuineáil fada ach bhí Seán just a bhrisise bhús go chuigean agus Gabriel leis ceann na péide tóga cuppa ceann agus daibh se na ascannaí faoi ró agus bísigh an bhfuair an gíimir tar éis an cé ceann
gur sé lugacht go bin an lugacht víke Agus deirsi dúirt a Toto an fear, go Chinese mass na builiad na sneach an 9 count. all cínta gan dat sa se bhaní sú cos mar win tú bhfuil bháin cum cibhéin san nás ceart tá tú réon na ire. Agus tascin na fad an turra áirithan sa buiteoir ag meach an 5 kilo ó baile na manach. Referee stopped that contest in favour of blue corner, Sean Murray Boca. League champion at 51 kilos. Agus anna Fredo Barry agus fiú súilech ma der siút in ma. Tá sé san áit ceart in is le haid na cluichí Olympica is meach an Olympic é sin agus ceap go Mary ag dul ar an bóthú ceart an na cluichí Olympica. Well, sin deir sin trídáir son na chéad bríon eile bheith a gcuid ná Amy Broadhurst agus Gráinne Walsh. Thompson. Sean Murray. Sean, on the stage. Comes here from Kearney. Come on, soldier. agus na Bethany má fácaí in the mascot now in chéad cheanna Amy Broadhurst and I Gráinne Walsh 6 go 6 lads siodtreid má ha Cínta gan dat na céising seo le híomh tá near taithí le na Connelly seo so a cínta sú go mór leis trúte na ríide. Now Fredtas Amy Broadhurst. Chréad mé an teachtain sa caite se na sa cléir le ceannis. You're a mór on. Ní ra nó bhí trid an Scott bhí agan chomá a bhí se chócongrach an céideach an trí about a bhí sé anna chóngrach ach thógéimi an bua leihí ach So cadatá eice cad cin tréthe is tá craobh an Downey tá sí go híntaach ach ceapan se féin gohfuil Gráinne Walsh in an tuairtús leis an cúach atá ag Amy Broadhurst. Amy Broadhurst trééis bogus úsó 63 kilo go dtí 66 is léim mór é bhí si an dul síos go 60 chéile. So mar sin Amy Broadhurst mar sin champion in Down sa Gabriel Dearbhla gan I Gráinne Walsh Sparktas agus tá muid sú le Sparks in seo dá ríide déach antreidir agan in seo. Mar sin ar dú pe cheirfeidir fád fácaí agan an gáirt agus tá muid sú go mór le treid eile Christina Desmond agus Tiffany O'Reilly ar Ballybougall. Seo treid mhórnis ceangan na treidir na móra feicimuid ó bhfuil Gráinne Walsh an ná echar suas le Amy Broadhurst. Cíine Amy Broadhurst son Gabriel Dearbhla agus an Gear Dearag ora an sean slua. Má go leor ní an áit fála bhaile fósaí a fannacht an seo go faideach a gana hí agus tá sáraí Dornálaíocht feici ach cechi mé an treid seo bhfuil Gráinne Walsh an annach ar suas le Amy Broadhurst. An áid a Broadhurst bhfuil ór altainna frí sta pápéid agus chaláid sta meáin frí Broadhurst le gaiire. Ceap fannach bheachna do caintear Championship Down. Tá sí lá an áin inis agus Gráinne Walsh. Gere I chaneal Gráinne alchan cíim smáráil sin cuppa gáil tá deas plín sin bhaid Gráinne Walsh ína sé sin éon dachar chorbe go an bharcáil éigead na brehanach tag an Gráinne Walsh ar eis agus caintí héin ceannach tá Gráinne Walsh tá sí ína netí sa rug an tau tá bhfuil sí héin go agus an mulach sin champion ratha well baíonach go deo. Go bhine an rud mór ar CV Gráinne Walsh an sin an Amy Broadhurst ó bhla. Feicimuid bhain san géad nóméid gan treid seaní tá aftar fós mas tá a Gráinne Walsh beidir héis be gan bhí smó scóráil ná Amy Broadhurst go leogan takeíocht a fantam se le takeíocht a thuirt
go lán nó burste ach mar Brenny Dina an tuid sin mar gan an treid an í óra na híche agus ní chuann sé éon chus gan des an sin scuilteteach go hálan ag Gráinneáil sí chuneal bailach na chuneal go má. Bathurst, ceann na péad scóráil teceach tá Gráinneáil na marráile. Sí ar stechan sin can des scóráilte an sin ag Bathurst tá Gráinneáil sí chuneal guam ar a héana chuneal na gáda sin an ard go deo ní tá tortaín chance ceann na péad scóráilte an sin ag champagne a down ceanna le péad le scóráilte ag rug sí a Gráinne tíochtarsteach berin sí ríis gar suas fé fáil na clóise ó bhhailins Amy Bathurst Gráinneáil an uair sin agus dhéanana chuirta sé scóráil sé pointí agus sinna an rud a stábhachta fad ríis tá sí tasínis tá Browne tá Bathurst is tosaí fád an ruhim le chéile agus na dhéanann sí sin tá se an deachar go deo í stop ceanna le péad scóráilte ag tarnín Gráinneáil isteach ag a héanaí chuiníonn sin sinné agus is álan go deo an clogad tar Gráinneáil clogad psychedelic. Se go hála brenin sé ionintach san bháine an seo ríist. Sa géadhát gan tíomhát a 10 an fácaí an seo go mór an átrabhacht a Gráinneáil se chuneal go má agus a dionne go má san géadhát seo. Cédéra, Casey, ní tá átrab. Níl tá átrab ceapan se féin gur Gráinneáil sé glandal na Ní smóta. na builí glána an sin tá cosint an sco ag Gráinne bhí Amy a cabh buile móra ach just thógháil siad ar an clogad nó ar an cosint deici so nílas am cén críú arhacha an ceann seo tá When we get a need to Cínta bhfuil bhí túsmáin sin le Gráinne cheap mé héin agus chuirsí breúir ar Amy ón tús agus ceap mar bag an béidir níos cluine ar Gráinne ach bhí cúpla ceann bula mór ag Amy sin ar deire béidir ach tá sáirta spántas thuas gon Berta go na ríide agus ní mór an atrab. Ní agus beidir nach meach a gin deire chorbe mar sin. Tá siad choran go má tarsaí an Doarbhla mar sin. So má tá siú fós a Browne an tam se go í tásúla an go bhfuil. Seo treidmhór Amy Bathurst sé go sé Amy Bathurst Champagne Down na Gensaí deir agus Gráinneáil san Gensaí a goram agus an chóirle fáte sa gúine ceann ionintach le scóráilte ag Bathurst chuir sé sin siar an naí sála chuir sé siar. Tá sí teach amach san Doarbhla se lán dá ríide tá sí lán gaiice an is tá sí rá le héin a se am manisna pointí mór a scóráil in se Doarbhla agus go an sin sa chóirt go Gráinneáil seach tá Gráinne go má tá Gráinne amach cosint leon dat faoi agus stechan íochttar an sin a hain siad an fad an sin a héidir le scóráil Bathurst ach Iste lá an áine agus Bathurst camach an láb yes an lá fé berin Gráinne agus sí teachtasteach an arála bhfuil sin a fota ácapa can deas an sin mar mirte go can deas bei Bathurst an sin agus péide an sin ní chéalach ag an íon ard tá Gráinne cosint go má agus tá Bathurst a cosint go má níos freisin si an áitin is tá diontar an domáistíanna tá an dúirt stile chéile a tarint a bullí agus bullí amantaí nach fecin muid agus bullí nach gúrtar mar ní ictar ceartíir nar a tá dá ceanálinn seacharing éalann sin bhaid Bathurst scóráil sin ceann sin go hálann ar fádach bag an Gráinneáil se leis agus tá sí á chuneal istíal neiceil se gúine hálann tíhfuil an áine san Doarbhla an áon seo tain Bathurst an dí agus scóráil si go deas an sin ná sin beag an íon sciúrach beag an íon iscin sin an áitcinn tuhfuil gan íon na moltáir tar sé ceir go leor hí me go scir Amy sin a bheith second bháin le chan chuntartach go deo éidir go léanaí teach amachchanis teach a leis san Doarbhla seo bhhaidí seach tá Gráinneáil sí héin tá sí costal go má Amy béidir is scóráil í smó san máta seo. Nis cecha bhfuil muid lá an áine agus Bathurst Bhirrta go scóráil an sin agus Gráinneáil sin a dí Gráinneáil ar na Rópa agus Gráinneáil sin scóráil cupta ceann má an sin in 9 chéile
ní chuí trí chusint Amy Broadhurst nó sin Browne Walsh agus sí éidirna go má sí gar ceanna le céile sá ceanna ní céalann sin scóráil sa Browne Walsh agus hebí ceachú rudaí tá sí ar eis má bhí sí riamhtaí hir tá sí ar eis san máta seo go láidir agus sí scóráil ná ceanna is glunne ar fad san dára báta seo. Bhfuil Amy Broadhurst champion Downey bhfuil sí i Dearbhla seo sa stád náisiúnta. Sés go sé cé seo hé an báta ceanna steinsínis ní Browne Walsh an orsin ach ní tí nánaí chuineáil ar na Rópaí agus tá an Browne Walsh ar eis agus dúna go má cetá scóráil cetá scóráil na ceanna glá dís tá Browne Walsh an sásta le hé. Bhfuilinn si dána ar a brolach agus tá sí rá le hén tá an gúil me sa trúid seo. Nach bhfuil? Cínta gan dáte sortas pontas trinnig Grania, like Visan, but two threads was at Vision Susan like Corn the Fain and Janami, agus kids more gamey to she Shasta Ford Narida, agus tan backhand you got more Fekabin ta Maysberg on the Fekin big Grania to could be smooth to Scored Chinese when he's most of out and sure out in our score. Cínta tá cumann tuairse ar Amy an sin agus ceap nílas agad a mu sé ag teach sús meachan tá gráine ag teach síos an meachan hon an meachan aáil agus tá sí go physical tá sí níos láidre agus No, tá mé an tred mór thugtas in teachtan seacaite. Sinnafa go dtí an Cínta Mar ní atá an. Leis. Beja Simon is gege mé Maltra maar bij Amy is. Ja, maar hartstikke Bé Amy is Spáins cin fága bí. Champína Downey agus tá sí tíocht amachchanis agus I gcearra ó ghoilchan cín agus I gcearra na puintí I scóráil Tá inse de wasú na chéile lá an náine agus fanid nisise sem riise Tá muid cearca leir má chunín gráine suas seo scóráid ar an bhólainne bhfuil Amy Broadhurst an bhir seo Chahfuil I hasú sé seo Táim Broadhurst in na dia agus tá si nó tá gráine á bolla sa gcóine Tá gráine á bolla na sa gcóine agus tá is cinnte go bhfuil Amy Broadhurst champion Down I Dearbhla in seo bhfuil cúide I teacht Neil chin an réitear a héin a phleanna se bhí sí sa gcóine agus thug sí coppla buile sách tromach Níl stop ná stéine le Browne Walsh tá sí gcónaí action Se feit bheart go siúdach síisteach a gceann mór mílteach bhaid Broadhurst má tá buile trom ag Broadhurst ach fi láthir Tá Browne Walsh an Beidir na tu bhhain seanske sa máta ceanna seo me fad eall lachad óireach an rá le tá sí cúniú tá sí go siar Broadhurst an 9 Rópaí agus se ben bouta donna se ben bout an cean go deo steach Clann ar a trún a bhfuil sí Broadhurst is cinnte níos goid sí Dearbhla ina cheist faoi tá an bhisteach a gáardú ar Browne Walsh an seo agus sí a ghalisteach Broadhurst a gcearra I chuineáil an sin ach well she down the beg héis gan réitear ráil ab stoppa Browne Walsh ach ní sí gal stoppa ní sí tarsú Tá fuine bheith a gcónaí nis cad cean cintóid bhaid Broadhurst seach lána an íal a bhfuil sí I sin ní chuir sí stoppan sí Browne Walsh a bheit tamil ach tá Broadhurst caiisi an na díos nó mar go le dearnach an treid seo nó ní bheith sí na champagne heile nis lendar sí cá deas an sin suas faoin íal ach tá Browne Walsh teach ar eis agus a ríis tá Browne Walsh bháil an na dia Broadhurst le ceann máis teach ar a trón Browne Walsh tá sí fá go hálan ar fad just chas sí a Colin agus fisáil Amy fisáil sí fuiráin sin agus tá gráine méadú tá an bhisteach a méadú ar an seo Browne Walsh bhfuil sí gal a bolla champína Down Amy Broadhurst tá chuma go méidir a go bhfuil agus tá sé teacht ar eis tá sí a cúneáil Níl ar an is béidir seans ach an chloigan a chuneáil tá sí an chloigan a chuneáil an is Browne Walsh sí an chala rá lé tá sí chuneáil an chloigan ní fatas a leidir a ceann má scoráil ag Broadhurst an sin ceann má bhorta sí sin bhorta tagann sí ar eis tagann Browne Walsh ar eis a sínta chu tradí seo sár husbantas ón nirtháin óga seo péileann sin agus sin an deire tugann sin baróg mór míntach Ró chéile a benháin I léimeach
tá sí cappa go an treid grútecha Browne Walsh a bhfuil se grútecha lads Tá sé bragar ach a méid a feici amsa go gráinú síos bhí gnách len ábáta dúnach agus ní bhéon deníntas mar bhuiir sin Shauna na ír Tá sé simú lech a céad an thuir go gráine cheapan hain sáirta spont bhí sí beag an níos cluine cheapan hain. Ra insúl go dúach sí treid mar sin go éimi brat. Bhí sam an túús go rock gráine isteach an sinne, tá sí choláidir tá sí chocuachach agus heispáin sé sin an sin ní ra brathir san an don cuachta a bhí ag gráine agus bhí sin an bhí inal orthaí bhí inal intí bhí sin an chuináil dulrá ach ní ra sé ag brathir sé chuináil isteach, you know. Be sé seo Ceapan sé fé an gráine Walsh. Ceapan sé freisin. An spéisiú go deo lads. An spéisiú go deo agus. Nish. National female elite champion at 66 kilo on a 3-2 decision. In the blue corner. Tá sé grúteach Browne Walsh. Tá na Joe Ramora tíocht le Broadhurst. Oh my God. Tá sé de freitileach agus céad an thuirt go gráine le bhí í fiúin Casey bhí Casey's barla a go minic ach fiúin le main feimiisiméis an le bhí beag go míáil le gráine le cuppa blianús leis an lámh agus bétar hansí reisin agus thuspáintí dánach an scon a riide agus Maidir tá críomh down, tá críomh champion down, bhfuilte ginoch, san sé críomh násantas, so is hunda mór go sí damsan a riide. Well, ní mór an seansa do pápéir ná na deama bhíon sa scríomh fí Dornálaíocht níorach sé réon seansa go Browne Walsh. No, ní ra seans tu ag aon duna de Amy, you know, clisin gach den an Amy Broadhurst, you know, agus ceapan siad nach bhfuil aon duna an dul chun tosa gur híú dul os a cór ach Honnig went on Jane Browne Walsh bhí neart ací agus rinne sí an job agus is Dornálaí den Sky níl sé ach an túústa Browne Walsh. Cho, Dearbhla na tactics I bhí go má, right? Cínta an dáir chuine sí faideach agus fiú nu bhí Amy Jintíoch le na chuide móra, bhí sí sleána na chuide agus bhí sí Gabriel sa póca, bhí sí hiocht níos na dána agus bhí Amy fá frostach Bhí. deire na riide ach bhá a Amy tá sí críomh brisna na riide ach si an dánach tá rutam an tarlú le chunim mu duine éiad an Walsh, you know what I mean? Is it tí leithcheannis mar buncréomh sa lippica mar a fáil. Adam Hession. Bhí sé mar rá mór na cutiantach le daine, rá an mór ar fad. Sinna rud a spéisiú faoin dánlacht a neidir talún tíocht tríd an seo agus even fiúna talín le híomh seo Casey tá sí héin bhí sí sa machchan sin 66 kilo like fair enough bhí Amy an maidir ach bhí Bethany túr Clann I fuc amach bhí bunach maide ach maidir sinna rud spracht a faoi tá rud an tarlú. Sin an rud an chéad bhótal inis ní fáci agan a híon do trí bhóta fáci agan in sin 8 kilo a seo agus san Gabriel Darragh by Jason Clancy agus a Gabriel Gorum by Keelan Cassidy. Come around the hood of more on for the Dornálaíocht. It's Bert Downey than Scott and Bert Arshaw, you know, to Jason Clancy and Shin, she draw her Dean Clancy, Chescatry from the Cougawill around Bua Ega and Shin. Is draw her Intaki, you know, to a long Tahi Egg and Bert Taku. Agus an sin Keelan Cassidy tá sé fórségadí an Octor Dara sa down tá sé go híntaach bhí an bua ag an uí ag 8 kilo sa craobh seo agus tá sé dul láidir go láidracht. Mar sin tríomhálta sa Yancy Darragh leis na mitógaí Darragh tá Jason Clancy agus Canna Godum tá Keelan Cassidy agus Casey agus Tosúla, treid mór an seo. 8 kilo, Browne meachan agus tá buile mór ac am seo. Níach go déine leacaí amach, nó ein treid do riide gargo leag amach an seo fós ach beidir go bedin ceann I bhechas agad. Tá buile truma ac am seo. Tá gáthreid fácií hééis an treid seo, tá Christina Desmond agus Tiffany O'Reilly agus Jack Marley agus Patrick Ward. So, go leor daoine fanta fós Janú a chorfraid, má hagan tú ag stád náisiúntas na Leeds bátaí ceannis ar 9. Is rud eile
bheith takeíocht go do ghine hain ach tá tú léirú úmás má anin daine go dín deire tá tú léirú úmás go na Dornálaíthe gun sport hain agus is fiú sin íana an bailach atá sé do riocht na héhin seo steach samachas a bháin agus chailehórta sé Duchretí fad amach agus amach a réad os tíro má deir a trid seo agus Jason Clancy san Nancy Darragan sin agus chéile córa Keeling Cassidy a gan í níos múna wad tá mó leor mechan a gon air de bhór ag Keeling Cassidy tá cúpla áirlach maithe ag agus tá géga fada ag Cassidy ach sé fear Darrag Jason Clancy tá tíochtta ní gearach ar isteach sa gúine agus Cassidy sin feide geíocht amach ceann caite ag Clancy sin ceann caite ar a glóise bhfuil sé tíiste an dána ní chúr sé sin chub a ceann deascóráil sin scóráil le Clancy sin rug sé agus é tíochttaisteach agus tá réitir aráis cunne sos do chluigean má thir Jason Clancy tá sé sin an chuntóirteach go deo ar hainte deisteach leis legan is bíon na Mulhuddart gúnaí ar nóin éireach na cuasaí ar réanos. Tá mu dinis lebalas cín lebalar hídí chéadhváta an seo agus sacaréad a churá chéile fé láthir ar réanos. Réitir ará le Clancy bhfuil sé gníim lá agus ceann deas an Clancy in sin luise go hála de Cassidy tíochttaisteach nuas ar a lécean a bhfuil sé nó láh a híos lena híomh ag Jason Clancy. Ní henne sé sin le mudíobh na rís láh a híos ag daine lob mar bhfuil an chuntóirteach go deo mar in sé híos ro vinnig cead agus má tú buile trom sa dégan go decha tú as. A charéon sin an den stíle tá aige spegnar scóráil sé ceann trom an sin ach níor scóráil a man tíoch gotí deir an chéadhváut an seo agus an tátaid lán na berti seo tá a chorbe Antrim ceann deascóráil an sin ag Cassidy rug sé Jason beran sé rístil ag tíir an bhváta chéadhváta tótó chorumá. Corn go maith an dáte a bhfuil sé Keeling Cassidy ré na Cuttington seo na réad rúise báiltear go dúnach gunne Tommy Hyde agus tá Jason tá sé cunne sus go maith tá funne maigé tá sé bhúsca go maith ní sé fásta spotta céan na gúnaí. Fu sé gím cuppaáil Jenner Keelan ach thuspáin Keelan sin sa deire go báta fu sé cuppaáil Jenner deire agus be sé simú go maith íon mór net fiú láthir. Céidirtas a Casey? Yeah, cínta is congur golóir an count seo, ach ceapan gohfuil Cassidy teacht amach le na cían níos géire, tá níos mó luas le na buile atá aige ach tá Clancy a déanamh anna bhá agus ní déanamh níos fearna ceapan go ceap gachta na freisin comá. An Gancy Darrag, halsa gúne sin Jason Clancy an Gancy got an Browne cutiantachta Keeling Cassidy seo hé an darabáta agus siúd 8 kilo. Siúd 8 kilo les troma seo ní len daut faoíoch ní cheapá sin má tá luas eisteach a baint le lán na burstachum. Ní len daut faoí. Cadm go más géit chean ach sin sgúil Cassidy an cliste leis tá Cassidy gera. Sin sgurú sin chéit chean an rúchan dára cean deachtracht mór ag Clancy hiocht eis. Tá Clancy gera chuiristeach sa gúine hall an tíbhaile Cassidy sin tá sé fánacht cean cean go deo steach ar an seachar sciirse beidir réitir. Well, chuir méid chuna mé Keeling Cassidy an báta ceanistúnach bhí an seo gunne Tommy Hyde bhí sé cíochtaí bhí sú goach trí bátain agus na má deisré Cassidy ach chiaachta sé go tíocha second gan sú den le mir so sé go an tripúnach bhí sin seo. Right, réitir an sin agus dúirt fógra eile glán go Clancy go bacha leis le an nachtá. An siúghhuiile ag Cassidy má tá sé naní lenda le an náam ceart san ná ceart agus an dat faoi ceá más go an sinige. Ó díiste chuig an Jason Clancy chuisteach ísile se le an agus scóráil sé héon ceán an sinne de réir a chéile
tá Cassidy fáile ceann na sár an seo scoláil sé ceann deas péireann sin ba Keelan Cassidy ceann eile síomh ceann ach níor sí Antrim agus tá an pus a gát tá an pusan is a gát éidir Jason Clancy mar tá Cassidy is scóráil ceann láidir ceann deas agus tá sé bre Clancy agus tíochtarsteach a ríist agus be sé teasteach go dúra go neamh sé cruúcaide má Cassidy tá sé feidir cruúcaide mór sin scóráil sé ar nachchanna níos sleas céim ála in sin Cassidy ceann le péidir scóráil sé tá Jason Clancy den am aga leorach le an híos faoige agus holisteach ach tá Cassidy an clic go deo tá se an cliste sé feidir go méar seo tá man sin an deashaid Jason Cassidy agus cuppa ceann eile mar sin agus chrudaí bhaid níos coirime ach tá Cassidy tíocht leis is ige tá buile trom agus tá sé fannach an sinach tá Jason ráis Browne cumán fág seo Dagad Jason Clancy a hén oscailt an sin go sábháil déise leis sin neátíocht a dhé go bhíon tális dúir sé hiúil lei sin mar is beag bídeach nach bhfuil Cassidy agus a ghár de híos den na bhásta ige. Teachtaí deireadh áta dó an sin agus tá Cassidy an le péidir scóráil ag an tá Jason Clancy i tógáil seansa naois a catha buillí móra ach ní sé scóra. Cíntaí gan nó Jason tá sé duna 7,000 íhil an sin ar ire ach tá sé fágal a héin oscail a numar bug an de rid a bhíidir mar tá Keelan tá sé is Downey bug an níos glic Keelan níos a feici an drí seo agus tá sé fád bíman chuige bud a bhí Jason an nuntí íomhfiún sin hána daibhir sin check hook sin bhí Keelan Cassidy just in glicking is agus an bullin níos máide na ire so ceaping bhfuil le barna bug an méadú ag Keelan sa báta. Yeah, faoi láir beachta sa Capital an rud céine le táto an sin tá ag gaiir go má le Clancy orintanta fuair sé bulan a go dasan sin ach ag dear an bouta sin bhí bhád níos mó buile Clann an sin ag Keelan Cassidy. Mar sin an bouta dearnach san grád 8 kilo an seo Jason Clancy san NC dearach go club Shauna Diarmid an Keelan Cassidy Saviour's Crystal son bouta son NC dearach. Mar sin an bouta dearnach an seo 3 méid fácaí sa stáide náisiúnta na dhéisio be ráthreideile agan agus be muidir fágáil sláán agaí nó maitinúháin nó íhádas muidir rá níon me róithínte a charénos na muidir teachtanis na dhéisio ráthreid eile bheits agan can deasan sin scóráilte ag Cassidy. Rud a cíntarálam go méar a Cassidy agus Jason a ghalisteach agus faoi láthir gais tá siad well a muidir amach goil Cassidy chun cín leanna glicis agus na Downey glána a feice muid lein ceachaí féidir le Clancy a bhhailin nic leis an dáú méid dearnach gon threid seo agus tá sé tógáil seansanna í gáin na troda caiith sé seansanna í thógáil anis más leis ceann ní scóráil séidir agus ceann an sin agus an choisiint a rinne Cassidy bhí sé go hálainn fád agus déantan réitear leis cé go bhfuil Clancy ceann ó ísisian an sin nó á ceann deas an sin scóráil tar ríiste agus a réitear aráil leis agus ná tá sé tá fórgail ará bhil an fógraíola eabh se an chluigeann sin an bhil síos agus an síos go contorteach tá sé níos lú tá Cassidy bhád sé 3 hálín níos airde ná is tá na gé go fáda sin ag Cassidy is tá sé ná idir ficha tá Clancy is scóráil cabhair cheann an seo agus an siúd ach ní dólan gúil siad i dtí mór an dochar. Ach tá nóméid fácaí sa máta se is máta dearnach agus chuma an an náró rudí go mór go méidir go mé an lá le Cassidy sin ag happans buidir seo réanús ach céitir na moltóirí ní tá sé go ríist tá can deasan sin ní chéile Cassidy tá sé má ficha tá réir má tá Clancy i tarsú cupplaánna sin agus héirann sin gá lenda le gís bheith Clancy i Dearbhla ní ránach álacha ceanháin is go rúta be gá díal chárún
ní bailach go leandáil siad leis an teanna a bheith sé súl lo. Teach go dtí deireadh na trod an seo anos agus brelíonn sé go Keelan Cassidy go bhfuil sé cinál ar a hábhíonn sáin díiste go raibh go hálan chuí chas rinne sé ascan á chorpan sin ar na rópaí chas sé timpeall agus ní a Jason an ná an mitóid nó an lethar a bhóla ar a ná éáit chorbis. Na deachratí taige ar hagann seisteach an na gé go fáda sin na fannach leis agus tá se a ficha da réir chéile a réanamh. Ní ar an sé duna dhéal tá Jason Clancy gin 8 míle díal. Nach tá sé dechar nar atá fearr síáirlíníos airde ná agus géad hartar tro níos fuide. Now tá Jason a troid go dtín deire tá sé a bóla chéile lára sa gáine an lára náine tá sé a páran sin deire tá gon sé barógá chéile an bhirta gáí a siúráilte. Ní le bóteir amháin in sin. Cínte búntar amháin Keelan Cassidy bhí Dornálaíocht Allan arsúlaige haspáin sé sin an level a bhfuil sé ag agus cé chomá agus cé cho compórta go bhfuil sé sin chomá so Dornálaíocht ní tucan sin. Yeah, but I'm doubt for you. Well, tá muid ceapad in us. Tá muid ceapad, yeah, má sé ní mu multracht ní mé a feking dí seo an glickas bhí Cassidy bhí sé régur an trigil a raibh bhí sé fá blogom. Ach cléan mór go Jason Clancy rinn se sáiríocht ag dag se chuir seánna go dtín deire mar tháinig chu bhí 10 second an tuna go bhí a héine bhí sáirskillan sin ag Keelan. Nárá sáirskil a chuir se nánach a chorpa chasar na rópaí agus ní hamháin a chloigeach a chorpar fád a chasan ascan a bhicil. sé an ascan áín sé ionintach ar fád amach agus amach. Go gnéis. The winner and the national 80 kilo champion on a unanimous decision in the blue corner. Yeah. Go an doubt faoi ag na Multa. Go an doubt faoi rinne Clancy díal, rinne sé bhíle díal ach sa gás seo níor sé soach má go doubt. Déireann se bhaine chainte méir le go class acta Cassidy nacha. Cínte class acta. Yeah. Cínte gan doubt agus má tá san ní súisce bhí sé sa bátaí ceir ceannis gan na príomh Downey níor se bhádach an freisin le agus so tá taithí sin fáilte smú go trid amháin lech Bunclady bainte maithaige. So sinna caiide bhí Keelan ige agus tá san rid amháin bhí Keelan décinn bhí sé Sparrow Joe Ward go minic agus bhí cínte tá taithí sin ige agus tá sé hús le casting sin leis a high performance le gona gá bliain. Tá sé sí sa high performance agus tá sé déna go híntaach sús an sin chomá. Jesus, chuise buid sila cainte. Inis, mna miste líb, se tá buic fointe na híí go cheán bán. Christina Desmond. Cínte de gan Chara as Kilna Martyr, tá muintí Kilna Martyr ar fad Browne ar a stream inis agus sa súl go músí príomh na héireann. Tá sí suasanna Tiffany O'Reilly as Portlaoise Ben Adams an arm atá Tiffany nach chaanú. Tá sí san arm an chrid mé an Tiffany mí anú ar Highland sin an uí agus bhí an talam ach is Colleen den Scotí chomá tá sí anna láidir is Colleen Mórí agus tá láthach taobhhir den a dúir atá aici chomá. Ní hálíonn se gur a bhinnic míon gáda treid duine go na fórsaí na héile. Sgádaí Christina Desmond as Kilna Martyr. Tá sí stáisian an gádaí dún garbháin gus tá siad anmhór le a siad crackailte na dí a chalínáil an sé. Tá mé cínta go bhfuil Tiffany O'Reilly mar a chéile go áram na héile nach be sé dechar Christina bhfuiln seo mé. Cínte Christina tá sí hééis Bunairgid amhaint máin go bhí Europa an sin freisin agus le gaiad nós acha tá Tiffany seo tá sin seo le teachtaí le freisin chomáid céanna agus mai Lú Cassidy ní tuisce is caíonn an bháidirí freisin chomáid céanna acha tá taithí Christina agus an luga Christina is duine an scothí freisin acha no sé spéisiúil. Right, muintir Kilna Martyr in is sé féchan tearing.
Ní hamháinnig gil na Martrach, chalagan es gil na Martrach agus mús grít ar fud down. Browne an Gabriel seo agus teach díra Clann sínomid ceannomidation Kearney agus Christine seo agus Desmond agus Tiffany O'Reilly tort ai a chéile agus an dhé seo ní le treideháin fácaí tar héist na trada seo. Lá an áin is go bheiceimiid céhrús an ceann seo. Tíine ar nó ag an chalahaine Christine nach sinné ní len dat faoi nach go dtígann si go má go mé treid cruúin seoice. Si ran an údarí ach tá contort sa rutin ar fad má dhearann tú go ran an údar. Cá tú bhil Mas chlufa pelle nó éon spór, cá tú bhil amach agus an treid a rúcht agus hanna hain tá Tiffany O'Reilly tá si hééis rála tu meach an cín agus coppaán deascóil Christine in sin sa géad 10 second guntreid agus tá si rála hain nem téim bhealach bháin beidir ná a bhile gan sí agus berin sin erin si ar a tarní si eice hain agus na réiteo le Tiffany náitina sin agus Christine is si gar a socrú síos agus a gar a stíl hain agus an technique íntachatáice a chud a bhaim an teo. Ní is am héanúid siad breanús na hóstáin. Hí san sin, san Abbey agus san Mullen úd siad a breanú úd ar atá tá chala an iste fós. Ní deach a híine go mé cínscúil siad a fad a breanús na tí tábharne ag YouTube an treid mhór sin. Right, Tíine. Arach sé na thugtar ara. There's an blogad dearag, Nancy dearag an chéine, Berin O'Reilly, Berin Tiffany ar an sin na láflé agus sí tíochtasteach, tarlinn sí ceanile, cean deascóráil sa Christine in sin, ceanile scóráil sa Christine. Tá O'Reilly tíochtasteach agus chuin má chunín seo dhéana seo béire cean níochttar a scór, cean deascóráil sa fersin ag O'Reilly a Christine chuisteachchanis agus sí geirí híana a chud a bhaim an treid seo. Clyde an héasaice réitúir arán sin le Riley chun suas na dairnaí má sé daile chun suas na chhlagan agus feicimsa nar hosín treid fíochmar mar sin go bine an Thomas fearr eicim le blianta Christine. Nis níl tá dátar faoi láthir ar réanús agus Christine bhil ní an Riley scóráil sin ríist Tiffany lúbanús Winnie Christine agus de réitir le na bhí a dhéanana sin scóráil sí péidir deas an sin le rá leftí cín scóráil saice an sin agus se den chéad ó bhát agus minic chuide an éon ceanna le scóráil te stechad a glóis ní chóir sé sin í hen ar ceanna le scóráil so Christine sé dechar aice ebrúach céim bailach le seo roid tá mar ráile tá sí seo go bá tá sí láidir agus ní fatíos chálaid ar a benan ar an an gáir a ní hálinn se róvinnig ceachta Christine Desmond ó chill na Martra. Éilta chorcann seo lá an áine sin gensí dearag agus sí taranta céir a córa eice héin agus hat an núméid fácinú níos lúsing géadhváta seo tá chorum go má agus tá Riley réitir ríist a bhagart lá na berta cab scóráin sí ríist a Riley go deas berin sí a Christine in sin an deas chunig na moltúirín ceann sin Christine geara a bhfuil a bhaim ar a treid seo deachreachtaí mórach. Our final contest for the evening is the 92 kilo final. Kearney, tá Christine in sort of spontas tá sí sin agus marxú tá sí seaan sin agus tá sí tógalóna tá Tiffany sin tá sí na síís agus tá sí bhena tríachta go má. Sí bhena tríachta go má. Tá cínta ar Tiffany an sin tá fecinn tú na taithí atá ag Christina an sin tá sin an teasamh taobhhir agus an buile sa clé agus jaasar chur ar Tiffany O'Reilly agus is ínta an rudéis sin echo. Will Tiffany chun cíine gapan trip? Ní dóna mé dóna mónas fáil ach méid a feice bhíá go bhí tíine tá chun cín beidir is na fíide. Is a couple bhil níos scoide. Chiiste marrán sin ar ná bhfuil Christine son gáneal gorum nach sí tá gorum agus Tiffany O'Reilly sa gáneal dearag mar sin Christine
san chos an héisi mé déna tag mar an seog Christina tíocht amachchan is san darbáta seo agus scóráil go 10 péad 10 san sin scóráilte aice agus tá Tiffany Gera í chunealhó tá sé dechar í chunealhó mar tan stíl sin ag Christine bhil chuin háán 10 péad scóráilte ag Christine an sin agus sí á bolaisteach sa gúine ceanna le tuí ó go hálainne cin sin ceanna le fós tá sí tosíteach a dírin is an 10 mór tá aice bún aige Dornálaí sna clufií clufií Eorpach agus tá sí áchan cíine targann sí ceanna le fós aice agus tá sí i dtí go más an darbáta seo ní lean doubt faoi so chuhfuil siad níos tá sí cosan tá péad 10 scóráil sin sin aice díchéal agus Tiffany bhfuil sí tá sí tá ceann álan an lábhías an sin ó Christine agus tá sí sa gúine agus tugann sí ceann ionach an dáirna é sin ní lean doubt faoi ach go bhorta sí an sin an bhar sin Tiffany I gcearra I híochtar éisteach tá deacrataí aice mar tá Christine I dtí het cín faoi láthir an seo Christine I dtí het cín faoi láthir teaching ceann álainne sin ó Christine ceann cessna a bus an sin agus Tiffany bíad géireach ní sin an mór antá bhí sí cosan túhád í sa ceann eile fáte fós aice tá an spreacha an taithí sílte an taithí a chumórtas mór anis agus ní leon doubt faoi nach bhfuil Christine Hospáinte seo. Maintí cin na martra géirí ó hálanis déann agus í scóráil go minicanis bhfuil freigra chorbe ag Tiffany O'Reilly árach Christine Hospáil go chuiristeach sa gúine tar réir a chéile tá sí fáilig cheanna sára agus beiteachtartaí ag Tiffany stólamsa an sí bhótar fad a heasan seo mar tá bandcill na martra tá sí go mór an cín tá sí go mór anis san dára bóta seo agus tá sí go reithtíochtú ó ceann eile má éidir sí Cáir cheanna is tá Tiffany scóráil ní mór anna gar an sí ríisteire dára ceann álan sí I tíochtarsteach chaisiad sasnan sinné agus í tíochtarsteach agus réiteir rá Browne éiste géán seachan le Clyde go níos was le Clyde lads má sé bhaint ceann álan lena lá péad tí cían sin bhaid Christine Desmond agus ní an doubt faoi tá sí a guscail suasan is tá sí ansásta sem áta sin. Tínta tá sí anásta tá láh Clyde an sco ag Christina an sin agus fuór Tiffany O'Reilly anna blasta cúpla céanna dómh éiad an tíine máireach aice. Cínta ach tá sí fós ag déanamh sóireacht an sin an teachtarráis so tá sí fós a tríal. Cénta tá tíine tá sí neartú de réit an trut go le raibh ó céabhótú go dtíon darnabóta go háir a darnabóta tá sí fáil níos faideach agus bhfuil bit tá Tiffany tíoch an cín tá sí just better le péad tí cín agus go háid tá sí ceachna sé checkúg sin tá sí den ionintach a lug na riide ach céad an dúir go Tiffany tá sí déanana dulch an cín má ar cheach an cín ach dóna héon mar fast an héon go bhfuil tíine neartú Bosco le Browne tú bhéir chéile. Tá sí lár na fichadínis Christine tá taithí maithig tá taithí síltaice lach sí páirte go leor go máirta sí go náisiún. Tá an taithí ag tína tá sí an bhá fecinn tú an sin tá ban agad ag craobh na hórap ní an fór an sin. Tásúla go meis síáil bhfuil le meachan seas na Olympics níl. Níl le meachan seas na Olympics. Nach mór an trúi. Is trú amór é. Is trú amór é bar cinnte go bhrála níceáil ánach sin scéalar ar fad faoi láthir tá sí gearra príomh na héir an ruchtáil Widoháin eile tá sí duna go máth duna amachúil sí go máth an cín san a tríd seo a faoi láthir agus í a lá an áin sin agus stoilm bhfuil sí bhfuil smachta ar an sí seachan sin caiin sí ceáil má ní mór an freagraí ag O'Reilly a riide ní mór an freagraí aice chorbe agus Christine taranta ríis ceanna scóla bharisteach O'Reilly ben gom sa bhúil sí tarsú caiin sí ceann an sinach ní léon sprec an áin neart ná ein teachta níir san dána sin chorbe mar sin
tá sé lá an áine agus an leanaí an pátrún trudar seo ní le ceist faoi nach go méid críomh na héidir nach bheith cin na martra bhfuil amháin eile tá sí aristeach tá sí cúne le céir a córic tá sí eice na rópaí gcóráin sé ríist tá sí scóráis dar réir mar is mín le dar ide agus ní léon reagra ag Tiffany Dáir na bháin ar 9 ach ceann bháin mór bhaid Tiffany mar sé sin difriach ach ní icin muid fi láthir go bhfuil ein cheann ó gáile teach Christine Curisteach na buntíine is ceann a ní ceann Curisteach na berin sí ríiste héad sí cín an combination sin i ní chéile ag Christine an réiteorin sin chunne sísa dúirt sé agus hí me go méidir go se an rá go dúir se go chuinn sé an pátrún seo siúráilte ní leis se bhád go dúir se cúide go Tiffany mar ní tí teachtaréis chorbe san trud seo darlumsa éonos chorbe ní tí teachtaréis agus sé deis ríist nó an am fáí san máta seo máta dúna chuinte 8 ceanála níile bhaid Christine tá sí duna ád chéin tugann sí céile córa chun talúna ní an neartta go sin dearan sí lán sí liscéil leis a réiteir agus dearan an réiteir le Tiffany an gáda 8 ceann álan isteachtíireach an níl an sin a bhfuil Christine ceann álan ar fád péide het cín ar fád sí a gúne cinis teachú sí gara bhfuil sí tríal beidir an treid seo ag tríoch nó mar sí an orchan cín a sí tuair buillí maithe mhótha an ceann fan deasfáte leis ag Tiffany sin héad deasfáte ag Tiffany ach sí an pí sin sí rinne Tiffany go má sin dead déanús leis a treid agus ní dóna go leon dát faoi. Cínta go le sáirtá spáintas bhaid Tiffany chuir sí 7 míle níthó an sin nach bhí sé le spáin sin í tíine bhí sí bra comportach de bhir an tres go le ré agus ceap mé héin gur na bula níos glúine le tíine de bhir an tres go le ré agus Chur séntas ar an aníontas nach chuide. Cur nó tá bhí tíine go hinnta go hústéire agus níor stuff Tiffany ach an airad bhí si gcóí a tríal ag teachtasteach ag tún chun tosaí chomá so is taí ionta géide Tiffany a bheith isteach le Colleen Martina chomá. Se. So seagan mar sin, winter Kill the Martra fagí ré. Caigín champagne an áde. Tá sé dinta go minic a go bla couple of blian. Or tan cadín seo. Tá sí ionta gar fast. Tá sí grocht ar go leor agus na Gardaí dú garbhán agus chaláite tá chulaganna an cheanú le a gailín seo. Ní le doubt faoi. On a unanimous decision in the blue corner. Hey! Christine as on Kill the Martra. Badida, Tiffany O'Reilly. Look, Rinne sí díalach, ní bhaid a dhéalaí an a duine mash. Cínta gan náut bhí ó tús go deire bhí tíine bhí sí just a chuirte na ríre agus ceapan í leis an sópá freisin chuirte sé go leor de freisin nach ní bháine sin nach bhí sí ceannas an treid an tús agus bhí na bulan níos gúine agus hena se le bhfuil bh Tiffany teachan cín go sí anna fiachach agus Now tá treidtearnach na hí teachtain an seáid a glár 9 kilo. Jack Marley as bad an na mánach am le lia na Patrick Ward Olympic an gáile. Tá club Olympic a bhfuil ó maithas sé an láidir a teirte nach chuil. Tá cínta gan dát tá mas feicinnt an na ruach an seo Lisa agus Aoife agus tá Patrick Ward an seo sin nach tá sé ré ach tá tauchaíach ribh Jack Merlín seo agus is lead ó go scoil Jack agus feiceil am éon bé nóinte rada le ceann le Jack a fós é tá rud bheith atála liche. Bhí tú sparrow up seo Ward ra. No, níor mar sparrow Ward ach rinne me bouta le Jack scáchan agus rinne. agus bhí níor sin na lead óga tá sin agus bhí sé a chreitin a ríide agus béaltíir Jack tá frídó tá bun ópó tamáige saríomh frídó sin sa clufií Europa sin agus rú sin
rúsin na lít sin go dúnach a sin. So is tóchaí a Jack agus tá na caiinte ó Conchín Thompson. So tá na ríide. Skitfí Ward le dógale? Tá bhór tá sé mór fescathe agus tanear taí go héin agus nu bhí sinna le dóg tá bhí sé cúpla bátaí cáilí an éire nach bhí sé simú go má hip mé nóhananta duna nachtaige bud tá rud a bin an tharlú. Ceart go leor, tá mar dré mar sin se an báta dearnach an seo. Tá mu din seán cúig a chlog tróna. Ní se námála bhhaile se námála chola. Tá muid fád canál torsach an seo sin cha muid rá da ríide tá. É pí a bór chuideang san an bheic mu a leba. Tá mar ráile duine se fáta. Léanos, seachamin se búar fáda. Agus is maith an rud. When the lad six na Calini at a law came. Tá, is ínta go rudé. You know, a sponge almost. Bra, to go curb the féin on him agus. Béal Taylor, you know, tána léan na nish, aber in the wrong with their made King of the furnace or honey crash. That's the cliffy fishing. So, you know what I mean, it's probably will tána raw down that to go down yanking out. Tá. You would have won on that I invest in them raw a bit on chin bich brawn Iwa and the lad see a hunish that yet like agus is routine to hash agus tamuja hosas the crayla not gluffy shot agus the Downey bouty more shot with a one agus that either be tossicht intach ag TG Keher mar cosula galore the alien and TG Keher. Spawning shit la trudge near fat. Keensy gone down his kids on Mark he had Niamh with the chun off there because is clever at the idea because Glor to Glor team he down knock down the chunish. Good deal, special Browne call down. Keensy. More kittens over. Hello Hortray Marshin and Gansy Daragan Shin Jack Marley agus in Gansy Gorham. You'll make Harton Russia Ashina Patrick Ward as Olympic and Galia. Marshin Kerus and Kansha Kegi Vescrive na Hayden Nichodó kilo. Will you try to shut to Jack Marley to will you try to well? Keensy gone down because Neil and Khaler Patrick Ward on netted. My records would take us a shape Jack Marley and Toki a 14 the Tele County Patrick Ward so but she's special getting one shot. Oh, top will you try? Dieter G shot sich no the Dieter Chavach Marach shot. It's see about the Harbe. I'm with the Porto knockout on the heel lads. Don slow. Renos na range hockey. A falls. Oh, Ward and Shin. Split one che. Feel like I had a core. I yield and Shin. Ireland I'll share so you know on. Marlene the Shigansi Derek. Coolish here and Shin. Agus Ward. Zegt on a year. You have Ferris Moose down a Ward. Tasha stack. That's a jump to the raid. All a year. A dream ashta chagach Marley a chunya sugunin chantera to word Marley agus Browne chashis ward at a gan was in chin order all generator to my cart agus toss a generator go will so tashi the whole khel in the series to this vertin chin all guntor to khel agus the king to all nach mairen trudge it see out the vekum of the king to shin to Eragon was the akub arenos agus she had a Mishra Lehane or Canal and Chin why Ward why Marley taken Ward the Ash Neil Chamor Tasha Stackles agus tá an buntáiste ag Marley leis na géag go fád agus chola horta le ach ní a chasad an istá Ward fannach leis go de séisteach go tríála sé néla le séisteach Marley smarta go maige Shakunyal, up contest award is an icon of Chin, which a deal of Clonmel stack at a bus, a book shed deal of I guess I theatre stack, not on Huntors, but it means to theatre stack after the Clonmel should score out a law on the birth of Marley, Honeykiss, come on, Marley, paid away Marley, paid him not, seeking through one by Marley, should score out Clann, Clann, the pointy shin, at the award, so going again, you hang the award, that's a going there, then in Shingrim law, I was turning Chan was Marley, I was Quinning Che, Eke, Hain, the Ballo skin, the Ballo he to get out and oh, Hardly Ward, that's a water score, it was for Marley, Shanson Ocean. Agus scored she got a step oh Cal Mascot like Marley will Ward Gorspeed Dearbhla he never got a Gorspeed chin and Dearbhla egg on Dira and Valta Shinkadira
Yeah, similar go mai, jeez, vi man talking ish le ward na ride, maar ta vi sé mulle couple blian agus ní sé wad arás ar a bód. Ach, yeah, ta Jack, ta sé tóga písa fá seasta troid ach fós, ta sé garta cumta go ma agus ta tréisi go chuin Downey ach beidir is na fríide Jack ach fós ein ta ward for sé cupicán first Níl doubt for you. Mar sin tá réile dar about an seo tá na buin agus na corrin agus chalahort was an sin tá brunta gan na hí agus well ínta níhí agan seo níl doubt for you agus fecim Christina Dismond says that when you see she knew autographs go in agus chalahort agus tá am Christina Dismond go chalahan doubt for you. Mar sin on about the Dearbhla and she go dar about and shot an dar about is the fantastic shot an dar about and shot the me fekal there agus an doros halwale man Marley techni yenish tu takardians channi years could jelle lesh an stretch up Wallicha ward and china Ducalan ward is there Ishel Marley one in the year get it and try check no agus tá bulí mór come seo cíine go bheith lécha 2 kilo tá ward mar deile tan ceartach tótó an ward tofail sa bhício a sé gúsa de chloigan tá sé beag tá sé staiceil agus tá sé an máil híos faí a sé Marley ward de charáis na can deas an sin go Marley tá sé sa gáil tá ward sa gáil an tá Marley I get a gáil isteach tá Marley Peter all of school Charintin and Marlene Tredshaw, Extiachno, and on Chesagunia, on Chagas, Ben and Marlene Chin and Love Award, and Cheshin Cabby did a rate no, then Shin, Nismo, Marsha, the Hennet, the Rish, on Yagastan, Marley all in the year, what do I hand Chesagunia? The fashion, egg ward, Steely can take a Haggis and Machasagunia. He had never can more. Marley scored on Darida. She didn't be smooth as scored. Oh, Argan Dach like an Bollofi Hill in Chinley session. Argan Joe, session. Good on Qatar Loch a year. Harenos and thought about and shop. And Jacket Raw will more on Antrim, not a Tata, basically Marley. At a ward, what your Toto. A ward of Quinella odds gone out. Sadish. A Fogel thoughts it. Akko. Now, what I'm done on the show and it's the below talents. I guess Tish Davis, Mulhuddart and Shauna on no matter nothing, not about and show. And one on score until that Tamil and show. Oh, Ben and Marley, and let's see the Gabriel and Chin. I guess huge hashtag on the idea war Tasha Sagunia, I guess Tasha get a bit of foot egg, will Shauna towards coup de Neil. Is a kind of way better. A ward can all fee on initial talent. Tasha Fogal Barney. I guess a cousin. Tasha Ogal Uskulse Dadida on Shaw. I guess can more on focus and thought about Barley Walking King East. Ward a hard take a hand. He ward the score also get come on, but you Shauna Ward, step to the Neil, Flashy and Marley, you know, Tasha Hees and Orshage, Tasha Hees and Marley with a Rachel, or the talk cool in Neil, one the Mitog, the Shagas Leonard, a Skinse, good Lental Ward, those bodies and Shin, and Marley, I guess, well, she had Corum the Vanish, and Jeddah, and thought about the Shin Jeddah, and thought about the Shagas, well, how Ward on Foes. Tá ward on fós kids in Toto agus you Glenn on the credit show mar the Glorganter counter Jack Marley agus kids in Toto Jack Nyartus a tread ach tá tréfli burger nuntan all egg ward tá sé squeal shas treads by there ach nita na the hoga way Patrick Ward ach neta agus Patrick Green tá tahi Patrick tá sé show like better shamos like complete ach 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 galore Beamish or Jackish bridges about to do ach fós ein the ward fós on Maar just this fair then Tom what IDS like stiachtaresh stiachtaresh ni on the mount the canish that attacked Cinta is Sean Jacker
Tá glúiseach tínta ag Marley an sin feice tú é bug ag ceann tá far ag an meach an sin tá sé anhá ag an bug agus ag bug ag legan agus gacrad ach mór tá sé fós an sin agus tá sé denna go má freis. Go nuair dearnach an nach. Seconds out an bouta dearnach an seo an comórtas mór comórtas dearn 92 kilo Jack Marley as badan na mánach im le Clíon a Patrick Ward as cuman Olympic an gáile agus Lehane go leor agus Ward a scór aga gas an sin ar orta se Marley cínta go scóráil sin í len doubt faoi tá Marley is tóga le visisiú agus ceara cíochtú go máin seo déta te go brahan se ó Clonmel a Ward is a reis go máin sin tá is rá letse bhfuil se cíochtú go má agus Caithe Marley bheith anchúramach go deo go bháin ní léad agus más go be réad an ní sé fiúháin dearag Ward ní sam cedás crackan a táid a bheith a tá rá let nach bhfuil sé dearag an atá tá Marley dearachíach Ward is teachtarsteach mar a bheith buláín beag anna chloigeannach a faoi gin sin agus i gearúir leis ríist be an Marley le ceann fad an sin i dáisteach do chloigeann a ríiste gáil sáchpáró chéile ach Marley seomach an láid clí sin bain sé céictíocht go máin seo beidir an bouta deadnach ní mór an achtar ní mór an daoine aon seans go Patrick Ward go fada na trid le fada sa bháine Marley is sé gearra nó ceanna mór a chuiristeach ach tá Ward in sin fós agus tá Ward a chuine leis chuine le gáirta má scór an na Ward cúpla ceann má eile déta sé bheith anspéisiúil sceanna sé ceann man sin níos Ward déta sé bheith anspéisiúil go deo tá sé ó ágáil hain mar sin hain an oscailte ag Marley tíochtarsteach agus an gáirta híos beagán rá le a trupatá sinis san 9 second dearnach chun treid seo Lehane go leor ar 9 second dearnach seo díadach híos fúnin seo tá mar dúmas ar an náir an seo tá siad híos fún san stáid náisiúnta an seo agus Marley geadach tíochtú go má ní bhreanín sé chumsa nach bhfuil Ward tursú chu a begus fearan ar as bháil ceann deasa Ward an sin ní an mór an Tinnelly bhí Marley gimimecht bhain ar lendáil sé a glóise ach go air ar as bháine le fada ní bhreanín sé chumsa go le fear seo tursú chuile be tá funiú ionintach ag go bhar ní len dealt faoi gan deas mai Marley sin héide tá sé scór an na gan táhachtach san is bhfuil sé scór an na gan táhachtach réite go bhfuil na chéna san nóid a chuid dearnach an seo don tíomh báta agus an gáda chu níord go deasan sin ag Ward a réite áisteach atrab agus ar le lads tá fógrann sin tuí go Marley aige beidir go cheap go leordaína go nuach Marley é seo go leá ceann deasan sin mai Marley gan an doubt faoi tá sé tíochtú go má Neirí cheapan tú bhúd se chuil in néile al Ward tá Ward imíhaid Ítach an leide ní len doubt faoi 10 second fácaí an seo agus contest by Ward an sin ní mór an ama ag ganis caihann sé ceann trom caihann sé í sé chuid tá sé háach agus ceann sé chumsa bud fear amháin an toseach an sin am Marley Cínta gan doubt Ward Cínta gan doubt is óganí Jack Marley ach kids an mór go Patrick Ward níor súla chudabil le seo na ríide agus Kitchen tuairtó thug sé sáirta spántas go fear bhí le níos an tachar agus fu sé cuppa bula deasar Marley ach béidir go bheanar Jack beg an níos aclaí ar deire béidir agus fu sé cuppa gan Chanske go scóráil sin na ceann na Clann na scóráil béidir is a phríide ach béidir go toisiú Ward béidir a deire ach fu sé simú anspéisiúil go teo agus an dionna fear atá ní bhreanín sé gur feart heavyweight mar dera ní fear móra ach am fear gardó déanana go ben cínta gan doubt an dianaid agus seo agan gan ordear nach an nacht leiciid The winner and national league champion at 92 kilo on a unanimous decision. In the red corner, Ceann sé sin go thug na chúg bhreithim go thug siad an treid go Marley. Is dóin ar bhean ó siar ar tíomhóta.
Daríide Christy. An trí bheith sin. Ceap mé ón tús grá sé ag Marley, you know, cínta bhí Patrick Ward ag tucht seach bhí fuair sé cúpla buile das ar Marley ach bauta le bauta ceap mé gur thóg Marley gach bauta leis. Well a cháde tá takeí go dtí tían na híhinn seo sa Stád Náisiúnta. Míle buchas go chalaghine ó cúnahain césaí go chéadúir a gobar fair play agus tótó agus cóná fláirta bhí léon fersin a go leor tradinaí a gá na híche. Thosa muid go cúig tá muid cléochnúis ag beag na chuganna dí ruide an dóí. Chomhárdachas lóbar fad, bhuaitiúirí chulaghine na dtíine cháil agus na dtíine bhua. Go gasmuid ar chéad ríist ag Dornálaíocht ar TG Céir ón Stáid Náisiúnta Lehane. Íhuaga ar fad.